Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Útbýtt á fundinum þingskjal 33, 40. vinnuvika, frumvarp flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson og fleiri. Þingskjal 40, sjóðir og stofnanir sem starfa samkvæmt staðfestri skipulagsskrá og málefni aldraðra, frumvarp flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson og fleiri. Þingskjal 52, virðisaukaskattur, frumvarp flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og fleiri. Þingskjal 53, endurskoðun lögræðislaga, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og fleiri. Þingskjal 54, almannatryggingar, frumvarp flutningsmaður Halldóra Mogensen og fleiri. Þingskjal 55, skilgreining auðlinda, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Sigurður Páll Jónsson og fleiri. Þingskjal 82, náttúruvernd, frumvarp flutningsmaður Ásmundur Friðriksson og fleiri. Þingskjal 87, endurnýjun vegarins yfir Kjöl með einkaframkvæmd, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Njáll Trausti Friðbertsson og fleiri. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið, störf þingsins. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, það er því miður ekkert nýtt við það að það séu haldnar heræfingar á Íslandi og í morgun þá kom tilkynning á vef utanríkisráðuneytisins það að núna í október og nóvember þá fari fram heræfing hér á landi og við Noreg og Ísland tekur þátt í þeirri heræfingu, meðal annars vegna þess að við erum aðilar að NATO. Í mínum huga er ekkert jákvætt við heræfingar. Þær eru, þegar allt kemur til alls, sama hvernig reynt er að kynna það, æfing í því hvernig eigi að ná völdum yfir og drepa fólk. Og það er einfaldlega rangt að mínu mati og ég vil að við leysum mál sem kom upp á alþjóðavettvangi með öðrum hætti og við í VG erum þeirrar skoðunar að Íslandi væri betur fyrir komið utan NATO en við höfum því miður verið með minnihlutaskoðun í því máli. En mig langar að segja það að ég tel þó jákvætt hversu ítarleg fréttatilkynningin á vef utanríkisráðuneytisins var í morgun og ég bind vonir við það að hún verði til þess að skapa umræðu í samfélaginu það hvað heræfingar eru, til hvers þær séu, af hverju við erum að taka þátt í þeim og verða þannig til þess að auka umræðuna hernað og hernaðarbandalög í íslensku samfélagi og þá leið umræðan það af hverju Ísland eigi að vera í NATO og af hverju við ættum að segja okkur Næst tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég ætla að leyfa mér að höggva í sama knérun og hv. þingmaður sem talaði hér á undan mér, Steinunn Þóra Árnadóttir. Það er einhvern veginn að mínu mati orðið þannig að við erum orðin hálf fjarlægð í að við séum aðilar að hernaðarbandalagi. Það er bara orðin einhver staðreynd í huga okkar margra. Þjóðin hefur aldrei fengið að segja skoðun sína á því. Þetta er bara eitthvað sem við tökum sem gefnu að litla Ísland sem hefur þó stöðu að geta verið í fararbroddi fyrir algjöru í friðarmálum gegn hernaði og talað röddu friðarumleitana og mannréttinda er aðili að einhverju hernaðarbandalagi og við erum eiginlega hætt að hugsa það. Það er bara svona eins og það er rigning á eftir sólardegi og við hættum að velta því fyrir okkur. Ég kalla eftir því að við tökum almennilega umræðu þessi mál. Þau eru of sjaldan rædd í samfélaginu og enn sjaldnar inn í þessum þingsal þó að við höfum átt ágætar samræður það hér á síðastliðnu þingi.
Hvað þýðir það að vera í hernaðarbandalagi? Af hverju erum við í hernaðarbandalagi? Af hverju ættum við að vera í hernaðarbandalagi? Af hverju erum við í bandalagi sem á aðild að hernaði á önnur ríki? Og hvað þýðir hernaður? Það þýðir að fólk er drepið. Er það eitthvað sem við sem sitjum hér inni erum bara tilbúin að vera aðilar að? Sumir eru það er þá bara fínt. Ég er það ekki. Þetta eru samræður sem að íslensk þjóð á skilið og við skuldum íslenskri þjóð þær samræður eftir öll þessi ár inn í Atlantshafsbandalaginu og hvernig því var komið á. Þannig að ég styð það að við ræðum þessu mál og vona það að fleiri flokkar en Vinstri-hreyfingin grænt framboð taki upp þá góðu stefnu að Ísland eigi að vera utan hernaðarbandalaga. Næst tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir. Herra forseti, í gær var lögð fram tillaga til þingsályktunar um stofnun ráðgjafarstofu innflytjendamála af 8 þingmönnum Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs. Mér brá nokkuð við lesturinn þar sem hlutverk og markmið með nýrri innflytjendastofu samkvæmt hugmyndum þingmannanna algjörlega sambærilegt lögbundnu hlutverki í Fjölmenningarsetur sem staðsett á Ísafirði. Og það ríkisstofnun sem undirstofnun velferðarráðuneytisins. En frá því að Fjölmenningarsetur var komið á fót sem tilraunaverkefni árið 2000 og síðan sem stofnun árið 2012 hefur það mátt þola nokkrar atlögur að verkefni þess. Fjölmenningarsetur hefur verið fjárselt í gegnum árin og hefur ekki fengið möguleika til að vaxa eins og nauðsyn ber til. Það er vel hægt að þjónusta íbúa þessa lands frá landsbyggðinni og veita góða þjónustu, eins og við höfum mörg dæmi um. Það er ekki náttúrulögmál að allar stofnanir þurfa að vera staðsettar á höfuðborgarsvæðinu. Sérstaklega í heimi þar sem stafrænni tækni og þjónustu hleypir fram. Það er sú þjónusta sem við íbúar á landsbyggðinni notum mikið. Fjölmenningarsetur veitir til dæmis upplýsingar á netinu og starfrækir upplýsingasíma á 8 tungumálum. En ég skil hins vegar mjög vel þörfina fyrir að opna þjónustuskrifstofu á höfuðborgarsvæðinu þar sem flestir innflytjendur búa. Hvers vegna er ekki skoðað frekar að opna útibú eða skrifstofu frá Fjölmenningarsetur sem staðsett í Reykjavík eða höfuðborgarsvæðinu, í stað þess að búa til enn eitt batteríið? Þetta gengur bara ekki upp í mínum huga. Ég vona að þingmenn hafi hlaupið á sig og sjái sóma sinn að draga þessa tillögu til baka og komi með okkur í þá vegferð að styrkja betur og styðja við Fjölmenningarsetur til að geta sinnt lögbundnum verkefnum sínum og nýjum sem miða að því að þjónusta betur innflytjendur. Nefnilega það erum við sammála. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson. Herra forseti, með leyfi forseta, við erum náttúrulega á móti veggjöldum. Með þessum orðum svaraði hæstvirtur samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson í kjördæmaþætti Rásar 2 í Suðurkjördæmi þann 24. október 2017 þegar hann var spurður hvaða afstöðu Framsóknarflokkurinn hefði til veggjalda. Þessi orð féll aðeins 5 dögum fyrir kosningar í fyrra. Hæstvirtur ráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson var þó vart búinn að taka við lyklunum í samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu hann byrjaði að viðra hugmyndir að leggja á veggjöld. En hvers vegna nefni ég þetta hér? Ég er ekki að því til að benda á augljósan flótta hæstvirts samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra frá orðum sínum. Nei, heldur til að setja slíkt háttalag að segja eitt fyrir kosningar og annað eftir þær í samhengi við traust eða öllu heldur vantraust á stjórnmálum og stjórnmálamönnum. Sérstaklega í ljósi þess að starfshópur Eflingu traust skilaði skýrslu til forsætisráðherra fyrir 2 vikum. Skýrsluhöfundar fjalla þar ásýnd stjórnmálanna og langar mig með leyfi forseta að vitna í skýrsluna og hvetja alla þá sem starfa í stjórnmálum, hvort sem hér á Alþingi eða í sveitarstjórnum að huga þessu þáttum. Í skýrslunni segir, með leyfi forseta: Þannig ásýnd stjórnmála og stjórnsýslu lykilatriði traust. Gera má ráð fyrir að hegðun og framkoma stjórnmálamanna hafi umtalsverð áhrif á pólitískt traust almennings og það hlýtur að vera á ábyrgð stjórnmálamanna sjálfra að takast á við vantraust hverja svo sem ástæður þess kunna að vera hverju sinni. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Maríanna Eva
Ragnarsdóttir. Herra forseti. Nú hafa fjárlög ársins 2019 litið dagsins ljós. Veruleg innspýting á að vera í aðgerðum tengdum loftslagsmálum og er það vel. Þessi tíðindi vekja þó upp margar spurningar og ég er ekki sannfærð að öll svörin séu eins skýr og maður vildi hafa. Eftir árið 2030 á að vera óheimilt að nýskrá bensín- og dísilbíla. Það er eftir einungis 12 ár. Er það raunhæft að ætla að búið verði að koma upp hleðslustöðvum allt land á þessum tíma? Er það eitthvað raunhæfara en að ætla að vegakerfið okkar verði orðið betur í stakk búið til að taka við sívaxandi umferðarþunga? Kannski er þetta ekki eins mikið mál og þetta hljómar. Ég get vel ímyndað mér að það sé auðveldara að koma upp hleðslustöðvum hér á höfuðborgarsvæðinu, en ég er hrædd að landsbyggðin muni sitja á hakanum í þessu, þar sem orkudreifingu víða á landsbyggðinni er nú þegar áfátt. Tryggja þarf að nauðsynleg orka verði fyrir hendi, sérstaklega á landsbyggðinni, til þess að fyrirætlanir standist. Ég fagna engu að síður þessari þróun. Rafbílavæðing er tvímælalaust framtíðin, sérstaklega í landi þar sem völ er á endurnýjanlegri orku. Þó heyrist mér að framleiðsla rafmagnsbíla sé að valda mun meiri mengun heldur en framleiðsla bíla úr jarðefnaeldsneyti. Vonandi verður framleiðsla rafmagnsbíla umhverfisvænni í náinni framtíð. En það er spurning hvort hér eigi ekki að horfa á báða enda, ekki bara annan. Er það betra að eitthvað annað land sé umhverfissóðinn, eða eins og sagt er, ekki benda á mig? Einnig er fyrirhuguð hækkun á kolefnisgjaldi árið 2019. Ég set mig ekki upp á móti gjaldi á meira mengandi kostum, en ég held að sé nokkuð ljóst að þetta muni líka fara út í verðlag, neyslu og nauðsynjavara út á landi, þar sem að flutningskostnaður mun aukast í kjölfarið. Ég leyfi mér að minnsta kosti að efast að hækkaði persónuafslátturinn muni duga fyrir puls og kók í Staðarskála. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, höfundaréttur virkar á flesta sem tæknilegt og leiðinlegt umræðuefni, en á hinni svokölluðu upplýsingaöld þar sem upplýsingar, framleiðsla þeirra, miðlun, dreifing og notkun einkennir samfélagið gjörvallt, hvort sem er á sviði einkalífs, félagslífs, atvinnulífs, náms eða stjórnmála, leikur hann lykilhlutverk. Höfundarétti var komið á til að verja hagsmuni höfunda sem á sínum tíma voru fáir. Í dag hins vegar framleiðum við öll eitthvert efni, deilum því og við notum í meiri mæli en nokkru sinni fyrr á öllum sviðum mannlífsins. Af þessu leiðir að höfundaréttur varðar allt sem við gerum með upplýsingatækni. Þegar höfundaréttarlög ganga of langt á getu fólks til þess að miðla upplýsingum, þá dregur hann úr tækifærum og möguleikum á öllum sviðum, þar á meðal menningar. Nú eru tvær arfavondar hugmyndir í vinnslu í Evrópusambandinu, en það eru greinar 11 og 13 í tilskipun höfundarétt á hinum stafræna innri markaði, á ensku kölluð Directive on Copyright in the Digital Single Market. Þessar tvær greinar innleiða svokallaðan tenglaskatt og upphaldsíur, á ensku kallað link tax og upload filters. Ég veit að þetta er leiðinlegt og tæknilegt, en þetta skiptir máli og ég bið þingmenn að hlusta. Þetta eru hvort tveggja hugmyndir sem ganga gegn frjálsu og opnu interneti með tilheyrandi afleiðingum fyrir getu okkar allra til að skapa og deila sjálfsprottinni menningu okkar. Auðvitað réttlætt með vísan til hagsmuna höfunda og það markmið er gott, en tilgangurinn helgar ekki meðalið og gott markmið er ekki trompspil fyrir hvaða hörmulegu hugmynd sem er. Ef þessar vondu hugmyndir fylgja endanlegri tilskipun má búast við upptöku þeirra í EES-samninginn á þessu kjörtímabili. Ef það gerist er mikilvægt að íslenskir þingmenn skilji ógnina sem felst í þessum tveimur greinum og séu reiðubúnir til að draga sem mest úr þeim skaða sem þær munu annars valda. Höfundaréttur varðar dreifingu upplýsinga og dreifingu upplýsinga skiptir allt samfélagið máli. Internetið er ekki eitthvað leikfang og þótt höfundaréttur sé vissulega nauðsynlegur, þá er hann komin út í öfgar þegar hann stendur í vegi fyrir menningunni sjálfri sem honum er ætlað að styðja við og vernda. Næst tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti. Öll höfum við meðfæddan rétt til lífs. Þessi réttur okkar er tryggður í mannréttindasáttmála Evrópu og hann væri raunar tryggður í stjórnarskráin okkar ef að nýja stjórnarskráin okkar hefði tekið gildi, en þann rétt er ekki að finna í núgildandi stjórnarskrá. Sömuleiðis höfum við rétt til þess að lifa með mannlegri reisn.
Í þessum báðum réttindum felst ýmislegt. Í réttinum til lífs felst skylda ríkisins að taka ekki líf og það felst líka í því skylda ríkisins að vernda líf og að koma í veg fyrir óþarfa mannslát. Og í mannlegri reisn felst að beita til dæmis að ríkisvaldi beiti ekki pyndingum eða annarri vanvirðandi meðferð eða refsingu. Þetta eru grundvallarréttindi og þau eru ófrávíkjanleg. En þó stendur eftir sú spurning hvort að dánaraðstoð eða euthanasia, eins og það leggst á ensku, og réttur til þessa úrræðis, til dæmis vegna langvarandi ólæknandi sjúkdóma, réttur til þess að nýta sér þetta úrræði fyrir fólk sem að kýs að velja sér þá leið að deyja með reisn, hvort að þetta stangist á, rétturinn til lífs og rétturinn til þess að deyja. Þetta er mikilvæg spurning og þetta er mikilvæg umræða sem segja mætti að sé á byrjunarstigi hér á Íslandi. Hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir lagði fram þingsályktunartillögu sem, með leyfi forseta, gerir ráð fyrir því að Alþingi álykti að fela heilbrigðisráðherra að taka saman upplýsingar dánaraðstoð og þróun lagaramma hana. Og ég vona að hún fái fram að ganga á þessu þingi. En svona rétt í lokin þá vil ég benda á að þessi mikilvæga spurning fær líka pláss núna á föstudaginn og þessi mikilvæga umræða á málþingi sem haldin verður í Endurmenntunarstofnun Háskóla Íslands og þar munu sú sem hér stendur ásamt sérfræðingum í dánaraðstoð frá Hollandi og Belgíu ræða þessa mikilvægu spurningu og ræða líka þá mikilvægu spurningu hvort að dánaraðstoð og líknandi meðferð séu andstæður eða hvað. Ég hvet alla þingmenn til þess að taka þátt í þessu mikilvæga málþingi. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti. Í gær í störfum þingsins hlýddi ég á ræðu hv. þingmanns Guðmundar Inga Kristinssonar þar sem hann fjallaði septemberfund Norðurlandaráðs sem haldinn var í Núpi síðastliðnu viku. Þingmaðurinn gagnrýndi kostnað við þá ferð. Sú sem hér stendur hefur átt sæti í utanríkismálanefnd í 5 ár og gegnir nú embætti formanns Íslandsdeildar Norðurlandaráðs. Í mínum störfum á þessum vettvangi hef ég aldrei orðið vör við óþarfa spreð af hálfu þingsins. Þingmenn fljúga alltaf á almennum farrýmum nema þeir borgi sérstaklega fyrir eitthvað meira, sjálfir náttúrulega. Þingmenn eru almennt ekki látnir gista á fínustu hótelunum. Þeir fundir sem við erum látin sækja eru vel valdir. Allt saman auðvitað sjálfsagt. Af þess að dæma get ég ekki betur séð en að starfsfólk og stjórnendur Alþingis leggi sig fram við að sinna utanríkisstarfi okkar á sem hagkvæmastan hátt. Norrænt samstarf er þunga miðja utanríkisstefnu Íslands. Við erum samstiga öðrum Norðurlöndum í helstu áskorunum og álitamálum í hinu alþjóðlega umhverfi, til dæmis þegar kemur að öryggismálum, umhverfis- og jafnréttismálum, svo eitthvað sé nefnt. Norðurlandaþjóðirnar deila einnig sameiginlegri sýn á ákveðin grunngildi eins og til dæmis mikilvægi mannréttinda, lýðræðis og réttarríkisins og friðsamlega lausn deilumála. Norðurlandaráð er þingmannavettvangur í opinberu norrænu samstarfi og mörg þeirra réttinda sem eru sameiginleg á Norðurlöndunum eiga rætur að rekja til Norðurlandaráðs, en það vita kannski ekki nógu margir ennþá. Alþingi hefur verið fullgildur meðlimur Norðurlandaráðs allt frá stofnun þess árið 1952. Norrænir þingmenn hafa stundum gagnrýnt kostnað við fundi á Íslandi og við Íslendingar höfum þá svarað því til að við séum öll fullgildir aðilar að ráðinu og því sé eðlilegt að haldið séu fundir til skiptis í aðildarlöndunum. Hið sama hlýtur að gilda Grænlendinga. Ég tel að þörf sé á því að við þingmenn ræðum meira norrænt samstarf, hvaða verkefni eru á döfinni hverju sinni og hverju þau skila. Þannig eyðum við tortryggni þeirra sem telja að slíkt samstarf sé aðeins peningasóun. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, þó að bókmenntalestur virðist í fljótu bragði vera nokkuð langsóttur undir liðnum störf þingsins, þá langar mig engu að síður og að gefnu tilefni að lesa hér dálitla frásögn úr þjóðsögum Jóns Árnasonar sem fjallar íslenskt hugvit og hljóðar svo með leyfi forseta. Bakkabræður höfðu tekið eftir því að veðurlag var kaldara á vetrum en á sumrum
og eins hinu að því kaldara var í hverju húsi sem fleiri og stærri voru á því gluggarnir. Þeir þóttust því vita að allt frost og bitra væri af því komið að hús væri með gluggum. Þeir tóku sig því til og gerðu sér hús með nýju lagi að því leyti sem þeir höfðu engan glugg á því, enda var það kolniða myrkur inni sem nærri má geta. Þeir sáu reyndar að þetta var dálítill galli á húsinu, en bæði hugguðu þeir sig við það að hlýtt myndi verða í því á vetrum og eins héldu þeir að mætti bæta úr því með góðum ráðum. Þeir tóku sig því til einn góðan veðurdag þegar glaðast af sólskin hásumarið og fóru að bera út myrkrið úr húsinu í húfum sínum, sumir segja trogum, hvolfdu úr þeim myrkrinu en báru aftur inn í þeim sólskin í húsið og hugðu nú gott til birtunar eftir leiðis. En þegar þeir hættu kvöldið og settu stað í húsinu, sáu þeir ekki heldur en áður handa sinna skil. Síðan Bakkabræður stóðu í þessum stórræðum hefur mikið vatn runnið til sjávar. Og nú höfum við, Íslendingar, hugvit til að lýsa upp sólskinnið á björtum sumardegi fyrir aðeins rúmlega 20 milljónir króna. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, Guðmundar- og Geirfinnsmálið nú í endurupptöku fyrir Hæstarétti. Þetta átakanlega mál hefur fylgt þjóðinni í áratugi og var oft í opinberri umræðu. Málið náði hámarki í febrúar 1976 í mikilli orrahríð hér í þessum sal. Í endurupptökunni krefst ákæruvaldið og verjendur sýknu. Í málinu kemur fram að hinir dæmdu hafi játað á sínum tíma vegna þrýstings frá lögreglu. Margt bendir til þess að rannsókn málsins hafi verið ábótavant. En hvernig eru gæði rannsóknar lögreglunnar í dag? Fagaðilar sem ég hef rætt við á einu máli það að það veri mjög til bóta að stofna sérstakt embætti rannsóknar lögreglu ríkisins. En embættið var lagt niður við stofnun embættis ríkislögreglustjóra og flest rannsóknarverkefni færð til lögreglustjóra í héraði. Með nýju embætti yrði þekking og kunnátta í rannsóknum erfiðara rannsókna á einum stað. Embættið myndi síðan koma lögregluembættunum til aðstoðar eftir þörfum. Í nágrannalöndum okkar eru sérfræðingar á sviði rannsókna sem eru til aðstoðar öðrum embættum. Almennt þarf löggæslan að snúast meira gæði. Í þeim efnum þarf vilji löggjafans að koma betur fram. Það vantar stefnu stjórnvalda gæði löggæslunnar og rannsókna. Það þarf að vera langtíma hugsun við stefnumótun og framkvæmd. Það umhugsunarefni hvort sú breyting að færa lögregluskólann til Akureyrar hafi í raun skilað tilætluðum árangri. Ég hef rætt við lögreglumenn sem eru þeirrar skoðunar að innihald lögreglunámsins á Akureyri sé ekki ásættanlegt. Til að halda gæðum löggæslu og rannsókna sem bestum þarf að tryggja stöðuga þjálfun og endurmenntun bæði hér heima og erlendis. Góður árangur lögreglunnar í störfum sínum okkur öllum mikilvægur. Miðflokkurinn vill búa sem besta lögreglun í landinu og að fjárveitingar taki mið af íbúaþróun og auknum verkefnum hverju sinni. Næst til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég ætla að ræða hér heilbrigðiskerfið okkar, draga fram það sem kann að skipta máli umfram annað. Það liggur enginn vafi á því í alþjóðlegum samanburði að við eigum gott heilbrigðiskerfi. Auðvitað ekki hnökralaust, hvort sem við ræðum biðlista eða lyfjaskort, en við höfum sannarlega í meira mæli verið að fjárfesta í þessu kerfi, bæði í fastafjármunum og mannauði og hvoru tveggja til að mæta lýðfræðilegri þróun og auknum fjölda sem þarf að sækja þjónustuna. Það sem ætti kannski að skipta mestu máli að okkur takist að mæta þessu aukna álagi og kröfum þjónustu. Á sama tíma það keppikefli að allir njóti óháð efnahag og búsetu og við höldum áfram að draga úr greiðsluþátttöku sjúklinga.
Þetta eru meginmarkmiðin. Þau eru krefjandi en þessi meginmarkmið ríkir einhugur. Það ætti að vera það sem skiptir máli og innan þess sem heitir félagslegt heilbrigðiskerfi. Og það rúmast mjög vel hingað til sem eftir frjáls félagasamtök, sjálfstætt starfandi læknar með mikla sérþekkingu og svo framvegis. Það hefur hvergi komið fram í umræðunni, sem þó hefur verið nokkur, að þeirri gæðaþekkingu, því greiða aðgengi og samvinnu sem ríkir í kerfinu, eigi að kasta fyrir róða. Heldur þvert á móti fjárlagafrumvarpið beinlínis til vitnis það að við erum að styðja enn og frekar við kerfið að þessum varðandi þennan þátt. Heilbrigðismálin eru svo sannarlega í forgangi hæstvirtrar ríkisstjórnar og framlög eru aukin verulega, fyrst fyrir fjárhagsárið 2018 og nú 12,6 milljarða að raunvirði í fjárlagafrumvarpi fyrir árið 2019. Öflugra heilbrigðiskerfi sannarlega í forgangi hæstvirtrar ríkisstjórnar. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, það rétt að vekja athygli þingheims á samþykkt frá borgarstjórnarfundi í gær, en þar var samþykkt að klára breytingu á aðalskipulagi Reykjavíkur árið 2010–30 með samgöngu- og þróunarásum fyrir hágæðakerfi almenningssamgangna borgarlínu. Að hefja skipulagsvinnu rammaskipulags fyrir hágæðakerfi almenningssamgangna í sérrými með austur-vestur tengingu frá Lækjartorgi upp á Ártúnshöfða og norður-suður tengingu Vatnsmýri. Gera áætlun og eftir atvikum hefja skipulagsvinnu fyrir fjölbreytta húsnæðisuppbyggingu meðfram þróunarásum borgarlínu sem verði unnin samhliða. Tillögur að reitum innan áhrifasviðis hágæða almenningssamgangna þar sem unnið sérstaklega með hagkvæmar og nútímalegar lausnir fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Þetta eru viss tímamót og þetta eru tímamót, herra forseti, sem hlýtur að knýja ríkisstjórnina til þess að taka fullt tillit til þessarar ákvörðunar borgarstjórnarinnar og ríkisstjórnin verður með ráðum og dáð að styðja við framgang borgarlínunnar. Hið sama gildir samgöngubætur í Hafnarfirði og Garðabæ. Þar þarf að greiða umferð til þess að geta dregið úr slysahættu og auka lífsgæði íbúanna. Umferð til dæmis hringtorgið við Setberg í Hafnarfirði að verða sú sama og Ártúnsbrekkuna, það sami umferðarþungi. Hafnarfjarðarvegurinn klýfur Garðabæ í tvennt, þar þarf að leita lausna. Herra forseti, Suðvesturhornið, það má ekki gleymast þegar að hæstvirtur samgönguráðherra ekur kjördæmi sitt. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Teitur Björn Einarsson. Herra forseti, síðastliðinn mánudag fór hér fram umræða orkuöryggi þjóðarinnar og var ánægjulegt að heyra að allgóð samstaða var meðal þingmanna mikilvægi þess að byggja upp flutningskerfið og treysta afhendingaröryggi á rafmagni land allt, eins og hæstv. iðnaðarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir boðaði. Þessu tengdu, herra forseti, vil ég nefna það hér að á dögunum kom frá orkuspánefnd ný og uppfærða orkuspá fyrir árin 2018 og 2050. Samkvæmt þeirri raforkuspá mun raforkunotkun aukast 80% á árunum fram til 2050, eða sem nemur tæplega 2% að meðaltali á hverju ári. Í heildina eykst því notkunin 460 megawatt sem bent hefur verið á að samsvarar 3 blönduvirkjunum. Þá ekki gert ráð fyrir því að neinir orkufrekir aðilar séu inn á markaðnum, aðeins að haldið verði í við raforkunotkun almennings. Sem sagt, það sem blasir við okkur að við þurfum að gera að beisla meiri orku og leggja betri línur.
og komast upp úr því drullusvaði sem mörg þessara framkvæmdaáforma eru föst í innan stjórnsýslunnar. Þetta verður að gera ef hrinda á til dæmis í framkvæmd aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum, nú eða klára að rafmagnsvæða fiskimjölsbræðslunnar. Það er eitt sem ég vil nefna hér að lokum, herra forseti, talandi svæði sem eru kynnt með raforku með olíu, að þá eru það Vestfirðirnir og koma aðeins inn á Hvalárvirkjun í þessu tengdu. Og það væri strax til bóta, herra forseti, ef stjórnvöld fylgdu eftir þeirri stefnu sem Alþingi hefur þegar markað í þessu máli, lögbundnum ferlum eins og rammaáætlunum, en láti vera að grípa einhverja upphrópanir á lofti til þess að þvæfa málið og stíga skref aftur á bak. Máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, það var verið að ræða þessa ferð á Norðurlandaráðið núna rétt áður, Silja Dögg, hv. þingmaður, og hún var að tala það að ég væri eiginlega að gagnrýna starfsmenn og það sem það varðar skipulag. Ég er að gagnrýna það að upplifun mín af þessari ferð var þannig að ég tel að ef ég hefði vitað nákvæmlega þessa ferð fyrirfram, þá hefði ég aldrei farið í hana. Það er það sem ég er að gagnrýna, að ef að skipulag var svona gott, hversu í ósköpunum var ég þá 2 daga í Núg að spanga og skoða mig áður þess að gera nokkuð í sambandi við þingið, vegna þess að það byrjaði ekki fyrr en á miðvikudaginn. Og þá kom stór hluti af hópnum til Núg. Og það er svona skipulag sem ég er að furða mig á. Þarna eru 70–80.000 krónur kostnaður á hótelskostnaður sem var algjör óþarfur. Og ég bara spyr, ef að þetta er eðlilegt, þá hvað er þá óeðlilegt? Og ég hugsa þetta líka í því samhengi þegar maður fer að horfa á hlutina, til dæmis er það eðlilegt að senda fólk í Svíþjóð í mjaðmaaðgerðir sem kostar 3.000 dýra, heldur en að það væri að taka 3 hérna heima fyrir 1. Er þetta eðlilegt? Ég segi nei. Og er eðlilegt að kostnaður á Þingvöllum fór langt út fyrir allt, að það tvöfaldaðist? Er eðlilegt að hlutirnir bara tvöfaldast eða eitthvað sem borga bara að því bara? Vegna þess að ég segi fyrir mitt leyti, ég trúi því vel að hv. þingmaður Silja Dögg sem er í stjórn þarna sé að gera góða hluti, en ég upplifði það að þarna hefði verið hægt að senda 2–3 mann til að klára þetta. Það þurfti ekki að alla hennar skarð, það er þetta sem ég er að spyrja að. Þurfum við ekki að breyta? Og ég bara benda á það að eins og með Þingvallakostnað annað, ef við horfum á svona kostnað, 22 milljónir ljós var að boða út, 40 milljónir timbur og smiðir. Ég spyr bara, hvað varð allt þetta timbur? Næst tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, nú er eyjan vegur Ísafjarðardjúpi til sölu, einstök náttúruperla og sögufrægur staður. Í eynni hefur sama fjölskyldan byggt hana langan tíma, ef ekki aldir. Hver kynslóð hefur annast hana fyrir virðingu sem þeir einir kunna, sem líta á sig sem landverði og gesti á þessari jörð, og skulu skila auðlind til komandi kynslóða. Enda er hrein unun að sækja eyjuna heim og njóta náttúrunnar og sögunar sem hún geymir. Vegur er þjóðargersemi sem þarf ekki að fjölyrða Því væri eðlilegt og hefur verið mín tillaga að íslenska ríkið keypti eyjuna, tæki við keyplinni og ræki hana í þeirri mynd sem hún er í dag. Verður gjöf ríkisins til þjóðarinnar á fullveldisári. Á síðustu mánuðum hefur umræðan eignarhald á jarðnæði á Íslandi verið áberandi. Við höfum verið að missa margar jarðir til erlendra fjárfesta og þar með auðlindu sem þeim fylgir. Umgengni og nýting á landi skiptir okkur líka miklu máli og ekki síst aðgengi almennings. Sagan er líka auðlind sem þarf að varðveita og það skiptir máli að hún sé almenningi aðgengileg. Ríkissjóður hefur verið í gegnum tíðina gengið inn í kaup á jörðum
þær sem eru taldar hafa verið ástæða til að vernda og eða koma þeim í þágu þjóðarinnar. Teigarhorn í Djúpavogshreppi, land við Jökulsárlón og nú síðast Geysissvæðið. Misverðmæt svæði en þá sérstaklega í fjárhæðum. En hvert er verðmæti lands, sögu og náttúru? Það er ekki einungis metið í krónum, heldur hvaða augum við lítum á það sem einstaklingar, samfélag og þjóð. Virðulegi forseti, það er sagt að hver líti sínum augum á silfrið. Við getum verið sammála það að perla eins og vigur þarf að varðveita til komandi kynslóða. Því skora ég á stjórnvöld að íhuga það vandlega að festa kaup á henni. Umræðum störf þingsins er lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið, mannanöfn, frumvarp. 9. mál, þingskjal 9, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég mæli hérna fyrir frumvarpi til laga um mannanöfn. Flutningsmenn eru ásamt sjálfum mér Guðjón S. Brjánsson, Hanna Katrín Friðriksson, Björn Leví Gunnarsson, Jón Steindór Valdimarsson og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Þetta frumvarp leggur til nokkur róttækar breytingar á því umhverfi eða þeirri umgjörð sem mannanöfnum eru mörkuð í lögum í dag og raunar það miklar breytingar á núgildandi lögum að við leggjum til að frumvarpið felur í sér nýja löggjöf um málið og að fyrri löggjöf falli brott. Í mínum huga er þetta dæmigert mál togstreitunar milli frelsis og forræðishyggju. Núgildandi mannanafnalöggjöf felur nefnilega í sér í mínum huga alveg ótrúlega forræðishyggju hins opinbera á því hvaða nöfn foreldrar megi skýra börn sín og þó svo vissulega eins og oft í slíkum tilvikum sé ásetningunni góður að þá má alveg velta fyrir sér þegar horft er á til dæmis hefðbundin rök að nafn megi ekki vera barni til ama, að hætta sé á því að barn geti verið fyrir aðkasti eða einelti vegna nafngiftar foreldra. En þá kannski í fyrsta lagi ágætt að hafa það í huga að tilvikin þar sem að starfandi mannanafnanefnd hafnar nafni af þessum sökum að það geti mögulega orðið barnið til ama eru örfá. Og þá velti ég fyrir mér líka öllum þeim öðrum ákvörðunum sem foreldrar geta tekið í daglegu uppeldi barna sinna sem gætu orðið þeim til ama. Stríðni jafnvel, klæðaburður, að vera í einhverjum hallaræslegum fötum í skóla, léleg klipping eða hvað annað mætti nefna, eða hvað með allar þær aðrar mikilvægu ákvarðanir sem að foreldrar taka í uppeldi barna sinna, sem skipta miklu máli uppvöxt þeirra á komandi árum, svo sem bara hollnæm fæða, val á tómstundum eða hvað annað, þar sem við treystum bara foreldrum einfaldlega til þess að taka þessar ákvarðanir með hagsmuni barna sinna í huga, en erum ekki með lagabálk og opinberar nefndir sem að eiga að hafa eftirlit með foreldrum sérstaklega í því, enda höfum við jú heilt yfir regluverk sem snýr að barnavernd og þá þeim tilvikum þar sem að alvarlega vanrækslu getur verið að ræða. Önnur röksemdafærsla sem að heyrist gjarnan er íslensk málhefð og við þurfum að standa vörð nafnahefðina okkar og málhefðina. Það er auðvitað athyglisverð röksemdafærsla í því samhengi að þessi nafnahefð okkar þróaðist hér í aldanna rás án þess að hana giltu nokkur einustu lög. Tókst okkur ágætlega upp með það virðist vera og höfum staðið vörð þessa nafnahefð okkar allar götur síðan. Það er raunverulega ekki fyrir rétt rúmri öld síðan að okkur hugkvæmdist að setja nú löggjöf til þess að verja þessa málhefð sem skapast hefði hérna frá því að land byggðist allnokkru fyrr. Og það er auðvitað líka annað sem að vert er að hafa í huga að málið okkar er í stöðugri þróun. Við erum ekki með stöðug inngrip Alþingis eða löggjafans í það hvernig það þróast. Það hefur tilhneigingu til þess að þróast með
stöðugum inngripum þeirra sem þetta land byggja og verður ekki séð að það sé ekki óhætt að leyfa nafnahefð okkar að þróast bara með málinu til lengri tíma litið. Þetta mál, þetta var áður flutt á 148. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga þá og það er endurflutt núna að teknu tilliti til þeirra umsagna sem að allsherjar- og menntamálanefnd aflaði. Markmiðið sem fyrir segir að tryggja rétt einstaklinga til að bera það nafn eða þau nöfn sem þeir kjósa og tryggja að lög um mannanöfn takmarki ekki persónufrelsi fólks eða frelsi fólks til að skilgreina sig. Sem fyrir segir var sambærilegt frumvarp flutt á Alþingi á 148. þingi og áður hafði frumvarp breytingar á gildandi mannanafnalögum verið lagt fram á 144. löggjafarþingi 2014–2015 og þó að það frumvarp hafi efnislega verið svipað þessu gekk það í vissum atriðum skemur. Með frumvarpi þessu til dæmis lagt til að ekki verði gerður greinarmunur á eiginnöfnum og millinöfnum og skylda til að kynbinda kenninöfn barna við foreldra felld brott. Þar sem þetta frumvarp á sammerkt með frumvarpinu sem lagt var fram á 144. löggjafarþingi til dæmis brottfall ákvæða að stúlkum skuli gefin kvenmannsnöfn og drengjum karlmannsnöfn, að nöfn megi ekki brjóta í bága við íslenskt málkerfi, að nafn megi ekki vera nafnbera til ama. Þá er lagt til að mannanafnanefnd verði lögð niður og öll ákvæði hana felld brott og af því marki sem að þessi mál eru lík greinargerðin hér byggð á greinargerð bæði þá frumvarpsins á síðasta þingi og frumvarpsins sem lagt var fram á 144. þingi. En sem fyrir segir vegna þess hvað víðtækar breytingar á gildandi mannanafnalögum felast í frumvarpinu þykir rétt að leggja fram frumvarp ný heildarlög í stað breytinga á gildandi lögum. Það er ágætt að hafa það í huga að réttur til nafns nýtur verndar 1. málsgreinar 71. greinar stjórnarskrárinnar og þetta er auðvitað persónubundinn réttur. Nafn er nátengt sjálfsmynd og sjálfsvitund fólks og varðar fyrst og fremst einkahagi og persónurétt. Og í þeim lögum mannanöfn sem lagt til að breyta eru víðtækar takmarkanir á þessum rétti sem ekki verða rökstuddar með vísan til almannahagsmuna eða annarra hagsmuna sem réttlætanlegt er að byggja á í nútíma samfélagi. Það er einnig áhugavert í gildandi löggjöf þau ákvæði sem snúa að ættarnöfnum sem fest voru í sessi fyrst árið 1925 þar sem þá var óheimilt samkvæmt lögum að taka upp ný ættarnöfn en þau ættarnöfn sem áður höfðu verið tekin upp í málið bundin þá við niðjar þeirra sem að þau höfðu tekið upp. Þeim lögum var reyndar nokkuð illa fylgt eftir þannig að allnokkur dæmi voru það að ættarnöfn væru engu að síður tekin upp á árunum á eftir en árið 1991 voru ný lög mannanöfn sett fram og samþykkt og þar voru þá bæði þessi svokölluðu löglegu ættarnöfn og ólöglegu ættarnöfn fest í sessi að nýju og skert á því banni að taka mætti upp ný ættarnöfn. Þetta rímar auðvitað mjög illa við nútíma samfélag þar sem við erum með einhvers konar forréttindahóp sem að megi bera ættarnöfn, megi viðhalda þeim út frá því að forfeður þeirra hafi á einhverjum tímapunkti ákveðið að breyta nafni sínu í þessa veru, þegar flest eru þessi ættarnöfn í huga þeirra sem að forsjárhyggjuna aðhyllast, sennilega mjög alvarlegt frávik frá íslenskri málhefð. En auðvitað á þetta bara að vera hverjum manni frjálst, hvort að kjósa að taka upp ættarnöfn eða ekki, viðhalda ættarnöfn sem notið hafa hefðar í viðkomandi ættum, eða endurreisa jafnvel þá ættarnöfn erlendra forfeðra eða foreldra sem að lengi vel var bannað samkvæmt íslenskum lögum. Það eru fleiri þættir sem að vert er að nefna hér sérstaklega. Aðeins varðandi nafnahefðina og málkerfi íslenskrar tungu
að við verðum auðvitað að trúa því að við þurfum ekki lög eða þvinganir til þess að viðhalda einhverri tiltekinni hefð eða tilteknum venjum. Og útgangspunktur frumvarps þessa auðvitað að við eigum að geta treyst fólki til þess að þróa þessa nafnahefð okkar áfram með sama hætti og eigum að geta treyst foreldrum til þess að velja börnum sínum nöfn sem ekki verði þeim til ama þegar fram í sækir. Nú, að lokum vil ég nefna hér eitt mikilvægt atriði sem er nýmæli í þessu frumvarpi sem er heimildin til þess að breyta kynskráningu sinni í þjóðskrá og gildi þá þá skráningu sömu reglur breytingar á slíku eins og breytingar á nafni, að fólki sé frjálst að breyta kynskráningu sinni í þjóðskrá og að það verði heimilt að skrá kyn annarkvort sem karl, konu eða annað. Í frumvarpinu er valmöguleikinn reyndar annað eða órætt og það er nokkuð sem kann að valda deilum, til dæmis í samfélagi hinsegin fólks, og er vert að hlusta eftir sjónarmiðum hvað varðar og ætti í sjálfu sér að vera fullnægjandi að einfaldlega notast við skilgreininguna annað. Þetta skiptir verulega miklu máli þó að lítinn hóp sé ef til vill að ræða. Og þegar við horfum til dæmis á hagsmuni transfólks í þessu samhengi, þá er það auðvitað svo að í núgildandi regluverki er skilyrði þess að geta farið í kynleiðréttingu að hljóta til þess þar að lútandi samþykki meðal annars hjá Landspítala og landlækni og að undangengnu 18 mánaða tímabili þar sem að viðkomandi einstaklingur hefur þá lifað í þá nýju kynhlutverki. Það er auðvitað mjög sérkennilegt að á sama tíma sé ekki hægt að breyta kynskráningu sinni eða nafni í þjóðskrá og getur auðvitað verið viðkomandi einstaklingum til verulegs ama að vera að lifa í nýju kynhlutverki en bera óbreytt nafn og óbreytta kynskráningu í þjóðskrá. Og við teljum fulla ástæðu til þess að losa þessar hömlur og einfaldlega að einstaklingum sé með sama hætti og þeim sé fyllilega frjálst að breyta nafni sínu í þjóðskrá. Hvernig sem það þá leystir til, hversu oft sem þá leystir til, að þá sé þeim að sjálfsögðu heimilt að breyta kynskráningu sinni í þjóðskrá líka, kjósi þeir svo. Ég vona að, eins og segi, þetta mál er núna lagt hér fram í 3. sinni á tiltölulega skömmum tíma. Ég vona innilega að við náum þetta mál vandaðri umræðu og að við náum að breyta þessari forneskjulegu mannanafnalöggjöf í þetta skiptið. Treysta fólki, að við leyfum fólki að njóta frelsis til vals á eigin nafni eða nöfnum barna sinna en látum af þeirri forræðishyggju sem er að finna í núgildandi löggjöf. Að svo sögðu legg ég til þá að málinu verði vísað til allsherjar- og menntanefndar að ég hygg og hafi fengið þetta mál síðast líka. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. flutningsmanni erindi sitt og langar að tæpa hér á svona 2-3 atriðum sem ég er mjög ánægður með í þessu frumvarpi. Í fyrsta lagi sú góða breyting sem orðið hefur á 2. grein þess frá því að það var síðast lagt fram, að nú sé það tekið úr höndum fulltrúa trúar- og lífsskoðunarfélaga að skrá nöfn, heldur sé það einfaldlega hlutverk foreldra að ganga til skráningar hjá Þjóðskrá Íslands. Þetta er í samræmi við frumvarp eða þingsályktunartillögu sem ég flutti ásamt nokkrum öðrum þingmönnum hér á fyrri þingum. Nú þá
fagna ég því náttúrlega að það sé verið að steypa saman ættar- og millinöfnum. Þetta er eitthvað grautur sem við Jónsynirnir höfum aldrei skilið almennilega, eitthvað munur á nöfnum eftir því hvort þau eru ættar eða milli, og svo að sjálfsögðu lýsi ég mikilli ánægju með það að eigi að jafna rétt transfólks. Ég spyr mig hins vegar að því að þingmanninum tíðrætt að lögin einkennist af forræðishyggju, hvort að hann falli ekki sjálfur í gryfju forræðishyggju að ætla eftir sem áður að skylda fólk til að skrá nöfn. Af hverju á ríkið til að halda nafnaskrá yfir þjóðina? Erum við ekki með kennitölur sem veita aðgang að allri helstu þjónustu hins opinbera, og hér er boðberi frjálslyndis að viðhalda einhverju forneskjulegu nafnakerfi í þágu þess að afnema forræðishyggju að eigin sögn. Og svo aðra andsvari, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Þessi breyting einmitt á annarri greininni varðandi þá skráningu trúarlega lífsskoðunarfélaga á nafni er einmitt breyting sem varð vegna umsagna og ábendinga í meðferð þessa máls á síðasta þingi, og er bara til bóta. Ég held að það sé alveg rétt að ef við erum að treysta foreldrum, og þá hefur þetta bara felað þeim líka fulla ábyrgð á skráningu nafnsins, en ekki vera að fela einhverjum milliliðum þá skráningu. Hvað varðar skylduna til að skrá nafn, þetta er mjög áhugaverður punktur, og mætti auðvitað alveg spyrja sig af hverju í ósköpunum mættum við yfir höfuð að vera með einhverja sérstaka löggjöf það, en þetta getur verið áhugavert umræðuefni bara í nefndinni. Við töldum okkur mjög róttæk og frjálslynd í þeirri breytingu sem að hér er lögð fram, og ég ætla ekki að útiloka að það megi ekki ganga lengra. Ég held að það sé bara áhugavert viðfangsefni fyrir nefndina að takast á við. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, það er ánægjulegt að heyra að flutningsmanni þyki ekkert athugavert við það að við göngum lengra en lagt er til í þessu íhaldssama frumvarpi hans. En ég held að við í nefndinni hljótum líka að þurfa að athuga það að ganga skemmur, vegna þess að þó að við opnum mannanafnakerfið og liðkum aðeins fyrir skráningu óháð kyni og millinafna og ættarnafnakerfið og það allt saman, þá erum við samt með íslenskt mál sem við þurfum að standa vörð um. Og það er eitthvað sem ég held að þingnefndin verði að taka til alvarlegrar skoðunar, hvernig sé hægt að ná fram þessum meintu breytingum í átt til frjálsræðis án þess að það gangi of nærri íslenskunni, tungumálunni sem að ég held við hljótum öll að vera sammála að verja. Þannig að við í allsherjar- og menntamálanefnd munum væntanlega einhenda okkur í það að vega og meta kosti og galla þess annars vegar að afnema nafnaskráningar yfir höfuð og hins vegar að tryggja hag íslenskunnar í nafnaskráningu. Veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, forseti, það er auðvitað ekki allt kosið í þessu. Yrði nafnaskráningin afnumin með öllu, þá er náttúrulega málverndin farin fjandast til, geri ég ráð fyrir. En ég held að það sé líka bara vert að hafa í huga í breyttu samfélagi að þó svo að það sé alveg rétt að okkur þykir mjög vænt son og dóttir og okkar nafnahefð sem slíka, þá búum við í fjölþjóðlegu samfélagi í dag og við búum við þá staðreynd að sennilega eru að nálgast nærri 50 landsmanna sem eru fæddir erlendis og væntanlega töluverður fjöldi landsmanna sem að eiga þá ýmist foreldra eða ömmur og afa sem að fluttu hingað til lands og voru jafnvel ekki heimilt að breyta eða viðhalda nöfnum sínum samkvæmt nafnahefð síns uppruna, getum við sagt. Og myndi gjarnan kjósa að geta breytt til hans aftur og þessna held ég að þó svo að ég hef ekki áhyggjur af því að málhefðin vendi sig ekki sjálfa. Þetta er einu svona hefð og hún er býsna rík í okkur og væntanlega þó hún mun örugglega mótast og þróast í aldanna rás þá held ég við munum ekki breyta henni á einni nóttu við afnám þessara laga. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Cilia.
forseti. Ég fagna þessu frumvarpi enda mikil áhugamanneskja það að forræðishyggja hvað varðar nafnagjafir sé minnkuð. En ég spyr hvort það sé ekki tilvalið að breyta heitinu á lögunum. Nú heitir þetta lög um mannanöfn og margir vilja segja að konur séu líka menn, en það ekki allir sem geta fallist á að menn séu líka konur. Þannig að í ljósi þess að frumvarpið miðar að því að heimilt verði að skrá karlkyn, kvenkyn eða annað eða órætt kyn og að það skuli ekki vera aðrar takmarkanir settar á að nöfn séu ekki lengur kyntengd, að hvort það hefði ekki legið beinast við að endurnefna lögin, til dæmis lög um eiginnöfn eða lög um kenninöfn. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Biðja þingmennina að bíða eftir að sé kynntur. Háttvirtan. Nú svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Þakka forseta ábendingunni og biðst forláts á bráðræðinu. En þakka hv. þingmanni þessi athugasemd. Jú, þetta ágætis tugga í sjálfu sér að konur séu líka menn en þetta er nafn á löggjöfinni sem mér algjörlega meinalaus að breyta og mætti heita hvað sem annað, lög um nöfn. Já, og ég treysti nefndinni fyllilega til þess að endurskýra þetta frumvarp frá grunni ef kjósum svo. Líkt og ég treysti foreldrum til þess að skýra börn sín. Ég hef engar áhyggjur af því. Þetta má alveg heita þeim ágætistillögur sem hv. þingmaður gefur mér. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir sína innlegg hér og fylgja þessu frumvarpi hér eftir. Ég tek undir það líka, bæði varðandi rétt hinsegin fólks og transfólks og þess sem hér undir, að það af hinu góða sem og að það að segja kennin, eða það millinöfn og ættarnöfn, að þau verði. Ég hef ekki alveg sömu tilfinningu og Jónsson félagi minn sem stóð hér áðan, af því að ég hef jú millinafnið Olsen, af því það var svo flókið og það var svo langt ferli að setja það sem ættarnafn í restina á eftir föðurnafni, sem var og ég þurfti að taka það upp svo sonur minn gæti tekið upp, því það mátti ekki falla niður einhverja milliliði þarna. En það sem mig langaði til þess að spyrja hv. þingmann er praktískt, af því að nú erum við bæði áhugamenn greiningar á alls kyns tölfræði og meðal annars jöfnum, eða þar að segja að fá frá Hagstofunni skýringar á kynbundnum launamun og svo framvegis. Hvernig sér þingmaðurinn það fyrir sér ef við erum komin með allavega 3 skráningar þá væntanlega hér miðað við þetta? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni áhugaverða spurningu hér í andsvari. Nú erum við að tala um eitthvað almennilegt vandamál. Ég hlakka svolítið til að sjá kerfið takast á við það, jafnvel að þurfa að greina launamun eftir 3 kynum eða jafnvel fleirum. Ég hef hins vegar ekkert teljandi áhyggjur af því. Ég held að það sé auðvitað bara liður í þeirri þróun sem að eiga sér stað, að við erum auðvitað bara að viðurkenna það að kynin eru jafnvel fleiri en 2. Og eigum þá kannski líka bara að endurspegla skráningu okkar í þjóðskrá í þeirri staðreynd að virða rétt fólks til sinnar kynvitundar og skráningu þá í samræmi við það, þó að það flæki kannski örlítið myndina þegar kemur síðan að einhverjum tölfræðilegum upplýsingum um þjóðina. Hún hvort eð alltaf talsvert einfölduð og má alveg vera örlítið flóknari mín vegna ef að það tryggir réttindi fólks betur. Þá
Til andsvars síðari sinni, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Ég er alveg sammála því að þetta er í takt við breytta tíma og við eigum varðandi þjóðskrá að gera þetta og Hagstofan væntanlega þarf þá líka að breyta hjá sér. Ég veit ekki hvort þetta krefst einhverja viðbótar lagabreytinga við það sem hér er nefnt. Það getur vel verið, eða kannski er þetta bara spurning starfshætti einhverra stofnana, en þetta verður áhugavert ef maður fer að velta þessu upp, af því við erum jú vön því í öllu kerfinu okkar að allt sé greint á milli kynja, tveggja kynja, og ekki tekið tillit til þeirra sem að hafa fallið utan þess hefðbundna. Þannig að það verður áhugavert fyrir nefndina að taka og velta þessu upp, hvort það er eitthvað fleira sem að, ef þetta yrði að lögum, hvort er eitthvað fleira sem að er þarna undir og þyrfti að breyta í framhaldinu, því að já, ég tek undir það er bara svolítið spennandi að sjá kerfið takast á við að greina gögn með öðrum hætti heldur en gert hefur verið. Þá svarar andsvari síðari sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, já, ég tek bara undir þá, og þó að kannski hafi ekki verið neitt spurningu beint til mín í síðara andsvari hv. þingmanns, að þá er það auðvitað bara þannig að veruleikinn er kannski fjölbreyttari og flóknari heldur en að við erum að draga hann upp í tölfræðigögnunum okkar í dag, og ég held að það verður bara mjög áhugavert fyrir nefndina að skoða einmitt hvað þýðir það og einmitt kallar það á frekari lagabreytingar eða einfaldlega bara nýja hugsun í viðkomandi stofnunum. Ég held að það sé reyndar alveg óhætt að huga að því hvernig endurspeglum við betur þær breytingar sem orðið hafa á samfélaginu á undanförnum árum og áratugum í þessum efnum sérstaklega. Að veruleikinn er ekki svart-hvítur eins og við höfum kannski teiknað hann upp til þessa. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og framsögumanni Þorsteini Víglundssyni fyrir þessa yfirferð. Ég er nú þeirrar skoðunar að mannanafnanefnd sé ekki alslæm, þó svo að það megi nú laga ýmislegt í lögunum. Og það er svolítið fróðlegt að skoða lista yfir nöfn sem að mannanafnanefnd hefur hafnað. Af því að hv. þingmaður talaði það hér áðan að við eigum að treysta foreldrum og svo framvegis. Ég rakst til dæmis á mannanafn og nafn, drengjanafn sem var hafnað, og það var nafnið Lúsifer. Og ég vil spyrja hv. þingmann, ég persónulega tel það afar óviðeigandi að gefa barni þetta nafn. Ég vil spyrja hv. þingmann, hvernig sér hann fyrir sér að við getum komið í veg fyrir svona nafngift, og er það ekki nauðsynlegt? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta er mjög áhugaverð spurning hjá hv. þingmanni, en svarið væri kannski bara af hverju ættum við að vilja með lögum koma í veg fyrir það, því að við erum jú með stjórnarskrárvarinn rétt til trúfrelsis, trúleysis eða þess annað sem að fólk kýs í þeim efnum. Og er það ekki einmitt áskorunin alltaf í frelsinu að jafnvel þegar að beiting frelsisins misbýður okkur sjálfum, að við leggjumst ekki gegn því með lögum? Ég get alveg tekið undir það að í trúarlegu samhengi þetta ekki fallegt nafn, en það er kannski ekki mitt að segja til það kjósi foreldrar að skýra það, og þó að það móðgi mig eða misbjóða á einhvern hátt, að þá sé það þeirra réttur eftir sem áður. Og það er oft það sem kannski reynir helst á frelsið, þegar að beiting þess misbýður okkur sjálfum. Þá
Veitir andsvar síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Frelsið getur verið vandmeðfarið og ástæðan fyrir því að ég staldraði sérstaklega við þetta nafn sem að mannanafnanefnd hefur hafnað, drengjanafnið Lúsifer, er vegna þess að ég þekki ágætlega trúarbragðasögu gegnum mitt nám og ég veit til þess að ef að barn myndi bera þetta nafn, þá gæti það valdið til dæmis verulegum vandræðum við ferðalög. Ef að viðkomandi væri til dæmis að óska eftir því að heimsækja eitthvað land sem ég veit til, og ég nefni til dæmis bara Múhamedsríki, gætu jafnvel hafnað viðkomandi til þess að ganga eða fara í heimsækja viðkomandi land. Þannig að það eru mörg sjónarmið í þessu sem að kannski foreldrar og þeir sem koma að nafngiftum áttar sig kannski ekki á alveg í fyrstu. Þess vegna tel ég afar brýnt að við höfum einhvers konar úrræði til þess að tryggja að svona hlutir gerist ekki. Svarar andsvari síðara sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, forseti, ég skil alveg mætavel áhyggjur hv. þingmanns en það er kannski líka ágætt að hafa það í huga og má ekki gleyma í þessu samhengi að við erum auðvitað með almenna barnaverndarlöggjöf og það má vel hugsa sér að grípa þyrfti til úrræða barnaverndarlaga sé nafngift með þeim hætti að það sé talið ganga svo á rétt barnsins að það varði barnaverndarlöggjöf með sama hætti og einhverja önnur alvarleg vanræksla foreldra og það segir til dæmis í 1. málsgrein 1. greinar barnalaga óheimilt sé að beita barn hvers kyns ofbeldi eða annarri vanvirðandi háttsemi og það getur vel verið að einhver skelfileg nafngift myndi einfaldlega falla þá undir slíkt og væri þá viðfangsefni barnaverndarnefnda en ekki mannanafnanefndar þess vegna hef ég ekki teljandi áhyggjur af þessu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil þakka fyrsta flutningsmanni þessa máls, hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni, fyrir ágæta yfirferð. Eins og hann fór yfir í sínu máli þá er þetta mál að koma hér fyrir í 3. sinn og það kannski styður málflutning þeirra sem vilja ekki láta mál lifa á milli þinga að þetta mál hefur þróast og hefur batnað með því að í meðförum þingsins hefur komið hér nokkrum sinnum fyrir áður og ég verð að segja oft hafa orðið hér alveg prýðisgóðar umræður þetta mál sem snertir okkur öll af því að það er kannski það sem aðgreinir okkur frá öðru fólki er oft nafnið okkar og veitir oft sérstöðu og við getum aðgreint okkur með því. Þannig að leggja fram hér þessar róttæku breytingar eru kannski tímanna tákn og að þetta skuli hafa verið þannig að við höfum búið við reglur þennan málaflokk síðan 1914 og líklega engu breytt þar segir okkur að við þurfum að fara að stíga kannski einhver skref í því. Þjóðfélagið vissulega breytist, það verða breytingar hér í viðhorfum og ýmsu öðru. Hér er orðið alþjóðlegt samfélag og ég hef orðið vitni að því að útlendingar sem flutt hafa til landsins hafa orðið að breyta nafni sínu. Það hefur mörgum þeirra verið afskaplega erfitt og það er stór krafa að þurfa að leggja niður nafnið sem þú hefur einkennt með frá fæðingu og leggja það til hliðar. Það held ég að við hljótum öll að þurfa að skoða og það er bara jákvætt að við gerum það. Þá vil ég einnig nefna kaflann eða því sem snýr til dæmis að transfólki. Það hefur verið erfitt mörgum einstaklingum sem hafa verið að fara í gegnum kynleiðréttingarferli
að geta ekki tekið upp nafn þegar þeir eru tilbúin til þess að breyta því og hvernig það hefur virkað. Þannig að ég held að það sé klárlega eitthvað sem við þurfum að taka á í breyttu samfélagi og við breyttum viðhorfum og breyttum tímum. En hefðin er rík. Nafnahefðin sem við höfum haft hérna, hún hefur verið gríðarlega, hún er skemmtileg, ég verð bara að segja það. Að kenna okkur við dóttur og son. Við getum farið á annar staðar í önnur samfélag og þar sem er ekkert hægt að tala um veður, því það er bara endalaust þurrkur og blíða, þá getum við þó alltaf byrjað að tala um nöfnin okkar og það getur verið upphaf einhverju skemmtilegu samtali og það er bara gott. Þannig að en hefðirnar þróast og ég hef svo sem ekkert áhyggjur af því að það fara að vera eitthvað viðsnúningar á því og ég held að það sé eitthvað sem allavega mig langar til að halda í og ég vona við séum fleiri það. En þar með erum við ekki að sníða öllum þann þrönga stakk að þurfa að halda sig við það ef það hentar ekki. Svo sem hér stendur ber náttúrulega afskaplega íslenskt nafn og ég ber það stolt og ánægð og er alnafna ömmu minnar og það er skemmtilegt. En vissulega hef ég oft velt fyrir mig því að taka upp eitthvað nafn annað og hvernig gerðu menn það hérna áður fyrr. Það var kennt við eitthvað í fasi viðkomandi, háttalagi, einhverju úr náttúrunni, einhverju umhverfinu og ég hef áður sagt það hér og þá var einhvern veginn lá beinast við að svo hér stendur héti Þverdal af ýmsum ástæðum sem má skýra á mismunandi hátt. En það er nú bara gert til gamans. Og í lokin þá kannski er það tímann að taka mig langar að segja ykkur sögu af því að það kom barn heim úr skóla og var svo gáttað á einu nafninu á samnemanda sínum og spurði hvað er það? Já, hann heitir eitthvað Guð, hann heitir Guðmundur. Þetta þykir mér og mínu fólki mjög venjulegt nafn, en greinilega finnst ekkert öllum það. Þannig að við erum að þróast og við erum að breytast og við þurfum að mæta því einhvern veginn. Og ég bara hlakka til að við tökum þessi mál hér fyrir og ræðum þau af því að við þurfum að taka þátt í breytingunum og við þurfum að þora að stíga skrefin sem þarf að stíga og það er bara jákvætt. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég styð þetta mál, þá reyndar hefði ég viljað vera meðflutningsmaður á því og mér var boðið það en ég gat það ekki vegna þess að ég var utan þings og var með varamann inni á þeim tíma en Björn Leví Gunnarsson, þingmaður Pírata, er meðflutningsmaður á málinu. Ég styð það eins og fyrir ræður mínar kannski gefa lauslega í skinn. Mig langar til þess að byrja á því að vitna í hv. 5. þingmann Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur, en hún sagði í umræðum um stefnuræðu forsætisráðherra þann 14. desember 2017 með leyfi forseta: Eini marktæki mælikvarðinn á það hvort einhver sé í raun frjálslyndur eða ekki er hvort viðkomandi sé tilbúinn að styðja aukið frelsi fólks til að gera eitthvað sem honum eða henni finnst vond hugmynd. Það er ekkert mál að segjast styðja rétt fólks til að vera sammála sér, en það er frelsi þeirra sem eru ósammála sem við þurfum að standa vörð um. Tilvitnun lýkur. Þetta þótti mér glæsileg orð þá og þykir enn. Finnst þau eiga við. Þetta mál snýst ekki um það hvað okkur persónulega finnst um það hvernig nöfn eigi að vera í landinu. Ef svo er, þá getum við ekki kalla okkur frjálslynd. Það er bara þannig, að mínu mati og að því virðist einnig hv. þingmann sem ég vitnaði hér áðan. Og sjálfur er ég mjög ánægður með nafnið mitt. Mér finnst nafnið mitt frekar hefðbundið, Helgi Hrafn Gunnarsson. Þetta er mjög venjulegt nafn þannig séð, íslenskt, alveg fram í fingurgóma. Á ensku er það Holy Raven Son of a Gun, þannig ég get grínast með þar. Á arabísku er það Ghurab Muqaddas bin Wahhab, sem enginn kann að bera fram nema ég, að því ég virðist á Íslandi, nema þetta fólk sem kann smá arabísku. En mér langar til þess að byrja á því að fjalla aðeins algengasta misskilningin sem kemur fram þegar þetta mál er rætt. Það eru börn, blessuð börnin, sem við viljum jú öll vernda. Og það er auðvelt að grípa í málefni barna þegar einhver er á móti einhvers konar frelsisaukningu. Það er bara virðist vera stöðluð aðferð að ef það á að leyfa eitthvað þá byrja að segja hvað börnin. Og jú, börn eru til og jú, þau skipta máli og þau hafa réttindi eins og barnalög segja til um. En þessi lög voru ekki sett til að vernda börn. Þau fjalla ekki um börn. Ég skora á þingmenn að lesa sér til um sögu lagana sem eru í gildi. Þau fjalla ekkert um börn og koma börnum ekkert við. Meira segja eina klausan sem að hugsanlega
er hægt að segja að jú, sé kannski hugsanlega hugsuð fyrir börn, en hún er sú að nafn skuli ekki vera nafnbera til ama, það á líka við fullorðið fólk. Það tilgreinir ekki einu sinni sérstaklega börn. Þannig að þessi lög koma bara börnum ekkert við. Barnaverndarlög koma börnum við. Og barnaverndarlög eiga að sjá það að vernda börn gegn hvers konar ofbeldi foreldra andlegu sem líkamlegu. Þetta á að vera sjálfsagt meðan ég man. Það á ekkert að þurfa að rökra þetta eitthvað mikið. Þetta er bara ábending, svona er þetta á Íslandi að barnalög eru í gildi. Það finnst mér ætti bara að slaufa þeirri umræðu allir saman. Nú, einnig er talað um íslenska menningu sem að mér þykir eins og væntanlega flestum hér inni ef ekki öllum afskaplega væntum. En íslenska menningin sem að mér þykir væntum, sem að ég er glaður að komast aftur í snertingu við því ég kem heim frá útlöndum, hún er ekki vegna þess að löggjafinn sé búin að banna mér að gera eitthvað eða banna öðrum Íslendingum að iðka sína íslensku menningu eins og þeim fjárakortin sýnist. Íslensk menning er sjálfsprottin og kemur frá þjóðinni sjálfri. Hún kemur frá ákvörðunum okkar hvers og eins. Ekki frá því hvað við hér á Alþingi ákveðum að beri að vernda sérstaklega gegn einhverjum ágangi þessa frjálshugsandi fólks út í samfélaginu. Það er frjálshugsandi fólk út í samfélaginu sem ákveður þessa hluti ekki við. Eða þannig ætti að vera í það minnsta. Og reyndar þá þykir mér þessi löggjöf eins og hún stendur í dag vera fullkomin vantraust yfirlýsing á íslensku þjóðinni það að geta haldið sína eigin menningu sem tilheyrir jú ekki Alþingi heldur Íslendingum sjálfum, þessu sama fólki og við hér á sínum tíma á Alþingi höfum ætlað að hafa vit fyrir. Íslendingar myndu ekki vita hvað þeim þætti væntum. Íslendingar myndu ekki vita hvernig menningu Íslendingar sjálfur vildu hafa. Þetta er fráleit hugsun, þetta er algjörlega fráleit hugsun. Og það leiðir mig yfir í það sem hefur hér verið nefnt áður og er alveg rétt, að þegar allt kemur til alls, þá snýst þetta frelsi eða forræðishyggju, hvernig það við lítum á frelsi í grundvallaratriðum. Í raun og veru hugsa ég þetta mál sem í raun og veru bara einn stein í miklu stærra verki, það hvernig Íslendingar hugsa frelsi í grundvallaratriðum. Kemur valdið frá þjóðinni og leitar það upp á við eða kemur það með valdboði á ofan og leitar niður á við? Þetta er grundvallarspurning. Við ætlum ekki til stjórnarskrárumræðu hér, en sami punktur á við þar. Sú hugmynd að manneskja af tegundinu homo sapiens geti fæðst á þessu landi og foreldranir ákveðið við ætlum að kalla þennan nýja einstakling eitthvað sem að foreldrunum finnst fallegt eða við hæfi og þurfi leyfi yfirvalda til þess er svo galin, hún er svo gjörsamlega á skjön við alla hugmyndum frelsi, alla. Hún er ekki aðeins á ská, hún er 180 gráður í öfuga átt. Ef við eigum ekki einu sinni nöfnin okkar, hvernig dirfist fólk að tala frjálslyndi í sömu andrá og það styður einhverja botnlausa þvælu eins og gildandi lög þetta efni og reyndar fleiri. Þetta er algjör forræðishyggja, þetta er ein mesta forræðishyggja, þetta er miklu meiri forræðishyggja heldur en að setja áfengi í sérstakar vínbúðir, jafnvel reknar af ríkinu, jafnvel skatlaðar sérstaklega. Sumir geta kallað það forræðishyggju og það er alveg hægt að taka það debat. Þetta er algjör forræðishyggja. Hún verður ekkert mikið meiri heldur en þessi, að mínu viti. Ég veit ekki sterkara dæmi heldur en þetta. Það er þess vegna sem ég verð frekar blóðheitur þegar ég ræði þetta í langan tíma. Og það er stundum sagt að í raun og veru geti þetta foreldri og þessi foreldrar alveg nefnt barnið sitt hvað sem þeim sýnist hvernig það verið skráð í þjóðskrá, það þurfa að fara eftir lögum. Þetta er svona útúrsnúningur að mínu mati. Þjóðskrá er skrá. Ef hugmyndin er sú að þjóðin eða Íslendingar eða fólk sem byggir þetta land komi og skrái nafnið sitt, það segir það sig sjálft að þetta hlýtur að vera nafn einstaklingsins sem það ber. Ekki eitthvað nafn sem að þjóðskrá líkar vel við. Varla. Þá væri væntanlega svona kennitala, síðan svona kannski bara svona hvað svo sem ríkinu finnst að ríki vilji kalla þetta barn eða þennan einstakling. Og reyndar er það nafn til. Það heitir kennitala. Og númer, það er praktískara á margan hátt. Og það væri nú hægt að halda aðra eins ræðu kennitöluna reyndar í öðru samhengi. Ekki því líka forræðishyggjan á þetta en
enda ber hann ekki sama tilgang og ekki persónuleg fyrir fólki. Allavega ekki ennþá. En nafn fólks persónulegt fyrir því. Það persónulegt fyrir fólki hvað annað fólk kallar það, hvað ríkisstofnanir kalla það. Og þetta á vel við í umræðinu transfólk. Fólk núna farið að biðja aðra að nota tiltekin persónufornöfn. Einstaklingar sem eru líffræðilega karlkyns en kjósa að láta ávarpa sig með kvenkyns persónufornafni vegna þess að þeir upplifa sig sem konur eða hvað eina, kjósa þetta. Og almennt finnst mér sjálfsagt að bera virðingu fyrir slíku. Ef ég ákveð að taka upp eitthvað uppnefni, einhvern sem heitir Vilhjálmur, ég byrja að kalla hann Villa og Vilhjálmur segir mér, vinsælast ekki kalla mig Villa, mér finnst það óþægilegt. Þá bara kalla ég hann Vilhjálm, mér finnst það sjálfsögð tillitssemi. Ég þarf engar skýringar á því hvers vegna viðkomandi vill frekar vera kallaður Vilhjálmur heldur en Villi. Það kemur mér ekkert við. Það ekki mitt að segja. Bara svona í almennum kurteisi skilningi. Og svo hugmynd að við ætlum þá að hafa hinn alvöru nöfnin sem að foreldrarnir, vinir og fjölskylda notar yfir börnin en ríkið, opinberar stofnanir og meira að minna öll félög sem notast við þjóðskrá, þau eiga mega að kalla þennan einstakling eitthvað sem hann vill ekki láta kalla sig. Það sami dónaskapurinn og við annars fordæmum þegar fólk fer að uppnefna hvort annað. Fyrir utan það að þessi punktur það að þetta sé einungis að skráning nafnsins í þjóðskrá sé eitthvað allt annað heldur en nafn einstaklingsins, þetta bara ekki rétt. Þetta bara ekki rétt. Fólk almennt vill hafa nafnið sitt í þjóðskrá, kannski kallar það sig eitthvað annað svona dagsdaglega ef það vill, þá sínum eigin forsendum, en almennt, ég segi allavega fyrir sjálfan mig, vil ég hafa rétta nafnið mitt í þjóðskrá, ég bara vil það. Langar ekkert að útskýra hvers vegna heldur. En það á að heita skrá, en ekki svona heimildalisti. Hann jú hjá mannanafnanefnd sem hér lagt til að verða lögð niður, blessunlega og kominn tími til. Nú mig langar aðeins að fara líka út í það sem sagt í þessari umræðu að það sé ekki mikilvægt mál. Þetta reyndar sem betur fer sjaldnar sagt, eða það allavega mín upplifun. Fólk fara að upplifa meira og meira að það sé mikilvægt mál. Ég held að það sé kynslóðaskipti þar. Það bara meira fólki sem vill bregða út af vananum og meira fólki sem kemur frá öðrum stöðum eða nýjar hefðir að myndast í samfélaginu en það að breytast sem bara sjálfsagt og gott. Og líka bara held ég að fólk sé meira átt að segja á því hverslags forræðishyggja þetta í grunninn, alveg án tillits til þess hvort hún hafi einhvern tímann átt sér stað í menningunni árið 1914, þá þetta einungis til trafala og ég sé ekki að það gerir neitt gott nema þá að kostnast þessa grundvallar frelsisfólks. Og þá er auðvelt fyrir mig að velja hlið. En ef þetta ekki mikilvægt mál, ef þetta eitthvað sem við ættum ekki að vera að sóa okkar dýrmæta tími að ræða, klárum það þá bara. En ef fólk ekki á sömu línu þetta grundvallaratriði það hvort að við sjálf megum eiga í friði fyrir yfirvaldinu svo mikið sem okkar eigið nafn, þá legg ég til að það snúist grundvallarfrelsi, grundvallarhugmyndin það hvað það þýðir að vera frjáls einstaklingur og ég legg til að það sé mikilvægt mál. Í þessu frumvarpi sem og öðrum sem snerta sambærileg efni. Og að lokum það langar mig að nefna alveg ótrúlega kaldhæðni sem einmitt varðar aftur transfólk. Í gildandi lögum kemur sérstaklega fram að nafn skuli ekki vera nafnbera til ama. Hvað heldur fólk að sé í gangi? Þegar transmanneskja vill fá breytt nafni sínu, segjum úr karlkynsnafni yfir í kvenkynsnafn, vegna þess að karlkynsnafnið þeim einstaklingi til ama. Hvað gerum við þá? Og við lögum þannig ama með því að leyfa þeim einstaklingi að ráða þessu algjörlega sjálf. Við erum ekki að segja fólki hvað það eða hvernig það á að vera, eða hvað það á að heita, eða hvernig því á að líða þegar ríkið ákveður að uppnefna það eitthvað annað en það vill. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég styð þetta frumvarp og vænti góðs af því að fá að vinna
í allsherjar- og menntamálanefnd að þessu frumvarpi og fá fram sjónarmið og taka tillit til þeirra sjónarmiða sem að fram kunna að koma. En eins og málið blasir við mér í núverandi mynd þá líst mér vel á það. Eldri lög með því fyrirkomulagi sem við höfum búið við árabil með mannanafnanefnd og öðru slíku eru barn síns tíma. Háttvirtum þingmönnum hefur orðið tíðrætt hér forræðishyggju sem eitt af þessum orðum sem við notum svo oft, kannski án þess að svona hugsa út í þau. Ég myndi kannski ekki vilja nota það orð þó að ég hafni því ekki í sjálfu sér. Mér virðist svona að eldri lög og eldra fyrirkomulag sé tilkomið vegna þess að á sínum tíma litu Íslendingar almennt á það sem samfélagslegt verkefni að vera þjóð. Og þeir voru, þetta lýsir óöryggi og jafnvel minnimáttakennd nýrrar þjóðar sem hefur verið öldum saman upp á aðra þjóð komin og hefur ekki ráðið sínum ráðum og veit ekki alveg hvernig hún á að haga sínu samfélagi, veit ekki alveg hvernig nútíma samfélagi á að haga og flytur inn lög og venjur evrópskra samfélaga og reynir að sníða að sínu litla og vanmáttuga samfélagi þjóðbygging. Þetta var þjóðbygging sem átti sér stað í upphafi 20. aldarinnar og oft með þeim afleiðingum að það mynduðust ýmsar svona skrýtnar hefðir og skrýtnar venjur og ákveðin tilhneiging til ofstjórnar, ákveðin svona taugaveiklun, getum við sagt. Þetta lýsir ákveðinni taugaveiklun og vissulega vantrausti á því að við vitum alveg hvernig þetta eigi að vera og alveg sérstaklega að almenningur viti ekki alveg hvernig hann eigi að fara að því að haga lífi sínu. Við hugsum ekki svona lengur. Við lítum ekki lengur svo á að það sé samfélagslegt verkefni að finna út úr því hvernig fólk gefur börnum sínum nafn. Það bara ekki þannig. Fyrir utan það, eins og hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson rakti ágætlega hérna áðan í andsvari sínu, að komi til þess að sé verið að gefa barni sérlega afkáralegt nafn, sérlega fíblalegt nafn, þá hlýtur það að koma til kasta barnaverndarnefnda, barnaverndaryfirvalda að hlutast til það. Það ekki verkefni málfræðinga að hafa vit fyrir fólki þegar kemur að því hvernig þá að gefa börnum sínum nafn. Við tölum líka dálítið íslenskar nafnahefðir og íslenska menningu í því sambandi og hv. þingmenn hafa hér nokkrir tjáð sig það að þeim þykir mjög vænt íslenska menningu sem vissulega ánægjulegt. Það alltaf ánægjulegt þegar fólki þykir vænt eitthvað. En ég ekki viss þetta snúist endilega bara það að þykja vænt íslenska menningu, heldur það snýst það líka það að við höfum hér ákveðna siði og ákveðnar venjur og ákveðna menningararfleifð sem á sig kannski rætur í fornum tíma og hefur lifði hér í einangrun aldir og við höfum kannski ákveðnar svona skyldur til þess að reyna að láta þessa menningararfleifð lifa í gegnum kannski erfiða tíma og komast í gegnum ákveðinn menningarlegan brotsjó hverju sinni. Þetta verkefni
allra kynslóða að varðveita svona samhengið í menningu sinni. Og þetta skylda okkar gagnvart íslenskri tungu, að okkur ber að reyna að sjá til þess að íslensk tunga lifi af á flóknum tímum. En þó að íslenska nafnakerfið séu kannski í því séu verðmæti í sjálfu sér og það sé gaman að fólk heiti son og dóttir og þar fram eftir götunum, þá held ég að sko aðalatriðið sé að við látum menningarverðmæti ekki lifa með lagaboðum, heldur lifa þau í okkar daglega lífi. Þau lifa í eldhúsunum og þau lifa í setustofunum og þau lifa í sjónvarpsþáttunum og þau lifa í því hvernig við tölum hvert við annað og hvernig við erum. Þau lifa ekki með lagasetningu. Það er ekki verkefni Alþingis að láta íslenska menningu lifa. Það er bara verkefni okkar allra Íslendinga í okkar lífi. Og ef við sjáum þetta ekki lengur sjálf og höfum ekki lengur áhuga á því sjálf að láta íslenska menningu lifa, þá er engin lög sem geta látið íslenska menningu lifa. Þá bara deyr hún og þá er bara hennar tími liðinn. En þessar íslensku nafnavenjur eru skemmtilegar og ég hef til dæmis sjálfur stundum pirra mig á því að þegar ég horfi á íslensku landsliðin keppa í til dæmis knattspyrnu og maður fyllist stolti og ánægju, þá stendur alltaf og kemst alltaf fyrir á búningnum dóttir og son, í staðinn fyrir að það væri bara Sigga, Jón, Nonni, Simbi, Gyða, eitthvað svoleiðis, eins og við notum sjálf. Þetta er hin íslenska nafnahefð sem að okkur ber að varðveita. Við notum þetta, við tölum, við segjum ekki, ég segi ekki hv. þingmaður Víglundsson. Ég nota bara fyrra nafni þegar ég ávarpa hv. þingmann Þorstein Víglundsson og þetta er dæmi nafnahefð sem að ég ætla ekki að fara að boða einhverja lagasetningu þetta, en ég minni bara á það í þessum stól að þetta er mikilsverð og skemmtileg hefð sem að er gaman að eiga. Aðeins ættarnöfnin. Mér er málið skylt í bókstaflegum skilningi. Frændfólk mitt margt ber ættarnafn vegna þess að við erum afkomendur manns sem að hét Thor Jensen og börn hans tók upp nafnið Thors sem er eiginlega bara Thorsson, Thorsdóttir, en stytting á því. En sjálfur er ég Thors son vegna þess að faðir minn hét Thor. Ég hef ekki tekið upp þetta til þetta ættarnafn og hyggst ekki gera það úr þessu. Ég er í hina ættina og nú er ég bara svona að leika mér með ímyndað dæmi, ég er bara svona fabulera hér í þessum ræðustól meðan ég hef enn tíma til þess. Ég er í hina ættina meðal annars ættaður frá Seyðisfirði þar sem að amma mín, Laufey Jóhannsdóttir, var ættuð frá bæ sem hét Hólmi. Og bróðir hennar, systkin hennar fóru mörg til Ameríku og einn bróðir hennar sem að var kallaður Bjössi, hann tók upp nafnið, þegar hann flutti til Ameríku, tók upp nafnið Bill Holman og einhvers staðar í Ameríku eru The Holmans sem eru ættingjar mínir heita eftir þessum bæ, Hólma. Við getum ímyndað okkur að við sem að erum afkomendur Laufeyjar, við kölluðum okkur Hólman. Ég væri sem sagt Guðmundur Hólman. Og ég er svona að reyna að ímynda mér hvernig mér yrði við ef til dæmis hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson vildi ganga til liðs við þessa góðu fjölskyldu og fara að kalla sig Hólman. Helgi Hrafn Gunnarsson
Hólmann. Og ég veit ekki, ég myndi kannski bara fagna því að fá svo góðan liðsauka í mína ætt, en ég veit ekki hvernig öðrum yrði við. Það sem ég er að reyna að segja hérna er að við notum ættarnöfn til að aðgreina okkur frá einhverjum öðrum og til þess að finna til þess að við tilheyrum einhverju tilteknu mengi. Það þarf ekki endilega að vera neitt ólega fínt mengi í þeim skilningi að þetta séu mikil völd og áhrif og peningar. Alls ekki. Margt af því fólki sem ber ættarnöfn sem mátti taka upp í þessum litla glugga þegar mátti taka upp íslensk ættarnöfn, þetta voru ekkert endilega einhverjir ríkismenn, ríkisbubbar eða svoleiðis fólk. Þetta var bara fólk sem vildi kenna sig við fjörðinn sinn eða dalinn sinn eða bæinn sinn. Og svo eru afkomendur þessa fólks sem vilja aðgreina sig sem afkomendur þessa fólks. Við erum fólki sem á ættir að rekja í Hólma á Seyðisfirði og við finnum það að við erum öll skyld og finnum einhverja samkennd í því. Þetta er svona mikilsverður partur af íslenska ættarsamfélaginu og sem er ákveðin grunngerð okkar samfélags, íslensks ættarsamfélag, og við kannski hugsum ekki oft það, og kannski eru þessar hugmyndir núna að gefa þetta alveg frjálst, atlaga því, ég veit það ekki, hugsanlega, og kannski er það bara allt í lagi. Kannski er bara allt í lagi að hver sem fái að kalla sig Hólmann. Og ég raunar tel svo að vera. Að þessu sögðu þá vil ég bara lýsa því yfir að ég styð þetta. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Hjálmar Bogi Hafliðason. Já, frú forseti, ég vil nú byrja á því að þakka þingmanninum kærlega fyrir virkilega góða ræðu. Það var virkilega gaman að sitja hér úti í þingsal og hlusta á þessa ræðu þetta athyglisverða mál, og í fyrsta lagi vil ég segja það að ég styð það náttúrulega heils hugar að við gerum þessa breytingu sem að hér er lagt til að við gerum. Hins vegar bara því að þingmaðurinn nefndi það að vitna þá í lög börn eða barnaverndarlög, að þá nefndi þingmaðurinn hvað gerist, að sjálfsögðu myndum við grípa inn í, vitna í orð þingmannsins sirka, hvað er fíflalegt nafn, sko. Af því að þingmaðurinn sagði, já, við þurfum að bregðast við þegar við gefum fíflalegt nafn. Og ég sagði, bíddu, jæja, hvað er fíflalegt nafn? Hver metur það hvað er fíflalegt nafn, sko? Því ég er sammála því sem hér kom fram áður í andsvari hjá hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni, að þetta snýst auðvitað ekkert menningu, sko. Þetta snýst einhverja svona, og ég er sammála þingmann líka, þetta snýst heldur einhvern veginn ekki forræðishyggju. Þetta snýst meira einhvern veginn að vilja halda í einhverja gamla hefð af því menn halda að menn hafa eitthvað tak á því hvernig við getum haft stjórn á því hvað einstaklingur heitir. En spurningin er sem styrunni, hvað er fíflalegt nafn og hver getur ákveðið það? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, þakka fyrir þessa snjöllu spurningu sem að rekur mér náttúrulega gersamlega á gat. Það er fangamark mitt eins og ég fekk þráfallega að heyra þegar ég var í barnaskóla, gat, G-A-T, Guðmundur Andri Thorsson. Og ég fekk líka þráfallega að heyra það í barnaskóla að Andri, sem ég var einn af fáum mönnum sem var þá á landinu sem hét þessu nafni, væri alveg sérstaklega fíflalegt nafn og hugsanlega hefði barnaverndarnefnd skorist í leikinn, ég veit það ekki. En ég held hins vegar að það sé til þarna, þó þau séu ekki alveg skýrir, þá eru til einhverjir mælikvarðar á það hvað er fíflalegt nafn. Ef til dæmis eignaðist son eða dóttur og kallaði tvíböku, eða eitthvað þar fram eftir götunum, eða eitthvað sem fer mjög í bága við almennt velsæmi og eitthvað sem við teljum augljóst að sé til þess fallið að vera verulega íþyngjandi fyrir viðkomandi barn. Ég held að við flest höfum þennan mælikvarða, en hann er fljótandi og hann er breytilegur. Samanber að nokkrum árum síðar varð nafnið Andri eitt helsta tískunafn landsins, þökk sé bókum Péturs Gunnarssonar. Þá
Til andsvara öðru sinni hv. 9. þingmaður Norðvesturkjördæmis Hjálmar Bogi Hafliðason. Já, frú forseti, það er mikilvægt að fara hér rétt með nöfn þér sem hér stendur. Gaman til þess að vita einmitt að vera eini Hjálmar Bogi á Íslandi. Það er mjög gaman, við biðjum ykkur að breyta því ekki. Bara svona til gamans að því að systir mín ætlaði að skíra son sinn Hlynur Ingi Viðarsson, hætti við þegar hann sá skammstöfunina, HVF, ég meina, við viljum ekki hafa þá skammstöfun í skóla og breytti því þess vegna Hlynur Snar Viðarsson. En það svaraði kannski ekki endilega spurningunni hver er það sem metur þetta, því samkvæmt íslenskri náttúrulega menningu er náttúrulega mjög falleg nöfn að heita Hreinn Sveinn eða ljótur drengur. Men hvenær grípum við inn í, og það kannski snýst umræðan, hvenær grípum við inn í hvað er innan einhverja velsæmismarka hvaða nafn þú berð sem einstaklingur. En svo því sé haldið til haga, já, ég styð það að þetta verði gert eins og hér er lagt upp með hjá þingmanni Þorsteini Víglundssyni. Svarar andsvari síðar að sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, ég ætla rétt að vona að við höfum úrræði til þess að finna út úr því að einhvern veginn að stöðva það að einhverjir foreldrar skýri börn sín nöfnum að borði tvíbaka. Ég held svona almennt talað þetta og þetta er mikilvægt. Almennt talað, þá held ég að ef við treystum fólki til þess ef við treystum fólki á annað borð fyrir börnum, ef við treystum fólki til þess að ala upp börn og til þess að fæða börn og klæða börn og veita því umhyggju og veita því það sem þau þurfa á að halda sem börn, þá hljótum við líka að treysta þessu fólki til þess að gefa þessum börnum nöfn. Næstur tekur til máls hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég kem nú bara upp að því mér leiðist. Mér finnst alveg ótrúlegt að hlusta hér meira að segja framsóknarmenn orðnir frjálslyndir. Ég ætla að vera íhaldsmaður. Já. Stundum er ég sakaður of mikið frjálslyndi. Og svo hlustar maður hér á fólk tala frjálslyndi og forræðishyggju. Það sama fólk vill ekki leyfa mér að kaupa áfengi nema ríkisstarfsmanni. Það vill ekki leyfa mér að hlusta á annað heldur en ríkisútvarp og tala svo frjálslyndi í þessu. Þetta er eitthvað öfugsnúið við þessu umræðu. Ég held að það snúist ekkert frelsi eða forræðishyggju. Bara alls ekkert. Ég held að snúist bara það að því við erum nú alltaf að takmarka frelsi einstaklingsins, alls staðar. Við leyfum okkur ekki eins og að ráða hvernig húsið er í laginu sem að byggir, hvaða starfsemi er í því hverju sinni og svo framvegis. Við erum alltaf með þessu. Þetta snýst ekkert frelsi eða forræðishyggju. Í mínum huga þá snýst þetta nefnilega svolítið menningararfleifð og menninguna. Og það var athyglisvert að heyra hv. þingmann Guðmund Andra segja hér áðan, Guðmund Andri Thorsson, að það er engin lög sem geta látið íslenska menningu lifa. Af hverju erum við lög minjavernd? Af hverju erum við lög þjóðminjasafn? Af hverju erum við lög hitt og þetta? Hvað erum við að safna þessu drasli saman í þjóðminjasafni sem menn eru löngu hættir að nota? Og segja bara, heyrðu, hvaða máli skiptir það? Það er bara nýtt samfélag. Það er allt annað líf núna. Þetta er ryðgað drasl. En ég er samt á þjóðminjasafni. Og ég er minjavernd og ég er lög fornleifa, það er lög allt saman. Það er lögum sem friða hús hjá fólki. Það ræður ekki hvernig það nýtir eigin eign. Og svo kemur hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson og segir að þetta bara frelsi. Bara frelsi. Grundvallar frelsi. Að ráða þessu. Ég held að þetta bara ekkert með frelsi að gera. Fyrir utan að þetta verður endalaust praktísk vandamál kringum þetta. Endalaust praktísk vandamál. Við erum einn daginn að tala allir einhvern veginn séu kynlausir, má ekki vera neitt kyn.
og svo allt í einu komið hérna kynhlutverk og menn breytum kyn og komin í annað hlutverk. Við erum alltaf að mæla kynjahalla út allt. Samt eigum við að vera kynlaus og heita alls konar nöfnum og enginn veit neitt. Ég held að vera alveg ótrúlegt vandamál fyrir útreikningar fyrir feministana að reikna allan að halla. Ég held að sé ekkert gagn af þessu frumvarpi og alger óþarfi. Og ég held að ég ætla bara að nota setninguna sem hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson notaði. Er þetta atlaga að grunngerð samfélagsins? Mér heyrðist það. Það getur verið tóm della. Ég held að hv. þingmaður muni ekki alltaf hvað hann segir. Eða þingmaður sem í stólnum. Kann að vera. En ég upplifði þetta sem svolítið atlögu að grunngerð íslensks samfélags. Og við myndum örugglega kalla það atlögu að grunngerð samfélagsins eða menningunni eða menningararfleifðinni ef við myndum alltaf að gera eitthvað annað sem við teljum mikilvægt í okkar menningararfleifð. Ég alveg viss þessi hv. þingmenn Guðmundur Andri Thorsson og Helgi Hrafn og fleiri myndu rísa upp á afturfæturnar. Og ekki bara upp á afturfæturnar, ég myndi leggja til að við breytum RÚV eða að við myndum ætla að selja áfengi annars staðar heldur en hjá ríkinu. Þá skiptir frelsið engu máli, bara engu máli. En ef við ætlum að gefa börnunum einhver fáránleg nöfn, passa ekkert inn í okkar menningu, okkar sjálfsmynd, eitt en neitt, það voða mikið frelsi. Mér finnst það ekkert koma því við. Fyrir utan öll vandamálin sem þessu muni fylgja. Við höfum séð í fjölmiðlum þegar mannanafnanefnd er að hafna einhverjum fáránlegum nöfnum sem við vitum alveg fyrirfram. Ekki bara passi ekki að íslensku málfarsreglum, heldur bara eru algjörlega til þess fallin að gera líf viðkomandi erfitt sem barni og jafnvel alla ævina. En það segir enginn eitt við því, treystum bara fólki. En svo eru mjög uppteknir að setja alls konar reglur en að passa á upp á einelti og það má ganga mjög langt í því að passa allt upp á það. En svo erum við raunverulega að búa til grundvöll fyrir slík vandamál. Við erum að bara fóðra slíkt vandamál. Algjörlega óþörf. Það ekki svo ekki nóg að nöfnum að velja. Ég geti skilið vandamál ef það væri þannig að ríkisvaldið myndi gefa okkur nafn, bara ákveðið nafn. Þá skildi ég áhyggjum annað. En það ekki svo það sé. Við getum valið úr Þorsteini og Guðmundu og öllu saman og Helga Hrafni. Ég á son sem heitir Helgi. Ágætis nafn. En ég held að við eigum allavega að fara mjög varlega. Ég er ekki að segja að það með ekki hugsanlega rýmka þetta eitthvað eða rýmka þetta og kannski ekki vera alveg svona föst í forminu. Getum tekið þetta einhverju skrefum meðan menningin og þetta er allt saman að þróast. Þetta er sagt með ríkisstjórn, við þurfum ekki að henda því öllu út og leggja það niður, við getum bara trappað það niður og sama með áfengi í búðir. Við getum byrjað að hafa frelsi í því að mönnum að selja þetta í sérverslunum áður en við hleypum þessu síðan seinna í almennar búðir. En þetta hefur allavega ekki í mínum huga neitt með frelsi eða forræðishyggju að gera, heldur skiptir þessi menningarlög okkur einhverju máli, erum við að skapa meiri vanda heldur en við ætlum að leysa með þessu. Ég held að við séum að skapa miklu meiri vanda með þessu heldur en við ætlum að leysa. Og ég held að menn geti alveg lifa með öll þessi nöfn sem eru í boði á þess að finna stað sér vegið. Svo skemmtilega háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutími styttur í 1 mínútu. Og fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, hv. þingmanni hefur tekist ætlunarverk sitt að vera íhaldsmaðurinn á svæðinu.
Það vakti athygli mína að hv. þingmaður færði engin rök svo ég hafi heyrt fyrir því að hafa þetta eins og þetta sé nema eineltisvinkilinn sem hefur margsinnis verið útskýrt hvernig sé meðhöndlaður. Hann er meðhöndlaður með barnalögum eins og hér hefur margsinnis verið farið yfir. En hv. þingmaður nefndi hins vegar til dæmis það að hann vildi geta keypt áfengi af einkaaðilum, eitthvað sem ég styð og hef stutt hér í þessari pontu og er vonandi, og ég velti það fyrir mig, þau rök eru farin frá hv. þingmanni. Hv. þingmaður vill meina að ég vilji ekki að hann hlusti, ég vil ekki að hlusta á neitt nema RÚV. Mér er alveg sama hvað hv. þingmaður hlustar á. Þannig að þau rök eru farin og hv. þingmaður sagði að það mætti ekki vera kyn og ætti alltaf að vera kynja hlutföll en samt vera engin kyn og engin vissi neitt. Ok, hvað er það mega að vera kyn? Hvað þurfa ekki að vera kynja hlutföll? Og hvað ef einhver veit eitthvað? Hvað við færum bara burt allar þessar kvartanir hv. þingmanns gagnvart þeim hv. þingmannum sem hér eru inni, gagnvart frjálslyndi í öðrum málum, fellur þá ekki ræða hv. þingmanns svolítið sjálfa sig? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður Helgi Hrafn talar svo hratt að ég náði ekki helmingnum að þessu. En það voru vissulega fleiri rök heldur en eineltisrök. Ég er að tala að vernda hér menningararfleifð þjóðarinnar. Það þykir einhvern tímann þótt rök. Ég hef líka velt því fyrir mér og hefur verið bent á það af því að þetta er svo mikið frelsi að heita hvað sem er. Af hverju má ekki tala hvaða tungumál sem er hér í þessum aðstæðum? Já, býtu, af hverju? Er ekki bara frelsi með að tala hvaða tungu sem er hérna? Við getum endalaust haldið svona áfram. Ég bara er ekki að kaupa það að þetta hafi eitthvað með frelsi eða frjálslyndi að gera. Ég lít bara á þetta að þetta sé hluti af okkar samfélagi, þetta er hluti af okkar þjóðareinkennum, þetta er hluti af okkar menningararfleifð, eins og margt annað. Og ég lít ekki á að frelsi okkar sé svo skert að við getum ekki nota hvaða vitleysu sem er sem nöfn í þessu samhengi. Það er bara þannig sem ég horfi á þetta. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mér finnst það svo skrítið við málflutning hv. þingmanns að hann kemur hérna upp í ræðustóli. Ég hef heyrt hann gera þetta áður og segir, já, ég er nú frelsismaður en núna er undantekningin. Og svo er undantekningina frekar stórar og alveg óþægilega algengar. Og síðan rökstyður hv. þingmaður þetta einhvern veginn með því að aðrir eigi að vera einhverjir ægilega hræstana gagnvart frelsi, svo þegar þeir leiðrétta það og segjast vera frelsisins menn eða fólk í öðrum málefnum líka, þá allt í einu stendur eftir hver sem vill ekki frelsið. Jú, það er hv. þingmaður Brynjar Níelsson sjálfur. Að segja að það snúist ekkert frelsi en í sömu ræðu tala það, það megi nú alveg rýmka þetta og nota orðið rýmka. Og það þurfi nú ekki að vera svo fast í formum, er mótsögn. Auðvitað snýst þetta frelsi. Þegar fólk er beinlínis meina að gera eitthvað með landslögum, þá er það sjálfsögðu skerðingarfrelsi. Það getur verið lögmætt skerðingarfrelsi, það er til dæmis lögmætt að skerða tjáningarfrelsi af ýmsum ástæðum, til dæmis til þess að tryggja sanngjörn réttarhöld, eða til að tryggja friðhelgi einkalífs einhvers, eða því líkt. Það er samt skerðing. Það er innri mótsögn í því sem hv. þingmaður er að segja. Hann getur ekki bæði verið hérna á móti þeim sem vilja frelsi en samt einhvern veginn ekki tala þetta snúast neitt frelsi. Það svarar andsvari síðar að sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, ég er alls ekkert á móti að menn tala frelsi og ekkert á móti neinu frelsi. Ég er bara aðalega hér, eins og ég sagði í upphafi, mér leiddist og vildi nota tækifæris að benda á tvískinnunginn í allri frelsisumræðu þegar menn koma hér og tala frelsi þessu sem þola ekki neinstæða frelsi. Hvergi neinstæðar, en auðvitað eru takmarkanir öllu frelsi. Það hefur alltaf verið og verður alltaf. Þannig að hér er bara umræðan raunverulega allt annað. Ég lít svo á að eins og sagði upphafi, hafa einhvern tímann verið hérna óþarfa mál, þá er þetta alveg á topp 5 og allt einkennist umræðan einkennist af tvískinnungi þessi umræða og öll þessi frelsisumræða kringum þetta, en ég í sjálfu sér truflar það mig ekkert óbúslega mikið þó að menn rýmki þetta að hafa eitthvað aukið frelsi í þessu. Mér er svo sem alveg nákvæmlega sama, en ég er nú bara að benda á allan tvískinnunginn og ruglið í kringum umræðunum frelsi og forræðishyggju.
Næstur til að veita andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég nú kannski einmitt bara fyrst og fremst til þess að forða hv. þingmanni frá frekari leiðendum í bili allavega. Ég hafði mjög gaman af ræðu þingmanns og ég sé eiginlega varla sammála nokkru orði sem þar kom fram. Eitt þótti mér þó gott og það var að hv. þingmaður sagðist vera íhaldsmaður. Þar kom það loksins, var það á hreinu. Ég hef alltaf sagt að hv. þingmaður segist vera frjálslyndur nema það væri fyrir þetta árans frelsi sem væri helst þetta vandamál. En það þetta með einmitt listan eins og hv. þingmaður vísaði til, það væri nóg af nöfnum að velja úr sem væri búið að setja á blessaðan listan og fólk hlýtur að geta látið sér það duga. Og mér finnst þetta einmitt oft einkenna þessa umræðu íhaldsmanna. Það er að taka einhverja ljósmynd af stöðunni eins og hún í dag og segja að þetta er menningararfleifðin okkar og hér má engu breyta. Þetta minnir maður stundum á umræðunum skipulagsmál. Það má helst ekkert byggja þetta í Kvosinni nema það líti nákvæmlega út eins og eitthvað sem var byggt fyrir 100 árum síðan. Og ég velti því fyrir mér hvað við hefðum ákveðið að frysta torfkofana hérna í Kvosinni og segja að það má ekkert annað byggja heldur en torfkofa hér alla eilífð. Okkur liði sennilega ekkert mjög vel með það. Ég velti því fyrir mér hvort að hv. þingmaður sé ekki sammála því að það megi jafnvel þróa þennan lista eitthvað áfram. Það svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, íhaldssemi er dyggð og það getur allt sem er gott og skiptir þjóðina máli, heldur okkur saman, hluti alveg okkar, er gott. Það er ekki þannig að menn geti ekki verið frjálslyndir. Og það er heldur engin listi af nöfnum sem má velja úr. Þú eru bara að fara eftir ákveðnum reglum. Þannig er þetta. Þannig að þetta er ekkert stórkostlegt vandamál. Og þess vegna segi ég þetta mál svona held ég að megi aðeins þróast lengur. Við getum tekið þetta í einhverju skrefi núna. Tökum eitt hænuskref. Ég held að það var allt í lagi. Aðeins kannski sveigja stífustu málfræðireglurnar aðeins og sníða það til. Þá kemur enn stærri hópur sem getur sagt, já, nú get ég fengið mitt nafn. Snýst alltaf að fá mitt nafn. En þetta er bara örfáir og þetta er eiginlega, og ég kalla þetta bara diddi. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, íhaldssemi dyggð, já. Við höfum nú gjarnan verið útfull af þeim dyggðum einhvern veginn í gegnum tíðina í alls konar lögum og regluverki og opinberum nefndum hitt og þetta og lengi framan af bjuggum við og bjuggum raunar enn við alls kyns höft sem að ég kalla forræðishyggju þar sem að ríkið hefur ákveðið að eina tíð var það hversu stór húsum mættum byggja, það mátti ekki byggja. Ég held að allar flatirnar í Garðabæ séu 150 fermetrar því það var eitthvað búin að ákveða að það væri kjörstærð einbýlishús fyrir fjölskyldu. Það mátti ekki flytja hér inn jeppa í eina tíð nema að til þess fengist ykkur leyfi frá okkur haftanefnd og ef ég mann rétt átti ykkur tímann frjálsíþróttalið okkar í stökustu vandræðum með að verða þessar út gattaskó því að það fengst ekki leyfi frá þar að lútandi nefnd. Er þetta ekki þessi blessaða mannanafnanefnd bara enn myndbirtingin á þessum höftum sem að ég og hv. þingmaður held ég séum nokkuð sammála að við viljum útrýma sem víðast. Það svarar andsvari síðara sinni, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, hvað ætli sé til margar nefndir, hv. þingmaður? Það telja þær allar upp. Ég gæti verið ansi lengi. Nei, sumar nefndir eru bara óþarfar og sumar nefndir eru bara góðar. Það er endalaust til að nefndum. Og ég held að bera saman einhvern haftatíma þar sem menn áttu ekki sinni gjaldeyri, það er nú ekki sambærilegt í því sem við erum að lifa í dag. Og kannski erum við svona framalega í dag af því það hefur lengst að verið mjög góðir flokkar í ríkisstjórn eða góður flokkur. Og þess vegna erum við númer 1 í heiminum eins og sagt er. En það er ekki víst að það hefði aðrir ráðið miklu. Held ekki. Næstur veitir andsvar hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson.
Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni ræðuna. Það aðeins að leiðrétta endursagnir hans á minni ræðu sem hann kannski var ekki alveg með fulla athygli þegar hann var að hlusta á vegna þess að honum leiddist. Ég líka íhaldsmaður, rétt eins og hv. þingmaður, og ég örugglega meiri íhaldsmaður en hann. Ég hins vegar geri mér grein fyrir því að íslensk tunga ekki safngripur og íslensk menning ekki safngripur og er ekki þannig að hún sé geymd á safni og sé bara endanleg, hún sé bara þarna komin, hún sé bara sett á eitthvert safn og þar eigi að safna ryki. Ég held að þetta þurfi að vera lifandi og þurfi að vera til og öflugt í okkar daglega lífi, íslensk tunga og íslensk menning, og sé ekki svo heldur bara lögin ein, þá deyir það. Ég vil hafa sterkt þjóðminjasafn. Ég vil líka hafa sterkt ríkisútvarp. Það svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég vil hafa sterka mannanafnanefnd. Ég tel það mikilvægt. Við erum alltaf að eyða hérna miklum tíma, áhyggjum, fjármunum, stór átak að verja íslenska tungu og menningu. Við erum alltaf að því. Og hv. þingmaður örugglega verið mjög fylgjandi því öllu saman. Svo allt í einu kemur einhver að mannanöfnum, það bara skiptir það engu máli lengur. Það skiptir engu máli hvað menn heita. Menn geta heitið útlensku nöfnum á hverju sem hér og hvers konar nöfnum og skiptir engu máli. Af hverju skiptir þessi menningararfleifð engu máli en allt farið til fjandans ef RÚV hverfur í þeirri tækni sem nú til? RÚV skiptir auðvitað engu máli í dag þó hann hafi skipt einhvern tíma máli áður þegar kemur að menningunni. Ég efast ekki að þetta var mjög mikil menningarstofnun hér áður fyrr. En af hverju fáum við ekki að lifa og komast inn í framtíðina þegar kemur að ríkisútvarpinu? Þá fer öll menning til andskotans ef það fer. Þetta andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti. Ríkisútvarpið nú eða Þjóðminjasafnið þess vegna eða aðrar slíkar stofnanir, sambærilegar stofnanir. Þetta vettvangur fyrir menningarstarf, vettvangur fyrir það að rækta menningararf. Þetta staður þar sem fólk kemur saman og rækta menningararf sinn á jafnréttisgrundvelli. Mannanafnanefnd sem hv. þingmanni svo dýrmæt valdastofnun, valdboð, stofnun sem sker úr hvað megi og hvað megi ekki. Ég tel að ólíkt hv. þingmanni þá tel ég að almenningi sé alveg treystandi fyrir þessu mikilsverða verkefni að gefa börnum sínum nafn sjálft og gefa börnum sínum nöfn sem að endurspegla það sem þeim kærast og heilagast, ekki það sem að mannanafnanefnd kann að vera kærast og heilagast. Svarar andsvari síðar að sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Mannanafnanefnd líka að rækta menningarstarf. Og það auðvitað engin reginmunur á þessu. Mönnum falið ákveðið hlutverk. Ríkisútvarpið falið hlutverk. Það lögbundið hlutverk. Menn ekki gleyma því. Og sem ég tel að sé engin þörf á að Ríkisútvarp geri lengur. En okkur getur greint á þetta. Það allt í lagi. Sumir bara vilja hafa þetta þannig. En ég bara aðeins að benda á tvískinnunginn. Ég bara nota þetta þess vegna. Þetta má allt vera mín vegna. Við getum deilt hvað mikið hlutverk og hvað mikilvægt það allt í lagi með það. En ég get ekki alveg viðurkennt það að þetta sé allt bara spurning hér að
að þessi sé frjálslyndur og hinn einhver forræðishyggjumaður. Við veltum fyrir okkur mikilvæginu, við metum það hverju sinni, er það mikilvægt fyrir þjóðina og samfélagið eða ekki. Síðastur til að veita andsvar í þessari lotu er hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni fyrir ræðuna. Hann sagði meðal annars, þetta er náttúrulega haft eftir minni, að þetta væri eitt af óþörfustu frumvörpum sem hér hefðu komið fram. Það sem mig langar að inna þingmanninn eftir er hvort honum þyki þá núverandi mannanafnalög algjörlega fullkomin. Til að mynda 1. málsgrein 1. greinar, 2. málsgrein 1. greinar, þar sem segir að eiginnöfn og millinöfn megi aldrei vera fleiri en 3 samtals. Hvað kemur einhverri ríkisstofnun það við? Hvort að menn heita 2, 3 eða 4 nöfnum? Svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Forseti. Ríkinu kemur það bara ekkert við. Nei, og ríkinu kemur heldur ekkert við hvað við gerum margt annað en skiptisæðið samt, eins og við vitum. Og hvað kemur ríkinu það við að því við erum með hv. þingmann Ólaf Þór Gunnarsson lækni? Hvort einhverjir læknar úti í bæ reki sjálfi fyrirtæki? Hvað kemur ríkisvaldinu það? Sjálfstæða læknaklíník. Sumir vilja bara banna það yfir höfuð, vegna þess að það geti eyðilagt eitthvað annað. Það er margt sem ríkinu kemur ekkert við. Og ég er ekki að segja það að það megi engu breyta og lagfæri þessu. En ég held að þetta bann sé nú bara praktískum ástæðum, það er að segja að þetta bara kemst ekki fyrir í tölvukerfinu. Ég held að sé nú ekki flóknari skýring að því. Og af hverju þurfa menn að heita eitthvað mörgum nöfnum? Við erum alltaf að elta einhverja dynti í fólki. Hættum því bara. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég ætla áfram að halda mig við það mál sem við erum að ræða hér. Ég er hins vegar alveg til í að ræða önnur mál við hv. þingmann hér á eftir. Vonan verði hér í salnum þá. En mig langar líka að spyrja út í annað mál hér. Til að mynda í 9. grein núgildandi laga, 1. málsgrein. Íslenskur ríkisborgari má ekki taka sér ættarnafn maka síns. Hvað er það? Það er einhvern veginn svo, að því að ég er í grunninn sammála þingmanninum menningarlegt gildi nafnakerfisins okkar. Ég er algjörlega sammála því. En við hljótum að geta treyst fólki til þess að velja sér og sínum þau nöfn sem það vill heita og það er kannski stóri sannleikurinn er kannski ekki fólginn í þessu tiltekna frumvarpi, en hann er það sannarlega ekki í núgildandi lögum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Forseti, ég legg bara til að ég og hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson komum bara frumvarp um þetta og lögum þetta ákvæði og leyfum bara makaranum að taka ættarnafnið. Við þurfum ekki þetta alls sem hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson er að gera. Ég skal vera bara með þingmönnum á þessari tillögu að laga þetta. Nei, ég hef auðvitað ekkert farið í það gegnum það hverju má breyti þessu og það er örugglega ýmsum atriðum sem eru bara ýmis atriði sem eru fornaldarleg og má laga og hafa enga þýðingu. Af því þau eru bara eldgömul og hafa raunverulega enga þýðingu og hefur ekki þýðingu varðandi menningararfleifðina eða neitt slíkt. Allt til að bara laga það. En hér eru menn að fara bara allt annað. Hér eru menn bara að fara út í fúafen sem mun bara skapa vandamál
og vesen af því einhverjum með einhverja sérvisku með nöfn. Við eigum svo mörg góð nöfn og við erum að elta sérvisku og dynti út allt og ég held að við höfum bara eyða tíma þingsins í eitthvað annað. Þá þessari andsvaralotu lokið og næstur tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég skal nú bara vera heiðarleg með það. Ég kem upp í aðra ræðu vegna ræðu hv. þingmanns Brynjars Níelssonar sem fór hér víðan völl, svo við heyrðum og nutum. Þannig að ég er svolítið að svara því álitaefni sem hann kom hérna fram með. Og eitt af því hinn meinti tvískinnungur. Ég tók eftir miklum tvískinnungi vissulega, en ég sá hann ekki í mínum eigin orðum eða mínum eigin skoðunum eða afstöðu til þessa máls né annarra. Og mig langar við tilefni til þess að nefna nokkur mál þar sem ég hef tekið eftir því að allavega minn þingflokkur, Pírata, hefur virst vera ívið frjálslyndari heldur en flokkur hv. þingmanns almennt. Ekki það að þetta sé ykkur ekki það að það að fara út í eitthvað svona sérstaka keppni. Mér langar bara til að hrekja þessa hugmynd það að enginn geti verið frjálslyndur nema hann sé með flokkskírteini í Sjálfstæðisflokknum. Það einfaldlega rangt. Ég er að tekið eftir því í orðræðu frá öðrum hv. sjálfstæðismönnum eins og til dæmis ritstjóra Morgunblaðsins að það sem virðist vekja fyrir mönnum þar á bæ ekki frelsi. Það sem það snýst hins vegar að geta tekið andstæðinginn og merkt hann þessu ógurlega hræðilega, hryllilega orði vinstri. Og nota orðið vinstri til þess að hræða fólk frá öðrum flokkum þóttir séu jafnvel frjálslyndari heldur en flokkurinn sem hv. þingmaður meðlimur og þingmaður fyrir. Þannig að ég sé alveg tvískinnung, en ég sé hann ekki hérna. Og ég ætla að nefna til dæmis það sem hv. þingmaður nefndi mig sérstaklega sem þingmann og áfengismálið. Eins og ég sagði hérna áðan í ræðu minni að þá tók ég minn tími að hugsa hið svokallaða áfengismál, þar að segja að heimila sölu áfengis annars staðar en í búðum ríkisins. Ég er hlynntur því máli. Ég er ekkert að berjast eitthvað sérstaklega fyrir því vegna þess að það bara er ekki innan áhuga sviðs míns, en ég er alveg til í það. Ég veit alveg að það hefur afleiðingar. Það er ekki samræmist ekki helstu lýðheilsusjónarmiðum. Ég viðurkenni það bara, enda það debatt sem við tökum þegar það mál kemur til kastanna, en eitthvað segir mér að það kom ekki frá Sjálfstæðisflokknum í þetta sinn, heldur kannski frá hv. flutningsmanni þessa frumvarps, ef ég leyfi mér að geta rétt. Annað vímuefnamál, þar sem að ég fullir nú bara hér og nú að enginn sitjandi flokkur á þingi og enginn annar í dágóðan tíma, ef nokkur tíman, hefur sýnt jafn mikla frjálslyndi gagnvart og Píratar og fáum skammir fyrir meðan í mann. Fáum skammir fyrir það að segja hættum að refsa vímuefnaneytendum. Nú Sjálfstæðisflokkurinn myndi eflaust fara út í það, förum að selja eitthvað út í búð, förum að selja eitthvað, fjárfesta í einhverju, setja peninga í eitthvað. En frelsið skiptir ekki bara fyrirtæki máli, hv. þingmaður Brynjar Níelsson. Einstaklingsfrelsið snýst einstaklingana sjálfa. Frelsi einstaklinga til dæmis til þess að vera í friði fyrir ofsóknum yfirvalda vegna þess að þeir kjósa að setja í eigin skrokk eitthvað efni sem samfélagið búið að segja sér að megi ekki. Eða frelsi einstaklingsins til þess að velja sér sitt eigin nafn. Eða frelsi einstaklingsins til þess að mega brugga áfengi heima hjá sér til einkanota, eins og til dæmis sá sem hér stendur hefur lagt fram, ekki Sjálfstæðisflokkurinn. En svo Sjálfstæðisflokkurinn er uppteknari af viðskiptafrelsi heldur en einstaklingsfrelsi. Og svo lengi sem honum tekst að uppnefna aðra flokka vinstri, þá er hann sáttur við sinn hlut í málefnum frelsis einstaklingsins. Og í því liggur tvískinnungurinn. Hvað var það höfundarétt að hafa Píratar verið hér sem að vilja leyfa meira, banna minna? Hvað var það guðlast? Píratar vilja leyfa meira, banna minna, og það var þingmaður Sjálfstæðisflokksins sem greiddi atkvæði gegn því frumvarpi, en ég man ekki það ætla að kenna hv. Þingmanni Brynjari Níelssyni gjörðir þess annars ágæta þingmanns. Þjóðsönginn, leyfa meira, banna minna, til þess að efla íslenska menningu, en ég man til þess að nota þjóðsönginn meira. Hvað var það hatursorðræðugreinina í almennum hegningarlögum? Það er að sá sem hér stendur sem hefur gagnrýnt það að hún gangi of langt og takmarki of mikið, og það sé meðan ég man hættulegt fyrir minnihlutahópana sem að þessari grein er ætlað að vernda. Hvað var það Ríkisútvarpið? Það hef ég ekkert hér staðið fyrir því að fólki sé neitt til þess að hlusta á Ríkisútvarpið. Mér finnst umræða Ríkisútvarpið eiga að koma hér hún eiga sér stað í kjölfar mál sem að ég hvet hv. þingmann til að leggja fram, þannig að við getum bara rætt það aðeins í þaula. Mér finnst alveg sjálfsagt að endurskoða hlutverk Ríkisútvarpsins. Tímarnir breytast, tæknin breytist, mér finnst algjörlega sjálfsagt. Nefskatt hef ég algjöra ímugust á og finnst það ætti að vera ólöglegur samkvæmt stjórnarskrá reyndar, bara sem skattform yfir höfuð.
ef út í það er farið. Þannig að hv. þingmaður gerir hér mér og öðrum þingmönnum upp skoðanir sem við höfum ekki og gefur sér fyrir að bara vegna þess að ritstjóra Morgunblaðsins hefur tekist að uppnefna okkur vinstri að þá hljótum við að vera á móti öllu því frelsi sem hv. þingmaður er annars hlynntur, bara ekki þegar það varðar þetta mál, ekki þegar það varðar einstaklinginn. Forseti vill minna þingmenn á það að hér ræðum við frumvarp mannanöfn. En nú veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, það voru full þörf að benda á það hvað við erum að ræða. En ég kannski vil ekki fara að því að hv. þingmaður er svo mikið niðri fyrir að svara mér og er komandi í allt annað. Þá get ég alveg svo sem farið að ræða einstaklingsfrelsi og frelsi og vinstri og hægri. Auðvitað er vinstri svakalegt orð. Það er komið vegna þess að menn hér, vinstrimenn voru áður sósíalistar og sósíalisminn hefur náttúrulega verið hættulegur og er hættulegur og jafn hættulegur núna á áður. Og ég get nú líka sagt það að einstaklingsfrelsi er mikilvægt og vigtarfrelsi líka. Og það hefur auðvitað engin annar flokkur heldur Sjálfstæðisflokkurinn barist almennilega fyrir þessum frelsismálum og ég veit að hv. þingmaður og mörgum Pírötum er mjög misboðið þegar maður tengir á við vinstrið. En samt hef ég nú tekið eftir því að þeir sem hafa kvarnast úr þessum Pírataflokki eru nú allir í Sósíalistaflokknum í dag. Það er eitthvað að marka netið. Þannig að ég held að svona megin hugmyndafræði Pírata eru til vinstri og það er ekki góð þróun. En vissulega eru til mörg og hafa verið mörg hér frjálslyndismál hjá einstaka Pírötum. En ég vil taka það fram að þegar ég var að nefna hér að taka dæmi þá áðan í umræðinu menn sem væru á móti þessu og þessu, þá var ég ekki að tala sérstaklega þingmanninn hv. Helga Hrafn Gunnarsson, heldur bara sagði að menn hér sem væru fylgjandi þessu margir hefðu verið á móti þessum málum. Og af því að hv. þingmaður talaði vímuefnaneyslu og refsingar vímuefnaneytenda, að þá var ég nú byrjaður að berjast gegn því áður en hv. þingmaður fæddist, bara svo það sé ljóst, og það er til allt á prenti. Hafa verið fæddur, hafa verið mjög ung. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, það var nú ekki ég sem byrjaði að tala önnur mál hérna, það var hv. þingmaður þegar hann fór út í þá orðræðu að benda á hræsnina eða tvískinnunginn í orðum annarra og fór þá hér víðan völl að tala önnur mál, þannig að mér fannst nauðsynlegt að svara því sem ég gerði. Því þetta mál snýst frelsi, þá finnst mér allt í lagi að við ætlum að fara út í eitthvað svona flokkamont hérna, þá skulum við bara tala frelsi, þá skulum við bara gera það. En ég tel mig alveg fyllilega vel vopnaðan í þeirri orðræðu og tel mig ekki þurfa að samþykkja hv. þingmanns Brynjars Níelssonar fyrir því að vera frjálslyndur, enda þótt að honum takist að uppnefna annað fólk vinstri ef hann svo vill. Það er nefnilega þannig að hv. þingmaður talar hér sósíalisma. Hvers vegna er sósíalisminn svo hræðilegur? Er það vegna þess að það er áfengi í búðum undir sósíalisma? Nei, það er vegna þess að sósíalisminn, eins og hann allavega birtist í Rússlandi á sínum tíma og í Kína í dag og í Norður-Kóreu og Kúbu og hvað takmarkar frelsi fólks. Grundvallarmisskilningurinn hins vegar hjá hv. þingmanni og fleirum er sá að það sé ekki hægt að vera frjálslyndur og vinstri. Og sá grundvallarmisskilningur er kominn af því að líta alltaf á frelsið í einhverjum svona fjármálalegum skilningi. Alltaf spurningum skatta, alltaf spurningum einkavæðingu, alltaf spurningum hvort að ríkið selji eitthvað eða ekki. En þegar kemur einstaklingsfrelsinu eins og fjárinn hafi það, virðulegi forseti, það hvað við megum heita, að þá allt í einu skiptir það frelsi engu máli. Allt í einu skiptir það frelsi engu máli. Og en þess að ég segi, ég er ekkert að segja að hv. þingmaður sé ófrjálslyndur í öllum þessum hinum málefnum sem hann nefndi. Ég bara benda á það að ef hann vill tala tvískinnung, þá skal hann passa á hverju hann haldi, úr hvaða húsi hann kasti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, ég sést sýnist hverjum tvískinnunginn. Ég ætla ekki að fara að
þræta meira um það. En af hverju sósíalisminn hættulegur? Já, í honum felst innbyggð forræðishyggja. Einstaklingur skiptir ekki máli. Þú bara að vera að lesa það betur í fræðunum, sko. Háttvirtur þingmaður, það bara þannig. En það alltaf að hafa þá skoðun, að hann sé góður og gegn og gott fyrir samfélagið. Það alltaf í lagi. Og það verður bara hins vegar ekki þannig að menn get ekki haft einhverja skoðun sem taldir eru til vinstri, að þeir get ekki haft einhverja skoðun frelsi í einhverjum einstökum atriðum. En ég bara að tala um það að við verðum að vera svolítið samkvæm okkur sjálf og ekki bara velja út svona og menn geta sagt það, ok, þú ert að gera það sjálfur, þú ert að tala um frelsi þarna og þarna og þarna, en svo ertu á móti þessu frelsi með mannanöfnum. En þegar ég er að tala um frelsi og frelsi einstaklingsins, þá er það ekki takmarkalaust. Ég hef aldrei haldið það mætti að vera það. Ef það væri það, þá væri við ekki með allt þetta kerfi. Þá væri við bara alveg frjáls. Þú væri frjáls hvar þú byggðir, hvernig húsið væri, hvaða starfsemi hefur og svo framvegis. Ég er ekki að tala um slíkt frelsi. Og þess vegna er ég ekki að tala um það að þurfa að vera fullt frelsi með hvers konar mannanöfn og hvers konar háttsemi því. Ég get verið einstaklingshyggjumaður og frelsismaður og frjálslyndamaður samt. En það sem ég fannst bara svo skrítið að sumir hér sem hafa talað gegn því að ég fái að kaupa áfengi í búð af öðrum en ríkisstarfsmanni skuli vera svona umhugað frelsi í mannanöfnum og þó má ég bara hafa hvaða nafn sem er. Það er það sem ég skil ekki. Svo andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég er reyndar ekkert á því að það eigi einungis að selja áfengi í ríkisverslun, en ég get samt svarað spurningu hv. þingmanns um það hvers vegna það sé að fólk geti aðhelst þetta frumvarp en samt vilja að hafa ríkisstarfsmann að selja áfengi. Það er vegna þess að það er hægt að færa rök fyrir því að sala áfengis komi einhverjum öðrum heldur en neytandanum við. Það er ekki hægt að færa rök fyrir því að nafn sem þú sjálfur ber sem einstaklingur komi einum öðrum við. Það kemur engum öðrum við. Þú ákveður ekki nafnið upphafi. Lögin, hv. þingmaður segir að maður ákveður ekki nafnið upphafi, það er að segja að hv. þingmaður er að nefna punktinn börn sem hefur hér verið farið yfir. Það tilheyrir barnaverndarlögum og það er alveg hægt, jafnvel, nú hugsa ég svolítið upp og það er alveg hægt að setja klausu í þessi lög þar sem er sagt að ef þjóðskrá sjái tilefni til að bera eitthvað nafn undir barnaverndarstofu eða barnaverndarnefnd einhverja, þá bara gott og vel, þá verður það bara gert. Ætti það þá ekki bara að laga það vandamál. Aftur, eins og ég nefndi hérna í ræðu minni áðan, sem ég hvet hv. þingmann til að hlusta á þegar hann hefur næðið til, þessi lög koma börnum ekkert við. Þau voru ekki sett til að vernda börn. Ekkert þeirra ákvæði sem er í lögunum fjallar að vernda börn. Þetta eina ákvæði að nafn skuli ekki vera nafnbera til ama varðar alla og gildir alla einstaklinga, líka áttrætt fólk sem ætti nú að vera komið á hreint hvað það vilji kalla sig og ætti líka að vera komið með á hreint í sínu lífi hvað komið verið með og hvað ekki. Það ætti að svara spurningu hv. þingmanns og það sem að mér finnst skrítið er að hv. þingmaður fer hér að tala um það hvernig aðrir séu á móti frelsi annars staðar þegar hv. þingmaður er sjálfur síðan að stæra sig af því með réttu að aðhyllast auki frjálslyndi í ýmsum málaflokki, svo sem vímuefnamálum, eitthvað sem ég tel honum til tekna, tjáningarfrelsismálum, eitthvað sem ég tel hv. þingmanni til tekna, en svo hérna þá er hann á móti þessu máli en sést tvískinninguna öðrum, hvers það skyldi vera, kannski bara vegna þess að, eins og hv. þingmaður sagði, að honum leiðist. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, mig langar að þakka kærlega fyrir mjög góða umræðu þetta mikilvæga mál. Það var sérstaklega áhugavert að hlusta á ræður tveggja hv. þingmanna, Helga Hrafns Gunnarssonar og Guðmundar Andra Thorssonar, sem voru eiginlega talsvert betri ræður til stuðnings þessu máli heldur en framsöguræða mín. Þakka þeim kærlega fyrir innleggið og stuðninginn í þessu máli.
Til þess að ramma kannski umræðuna að lokum, þá finnst mér þetta einmitt vera eindregið frelsismál gegn forræðishyggju sem að hér hefur birst ágætlega í umræðunum, að treysta fólki til þess að velja sjálfu sér eða börnum sínum nafn. Þetta er ekki flókið. Við eigum fyllilega að geta gert það. Það er ekkert sem að ekki ætti þó að vera vernd fyrir viðkomandi börn í barnaverndarlögum núgildandi sem að muni þá vera hægt að grípa til ef nafngiftin er með slíkum eindæmum að það teldist barninu beinlínis til skaða. Nú í öðru lagi hefur gjarnan verið vísað til einmitt mál hefðarinnar eða nafn hefðarinnar okkar sem að er bara ágætt að hafa í huga að myndaðist hér algjörlega ólögvarin í aldanna rás. Það var ekki fyrir en að við ákváðum einhvern veginn að reyna að frysta stöðuna hér fyrir næstliðin öld að við sögðum hér eftir má engu breyta. Hér eftir má þessi hefð ekki þróast áfram í meðförum þjóðarinnar eins og hún vill hafa hana á hverjum tíma. Það er einmitt það sem er nú það skemmtilega við hefðir, að þær eru venjubundnar, þær eru bundnar því sem hefur þróast og mótast og breytist frá einum tíma til annars. Hefðir er ekkit óbreytanlega frekar heldur en annað og þurfa ekki sérstaka lögvörn sem slíkar. Það er auðvitað áhugavert að blanda síðan þessari umræðu sama við önnur frelsismál eins og frelsi til að selja áfengi annars staðar heldur en í verslunum ríkisins. Nú eða frelsi á fjölmiðlamarkaði eins og hv. þingmaður Brynjar Níelsson vísaði til og þar sem hann er búinn að stimpla sig hér inn í andsvara, þá er ágætt bara að fara aðeins nánar út í þá umræðu. Boðberar frelsisins í þeim efnum Sjálfstæðisflokkurinn hafa haldið á þessum málaflokkum áratugaskeið jafnvel og engu breytt, hvorki varðandi Ríkisútvarpið né áfengis- og tóbaksverslun ríkisins nema að ganga undir nafninu Vínbúðirnar í dag, en að öðru leyti er ríkiseinokunin óbreytt og hinn sama. Auðvitað má segja að þetta eru frelsismál eins og breytingar á mannanafnalögum. Ég hins vegar skil þá ekki hvernig það fer saman íhaldssemin í mannanöfnunum en frelsisástin þegar kemur að áfenginu eða Ríkisútvarpinu ef því er að skipta. Í einföldu máli, þetta eru löngu úr sér gengin lögum mannanöfn. Það er engin ástæða og engin sérstök knýjandi þörf, það er ekki almannaheill sem hér á í hlut að ríkið hafi vit fyrir einstaklingum hvorki eigin nafngift, lengd nafn eins og hefur verið nefnt hér, fjölda nafna eða hvernig nafngift er háttað að öðru leyti. Ég hlakka til að sjá hvernig þessu máli vindur fram í meðförum þingsins í vetur en ég er allavega bjartsýnn eftir umræðurnar hér í þingsalum að þetta ætti loks að geta náð fram að ganga nú. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Mönnum hefur verið svolítið tíðrætt það og hv. þingmanni líka, Þorsteini Víglundssyni, að við höfum bara að treysta fólki. Ég er alveg á því almennt að treysta fólki. En ég vil treysta því aðalega fyrir sjálfum sér, ekki fyrir hönd annarra. Við vitum það alveg að það eru aðrir að ákveða nöfnin fyrir okkur heldur en við sjálf, þó við getum breytt því síðar. Og að því að menn eru að tala um traust og finnst lítið hætta í þessu, að því ég fekk nú sent hérna frá góðum manni, sendi mér síðustu nöfnin sem mannanefnd hafnaði. Það eru nöfnin Satan, Danske, Clinton og síðast ekki síst Pírati. Þetta var nöfnin við hafnað. Bara núna, við vitum alveg hvert þetta er að fara. Við vitum alveg hvað getur gerst og vitum alveg vandamálin sem menn munu glíma við þegar menn hætta að glíma við mannanefnd, þá eru þeir að glíma við barnaverndaryfirvöld og þá byrjar stríðið þar. Við færum stríðið aðeins til. Við erum ekki að leysa neitt vanda með þessu. Við erum raunverulega bara, við veist ekki að hafa með frelsi að gera, við erum að hlaupa undir einhverja dynti og reyna að kalla okkur frjálslyndi í þeirri vegferð.
Það er það sem mér sýnist vera að gera. Og ef við hefðum raunverulegan áhuga á frjálslyndi, þá væri það að ég fengi að ráða svolítið meira yfir sjálfum mér, ekki að fá að ráða meira yfir öðrum, eins og þarna er verið að gera. Það er verið að gefa mönnum meira frelsi að ráða yfir öðrum. En þegar það kemur að við fáum að ráða okkur sjálfum, þá kemur hik á svo marga hér í þessu sal. Við ætlum að huga að því. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að við hv. þingmaður séum bara alveg sammála. Það mætti gjarnan veita fólki meira frelsi til þess að ráða yfir sjálfum sér. Og það auðvitað, sú breyting sem hér er lögð fram, veitir fólki einmitt umtalsvert meiri rétt til þess að ráða yfir sjálfum sér, meðal annars að afnema þessa furðulegu reglu það að þú megir einungis breyta nafnið þínu einu sinni. Þú átt eitt skot í þeirri byssu og ef þú hefur einhvern tímann afmáð millinafn þá máttu ekkert eiga frekar við nafn þitt hér eða þar eftir. Við höfum séð margar kómískar uppákomur í fjölskyldum jafnvel eftir það. Jafnvel eftir að lögunum var breytt og fjölskyldum leyft að endurreisa til dæmis erlend ættarnöfn, þá var sá fjölskyldumeðlimur sem hafði jafnvel afmáð millinafn einhvern tímann ekki með í þeirri púlu því að hann var búið með sitt tækifæri. Þannig að vissulega veitir þessi breyting fólki aukið frelsi til þess að ráða yfir sjálfu sér, ráða eigin nöfnum. Það er alveg rétt að hér er líka farið með rétt foreldra til þess að ráða nöfnum barna sinna. Við treystum þessum sömu foreldrum til margvíslegra annarra ákvarðana fyrir hönd ólögráða barna sinna þar til að börnin eru komin til þá veit svo ára eða lögum samkvæmt komið með forræði yfir eigin málum. Og eru með, held ég, alveg fullnægjandi varnarlínu einmitt í barnalögum og þá barnaverndarmálum til þess að grípa inn í ef að einhverja grófa vanrækslu eða þar sem að foreldrar eru að taka ákvarðanir sem eru barninu beinlínis til ama eða miska. Ég held að það eigi alveg vel við í ákvörðunum nafn eins og hverjar aðrar þær ákvarðanir sem að foreldrar taka eða taka ekki í málefnum barna sinna. Þannig að ég held að þetta sé ekki ástæða til að hafa miklar áhyggjur af. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Brynjar Níelsson. Forseti biðst velvirðingar á þessum mistökum og endurtekur kynninguna. Næst andsvar öðru sinni veitir hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti, þetta er mjög mikilvægt að ég sé ekki færður í 7. sæti. Ég heyri nú að hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni að hann átti að sjá því það er svona kannski einhver vandkvæðum bundið að stökkva í svona mikið frelsi og þess vegna held ég að það sé rétt að fara betur yfir þetta og ég er nú þannig með aður að ég er þótt gott að taka svona styttri skref heldur en risastökk þegar við erum að breyta svona hlutum og hvort að það sé ekki bara til athugunar að snikka þetta eitthvað svona til og fara betur yfir þetta í staðinn fyrir að rjúka í þetta frelsi sem mun, eins og ég segi, eins og ég sagði í aðalræðu minni, skapa ýmis vandamál. Ég held að menn sé ekki búin að hugsa það til enda. Öll vandamálin sem kunna fylgja þessari gjörbreytingu sem við kalla frelsi, að hvort það væri ekki bara í lagi að taka smærri skref eins og ég hef lagt til með RÚV og áfengið, taka bara smærri skref, þá er þetta miklu minna mál. Það verður fólk ekki fyrir svona miklu sjokki. Hugsaðu sjokkið ef bara allt í einu ÁTVR væri ekki til. Og við byrjum á því að leyfa öðrum að reka verslu við hliðina ÁTVR og svo það er búið að þá eftir 20 ár kannski þá sé hermi byrju ef þessi verslu getur verið hliðina á Bónus þá koma átt ekki bara alveg svo inn í Bónus.
og það allt í einu mönnum finnst það þá ekkert skref að fara bara með þetta inn í matvörubúðina. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, nú gengur þetta mál til allsherjar- og menntamálanefndar sem hefur þar af leiðandi forræði yfir því hversu mikið verður unnið með breytt eða ekki í þessu ágætu frumvarpi eins og það stendur hér í fyrstu umræðu. Fari svo að nefndin klára þetta mál lítið breytt og þingmaður verður í alvarlegu áfalli, þá skal ég aðstoða hann í áfallahjálpinni ásamt þá væntanlega mögulega þeim embættismönnum sem þurfa til dæmis að glíma við það að stafafjöldi í nafni sé orðinn ótakmarkaður og það þurfi jafnvel að endurforrita skrár, þjóðskrár, eða að kyn sé orðin fleiri en 2 í Hagstofunni og hinn ómældu vandræði sem að því getur fylgst að tölfræðin sé ekki lengur bara bundin við 2. Þannig að ég er nú við hv. þingmaður bíður sjálfsagt báðir spenntir eftir því hversu stórstiga þessar breytingar verða. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, erfðafjárskattur, þrepaskipting, frumvarp, mál 10 á þingskjali 10, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum um erfðafjárskatt á þingskjali nr. 10. En auk þess hér stendur eru flutningsmenn hv. þingmenn Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, Ásmundur Friðriksson, Birgir Ármannsson, Bryndís Haraldsdóttir, Brynjar Níelsson, Haraldur Benediktsson, Jón Gunnarsson, Njáll Trausti Friðbertsson, Páll Magnússon og Vilhjálmur Árnason. Eins og segir í greinargerð þá er markmið þessa frumvarps að við greiðslu erfðafjárskatt verði tekið tillit til þess hvert er verðmæti eigna dánarbús. Í fyrsta lagi er lagt til að erfðafjárskatturinn verði þrepaskiptur, annars vegar 5% af fyrstu 75 milljónum króna af skattstofni dánarbús og hins vegar 10% af skattstofni búsins yfir 75 milljónum. Í öðru lagi er lagt til að fjárhæðarmörk skattþrepanna taki árlegum breytingum miðað við vísitölu neysluverðs. Það er einu sinni svo að erfðafjárskattur er eitt dæmi skattlagningu við yfirfærslu eigna milli aðila. Önnur dæmi slíka skattlagningu eru þinglýsingargjöld og stimpilgjöld. Þessi tegund skatta felur í sér að skattskylda skapast við aðildarskipti að eignarréttinum en þá er að ræða tekju- eða eignaaukningu hjá móttakanda, það er erfingja í tilviki erfðafjárskattsins. Erfðafjárskatturinn er því skattur sem kemur til viðbótar tekjuskatti. Við álagningu erfðafjárskatts er nauðsynlegt að hafa í huga að er að ræða skatt á tilfærslu fjármagns og verðmæta milli kynslóða. Verðmætin sem mynda skattstofn erfðafjárskattsins hafa verið skattlögð áður, meðal annars í formi tekjuskatta, fjármagnstekjuskatta og eignarskatta. Vegna þessa felur erfðafjárskatturinn í sér tvísköttun. Með lögum um erfðafjárskatt nr. 14/2004 var ákveðið að erfðafjárskatturinn skyldi vera 5% óháð skyldleika við arfleiðanda að öðru leyti en því að maki eða sambúðarmaki er undanþeginn skattinum. Skatturinn var hins vegar hækkaður í 10% með lögum um ráðstafanir í ríkisfjármálum nr. 164/2010. Hækkunin var hluti af umfangsmiklum aðgerðum til að afla ríkissjóði viðbótartekna í ljósi sérstakra og erfiðra aðstæðna í ríkisfjármálum. Frá þeim tíma hefur erfðafjárskatturinn verið óbreyttur, það er 10%, þrátt fyrir að hagur ríkissjóðs hafi vænkast, svo ég taki nú ekki dýpra í árinni, enda efnahagsástandi gjörbreytt. Í þessu frumvarpi er, eins og áður segir, lagt til að skattprósenta erfðafjárskattsins verði lækkuð að hluta með því að innleiða þrepaskiptingu.
þannig að þrepin verði 2, 5 og 10%. Lægra skatthlutfalli gildi verðmæti undir 75 milljónum og efra skattþrepið yfir fjárhæðum þar yfir. Með breytingunni tekið skref í þá átt að færa álagninguna til þess sem hún var fyrir þau efnahagslegu áföll sem fylgdu í kjölfar á falli viðskiptabankanna. Verði frumvarpið að lögum má gera ráð fyrir það hafi töluverð áhrif á tekjur ríkisins til lækkunar. Samkvæmt fjárlögum fyrir árið 2018 gert ráð fyrir að erfðafjárskatturinn skili í heild það bil 4,4 milljörðum króna á árinu. Frú forseti, ég legg til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og háttvirtrar efnahags- og viðskiptanefndar að lokinni þessari umræðu. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutími styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langaði til þess að forvitnast aðeins það hvað sé átt við með því í greinargerð og sem kom fram í ræðu hv. þingmanns að erfðaskatturinn sé skattur sem komi til viðbótar tekjuskatti. Þegar ég las þetta fyrst þá hugsaði með mér þannig að þá borga tekjuskatt plús erfðafjárskatt og skoðaði þetta eins og fann þá merkilegt nokk í lögum tekjuskatt í 2008. grein að þar sé ekki betur en að arftaka teljist ekki til tekna enda hafi erfðafjárskattur verið greiddur. Mig langaði að spyrja hv. þingmann hvað sé átt við þarna, þannig að ég sennilega misskilið eitthvað. Í öðru lagi þá langar mig að spyrja hv. þingmann í ljósi þess að þarna sé tvísköttun að ræða samkvæmt greinargerðinni, hvers vegna hv. þingmaður leggja þá ekki til að skatturinn verði lagður niður, sem ég þætti eðlilegt ef tvísköttun væri að ræða, en ég reyndar líka með spurningu það hvernig þessi tvísköttun ég kem að því í seinna andsvari. Og svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, þetta alveg réttmæt athugasemd. Setningin sem að hv. þingmaður að vitna til viðbótar tekjuskatti villandi og skrifast á þann sem hér stendur. Þegar ég á hins vegar við og það sem stendur í greinargerðinni varðandi tvísköttun, þá það alveg ljóst að þær eignir sem að ræða að færast á milli kynslóða eru eignir sem að búið að greiða af skatta og gjöld allan þann tíma sem þær hafa verið til. Hvort heldur það tekjuskattur þegar að viðkomandi var að vinna sér inn tekjur til að afla viðkomandi tekna, eignaskattar, fjármagnstekjuskattar og svo framvegis. Þannig að í sjálfu sér búið að greiða og við getum farið út í mjög dýpri umræðu það að það auðvitað tvísköttun hér í gangi á fleiri sviðum. En ég hygg að það deili enginn það að erfðafjárskatturinn felur í sér tvísköttun. Og spurningin bara, það óeðlilegt, það ranglátt? Já, það finnst mér. En ég hins vegar að reyna að koma til móts við þá sem telja það sé eðlilegt að skattleggja eignaskipti milli kynslóða með einhverjum hætti. Þá veitir andsvaraður sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þá einmitt langar mig aðeins að fara inn á tvísköttunina. Nú hreinlega veit ég ekki hvort að tvísköttun sé hugtak sem sé einhvern veginn formlega skilgreint af einhverjum fræðimönnum án þess að ég viti af því, en ég fór að velta þessu svolítið fyrir mér og ég get sjálfur ekki séð þetta sem tvísköttun nema tvísköttun sé normið, nema það sé raun og veru meira en allt vegna þess að auðvitað koma peningar yfirleitt einhvers staðar annars staðar frá í keðjunni. Þeir fara á milli stofnana og fólks og víða á leiðin tekinn virðisaukaskattur eða tekjuskattur eða einhvers konar skattur. Þannig að þótt að einhver skattur hafi verið borgaður af upphæðinni fyrr, þá get ég ekki séð það strax sem tvísköttun. Þá sé ekki betur en að peningar séu almennt tvískattaðir og margskattaðir reyndar. Og þá finnst mér hugtakið frekar þýðingarlaust, persónulega. Ég get alveg séð hins vegar eins og tvísköttun í því að maður greiði inn í lífeyrissjóð og það sé tekinn tekjuskattur af því þegar maður greiði inn og sömuleiðis þegar maður tekur út. Það skil ég sem tvísköttun. Ég myndi kannski kalla tvísköttun með söluskattin eins og var að á hverju þrepi sölunar þá var tekinn aftur söluskattur ólíkt virðisaukaskattskerfinu.
En mér finnst seilst svolítið langt með að kalla þetta tvísköttun, en eins og ég segi, ef það er til einhver formuleg skilgreininga þá er ég allur eitt eyra. Það svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, það kann að vera að ég og hv. þingmaður, það nú verið gaman að eiga orðastað og velta fyrir sér hvað er tvísköttun, en það er hins vegar alveg kórrétt sem að hv. þingmaður vekur hér athygli á, að tvísköttun viðgengst mjög víða í samfélaginu. Og það er til dæmis það að þegar að þú tekur þá ákvörðun, einstaklingur tekur þá ákvörðun að byggja sér íbúð eða koma sér upp íbúð, að þá eru þetta íbúðin skattlögð. Þú ert að borga virðisaukaskatt og þú ert að borga alls konar skatta og gjöld, og síðan er þegar að þú gefur íbúðuna síðan upp til skatts að þá ertu og leigir hana út, að þá ertu farin að borga fjármagnstekjuskatt ofan á verðmæti íbúðanna sem er að stórum hluta með innbyggðum skattlagningu. Næstur veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að bjóða hv. flutningsmenn velkomna í hóp marxista sem hafa hér uppgötvað það hvernig hægt er að nota þrepaskipt skattkerfi til að auka á jöfnuð í samfélaginu. Og þó ég hafi kannski ekki umboð til þess, þá vil ég líka bjóða þá velkomna í hóp heiðurs Pírata fyrir það að hafa áttað sig á því að tölvukerfi ríkisskattstjóra, það fer ekki yfir þó að búið sé til það sem oft er kallað flókið skattkerfi með ólíkum skattprósentum. Það eina sem að ég myndi kannski setja út á þetta mál væri að það væri ekki fleiri þrep. En mig langaði kannski umfram allt að spyrja hv. þingmann hvaðan þessi upphæð er fengin. Af því að 75 milljónir hljóma nú dálítið svona mikið fyrir svona meðalfjölskyldu að skilja eftir, eða meðal einstaklinga að skilja eftir sig við andlát. Hvort að þingmaðurinn gæti varpa ljósi á tilurð þess. Það svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, fyrst af fjárhæðamörkunum. Það er nú bara þannig að þegar ég var að vinna að undirbúningi þessa frumvarps hér á vormánuðum, að þá aflaði ég mér upplýsinga það hvert væri svona meðalverð á einni eða svona íbúðarhæð hér í Reykjavík, ekki í miðbænum, heldur í úthverfum, og þetta er svona í kringum 70 til 80 milljónir. Og það er auðvitað þannig sem betur fer að svona meðalfólk hér á Íslandi, launafólk, að það yfir langa starfsævi, það kannski nær að byggja sig upp þannig að það skilji eftir sér eignir upp á 70-80 milljónir. Þannig að þetta er nú bara svona verið að tala, auðvitað eru dæmum að það séu miklu meiri eignir en ég er bara að ná utan svona venjulegt fólk. En varðandi þrepaskipt skattkerfi að öðru leyti, ég hef nú talað fyrir því og bent á það að það eigi að taka hér upp flata skattprósentu í tekjuskattskerfi en stiglækkandi persónuafslátt sem að þýðir það að skattþrepin verða jafn mörg og skattgreiðendurnir. Þannig að ég hef nú meiri trú á ríkisskattstjóra heldur en hv. þingmaður. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, já, það er alltaf spurning hvaða aðferð maður beitir til að velja upphafspunkt í svona máli og ég einmitt aflaði mér upplýsinga í svari frá hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra sem birtist hér í vor, þar sem kemur fram að efstu 5% landsmanna, sem sagt ríkasta 5%, eiga að meðaltali 127 milljónir í hreina eign, efsta prósentið á 281 milljón að meðaltali og efstu 0,1% eiga tæpan milljarð hver. Mætti ekki taka þessa hugmynd þingmannsins
þrepaskipt skattkerfi skrefinu lengra og búa til nokkrar hraustlegar prósentur til að ná þeim sem að langmest eiga í samfélaginu, á sama tíma og við erum að hlífa þeim sem að ná að nurla sig saman fyrir þessari hræódýru úthverfa íbúð sem þingmaðurinn gróf upp hér á vordögum. Svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Hérna kemur auðvitað að því að hér grundvallar ágreiningur og kemur ekki á óvart á milli mín og hv. þingmanns. Ég er í hjarta mínu á móti því að það sé lagður á erfðafjárskattur. Og það er vegna þess að ég tel að það sé búið að greiða skatta og gjöld og þeir sem erfa þessar eignir munu halda áfram að greiða. Þeir eru ekkert að sleppa undan þeim sköttum og gjöldum sem lagðar eru á eignir, fjármagnstekjur og annað til framtíðar. En hv. þingmaður talar fyrir einhvers konar eignauppnámi, upptöku hér. Ég ætla aldrei að fara í þá vegferð með hv. þingmanni. Hann getur verið alveg rólegur að í þann bát mun ég aldrei skrá mig. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, þingmálið er allrar athygli vert og ber að þakka fyrir að það er lagt fram. Ég hef velt þessu aðeins fyrir mér og mig langar til þess að spyrja hv. þingmann hvort að hann hafi velt því fyrir sér að horfa á þetta, það er að segja fyrirkomulag erfðafjárskatta, meira út frá þeim eignum sem færast yfir á hvern arftaka frekar en heildarsummu búsins. Og í því samhengi þá mér hugnast sú aðferðafræði betur og í það minnsta ég er ekki búinn að forma það í mínum huga hvort að það væri hægt að búa það í einhvers konar breytingartillögur eða annað frumvarp erfðafjárskatt. Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Já, svarið er já. Ég velti þessu mjög fyrir mér. Ég ákvað hins vegar með réttu eða röngu að fara þessa leið vegna þess að það er þá ekki verið að breyta í sjálfu sér neinu öðru heldur en að innleiða lægra þrep. En það er auðvitað alveg sanngjarnt sjónarmið að það sé eðlilegra að miða erfðafjárskattinn ekki út frá búinu heldur út frá því sem að kemur í hlut viðkomandi erfingja. Og ég held að það hljóti að koma til skoðunar í efnislegri meðferð hér í þinginu og sérstaklega þá í efnahags- og viðskiptanefnd að skoða það sem hv. þingmaður bendir réttlilega á og ég þakka honum kærlega fyrir. Og ég held að ég geti bara sagt í hjarta mínu ég bara sammála því að það eru rök, réttlætisrök að fara þá leið sem hv. þingmaður nefnir hér. Og mér finnst það einna messu virði minnsta kosti að fara í gegnum það hvað mælir með því. Ég held að það sé meira sem mælir með því en á móti því. Þetta er andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið og að taka undir þessar hugmyndir, minnst kosti að þær séu einnar messu virði eins og hann orðaði það. Síðan má líka nefna og allt auðvitað þá tengist þetta saman, það er að segja hvort að sú upphæð sem er undanskilin, sem ekki tekur erfðafjárskatt, sem hefur verið óbreytt lengi, hvort það þurfi að endurskoða hana. En svona mín almennu viðhorf eru þessi að reyna einhvern veginn að búa þannig hnúta að eðlileg hlutdeild í, nú ætla ég ekki að nota orðið eðlilegt, heldur svona einhvers konar meðal dánarbúi sem fellur í hlut hvers arftaka
Eigum við að segja að það sé ekkert óeðlilegt að ætla að geti verið á bilinu 75 til 100 milljónir í dánarbúi svona almennt talað. Arftakar eru kannski 3-4 þó að það sé ekki andlag mikillar skattlagningar þó að falli 10 milljónir eða svo í hlut hvers erfingja og sé ekki kannski sérstök ástæða til að skattleggja það af hálfu ríkisins. Andsvari síðara sinni, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Ég held að þetta sé alveg kórrétt, frú forseti, sem að hv. þingmaður bendir á og ég hygg líka að það sé rétt að huga að frítekjumarkinu sem núna 1,5 milljón, að hvort að það eigi að hækka það og þá verulega, sem þá í rauninni 3. þrepið. Þannig að allt kemur þetta til greina og í sjálfu sér hlýtur vegna þess að hér á síðasta þingi hafði hv. þingmaður Teitur Björn Einarsson frumkvæði því að leggja hér fram frumvarp að við fyrirframgreiðslu arfs að þá væri hægt að nýta þetta frítekjumark og það má velta því fyrir sig hvort að við þurfum ekki að hugleiða það. Ég á von á því að hv. þingmaður muni leggja það frumvarp aftur fram og þá hægt að fara í gegnum þessi mál með samræmdum hætti. En ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ábendingar. Síðastur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég ætla nú kannski að beina þeirri fyrirspurn til flutningsmanns þessa frumvarps varðandi það hvort það hafi ekki verið kostnaðargreint, hvað þetta kemur til með að kosta ríkissjóði í minnkandi tekjum af völdum þessara lækkunar erfðafjárskattsins sem hann upplýsti okkur að væru á þessu ári 4,4 milljarðar. Hvort að það hafi ekki verið greint eða hann gerir sér enga hugmynd það hversu mikið þessi fjárhæð muni þá lækka af völdum þessara lagabreytinga sem hann að bera hér upp. Ég vann nú við það einu sinni að vera í innheimtu á þessum skatti í mörg ár og mér finnst svona eins og að kveltin af þeim dánarbúum sem koma til meðferðar eru undir þessari fjárhæð 75 milljónum, langflest. Nú þau sem eru þar yfir eru þá hugsanlega töluvert langt yfir, svona yfirleitt. Andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, nú það þannig, því miður að möguleikar óbreytts þingmanns til að gera kostnaðarmat á þeim tillögum sem hann leggur fram eru takmarkaðar. Það hins vegar alveg ljóst og ég hygg að ég hafi bent á það hér í framsöguræðu minni að þetta mun hafa töluverð áhrif á tekjur ríkisins. Ég gerir ráð fyrir því að það sé að minnsta kosti helmingur þeirra tekna sem gert ráð fyrir sem muni lækka helming. Það hins vegar alveg rétt að samkvæmt mínum upplýsingum þá eru langstærsti hluti þeirra dánarbúa sem að koma til skipta eru undir þessum fjárhæðarmörkum en það ekki hins vegar heildarfjárhæðin endilega sem að meiri Þannig að þau stærri búin eru auðvitað að skila mun meiru heldur en þetta. Þá andsvar öðru sinni, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans svar. Ég skil þetta sem svo að þetta sé svona nokkurs konar, það eru 11 þingmenn Sjálfstæðisflokksins á þessu frumvarpi og ég skil þetta sem svo að þetta sé nokkurs konar lúsarhinsun á þeim sköttum sem voru lagðir á hérna eftir hrun og til þess að auka tekjur ríkissjóðs. Ég veit af því að margir þeir sem lenda í því að missa sína nánustu
að þeir kvarta afskaplega mikið og hafa verið að kvarta afskaplega mikið yfir þessum skatti þegar hann hækkaði úr 5 í 10%. Það var háað yfir því víða. Líka vegna þess að fólk eru þetta að rembast við að halda kannski í fasteign sem kannski eina eign búsins. Þannig að ég mér líst ekki illa á þetta frumvarp en spyr bara þessum kostnaði. Hversu mikið ríkissjóður, ég held að ríkissjóður sé að tapa meira en helmingnum. Svara andsvari síðar að sinni. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, það kemur nú fram með skýrum hætti í greinargerð þessa frumvarps að þegar að erfðafjárskatturinn var hækkaður árið 2010 þá var það hluti, sú hækkun var hluti af mjög umfangsmiklum aðgerðum við að afla ríkissjóði tekna í ljósi sérstaklega erfiðra aðstæðna. Og ef að þingmaðurinn vill kalla það lúsarhreinsun að láta síðan skatta og gjöld lækka með hliðsjón af betri hag ríkisins, þá er það lúsarhreinsun. Menn gátu fært rök fyrir þessari hækkun. Ég vek athygli á því að meira að segja vinstri stjórn taldi ekki rétt að fara upp fyrir 10% með þennan skatt, eða tvöfaldan. En nú árar betur hjá ríkissjóði og þá finnst mér rétt að þegar að ríkissjóður nýtur góðærisins að hann láti þá koma tilbaka þær álögur sem voru lagðar á og voru örugglega færð rök og góð og gild rök fyrir á sínum tíma í ljósi erfiðra aðstæðna voru hækkuð hér. Næstur tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, við ræðum hér frumvarp til laga breytingu á lögum erfðafjárskatt sem að mér sýnist að hv. almennir þingmenn Sjálfstæðisflokksins allir fljótt á litið að minnsta kosti flytji. Og það margt áhugavert í umræðunni erfðafjárskatt og sem sagt hvaða hugmynd það og það að erfðafjárskattur sé einhvers konar tvísköttun finnst það í sjálfu sér ekki verið haldbær rök. Við erum með það mjög víða í kerfinu. Virðisaukaskattur þannig séð endurskattlagning á peningum sem menn eru búnir að vinna sér inn. Og þannig að það í sjálfu sér ekki nein rök. Hins vegar dálítið athyglisvert í sögulegu samhengi að það hafa í gegnum aldirnar margir fallið á sveif með erfðafjársköttum og sennilega þeirra frægastur John Stuart Mill. En hann lagði einmitt til, eins og hv. þingmaður að leggja til hér, prógressívan erfðafjárskatt. Og hugmyndin var að takmarka erfðir sökum þess að hann taldi að erfingjarnir ættu í rauninni lítinn rétt á að eignast fúlgur fjár eða miklar eignir sem hugsanlega hefðu byggst upp á árhundruðum áður en að viðkomandi hefði fengið þær afhentar og Mill bendir á, með leyfi forseta og gæsalappir, eignir eru aðeins meðul til að ná tilgangi en ekki tilgangur í sjálfu sér. Rétt eins og öll önnur eignarréttindi þá getur arfur verið gagnstæður tilgangi mannkynsins alls. Gæsalappi lokast. Það rétt að hafa það náttúrulega í huga að Mill skrifar þetta miðja 19. öldina en sjónarmið kunna hafa breyst síðan þá. En á 21. öldinni þá skrifar einmitt franski höfundurinn Thomas Piketty þetta sama og ræðir það sem sagt út frá því að það sé í rauninni að það að menn erfi algjörlega óskattlagt háar upphæðir
sé í rauninni hættulegt þeirri samfélagsmynd sem að vestræn samfélag hafa byggt upp. Það er að segja að smátt og smátt að þá breikki bilið á milli þeirra sem að mjög mikið eiga og hinna sem að eiga mjög lítið. Og þess vegna sé það í sjálfu sér skynsamlegt vegna samfélagsgerðarinnar að skattleggja þetta og nota þá í rauninni prógressívan erfðafjárskatt til þess að halda aðeins á móti þessari þróun. Ég vildi kasta þessu inn í umræðinu vegna þess að mér finnst það áhugavert að leggja til þennan skatt og þessa þrepaskiptingu. Auðvitað átta ég mig á því að tilgangur frumvarpsins er að bakka út úr núverandi kerfi og líklega myndi þetta kosta ríkissjóð eitthvað á 3. milljarð, svona plus mínus, en svo er náttúrulega hið skrýtna í þessu að eitt dánarbú upp á 10 milljarða breytir í rauninni tekjustofninum það árið og það er í rauninni aldrei hægt að sjá þetta fyrir. Og þess vegna er þetta svolítið sérkennileg gisk, ef maður það er að segja tekjur ríkissjóðs af erfðafjárskatti eru að mörgu leyti dálítið sérkennileg gisk svona frá ári til árs. Og ég tek undir með hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni hér áðan að kannski væri betra að hafa þrepin fleiri, og ég tek undir með hv. þingmanni Jóni Steindóri Valdimarssyni að væri kannski efni til þess að hækka örlítið þetta svokallaða frítekjumark, ef við getum talað um það í þessu samhengi. Því að þar erum við að tala held ég í dag, 1,5 milljón eða eitthvað svoleiðis fyrir dánarbú. Og í stórum fjölskyldum að þá kannski er það nú ekki sérstaklega háar upphæðir á einstaklinga, eða á nokkra einstaklinga, og þess vegna kannski eðlilegt að hafa frítekjumörkin aðeins hærri. Ég vil líka taka undir þau sjónarmið sem hafa komið hér fram, eða að minnsta kosti velta því upp, eins og raunar hv. þingmaður Óli Björn Kárason kom inn á áðan, að það er kannski eðlilegra að nota upphæð vænts arfs einstaklings frekar sem viðmiðið heldur en heildarupphæð í einhverju dánarbúi. Vegna þess að fyrir einn einstakling sem erfir heilt dánarbú þá er verulegur munur á því hvort að hann eða hún ein erfir 50 milljónir eða hvort að þessar 50 milljónir skiptast á milli 3 eða 4 aðila. Og þess vegna kannski eðlilegra að miða við það heldur en þetta. En ég hlakka til að eiga orðastað við hv. þingmann Óla Björn Kárason í hv. efnahags- og viðskiptanefnd þetta mál og veit að við munum eiga þar góðar viðræður. Og þetta er andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Forseti. Já, erfðafjárskattur er svolítið sérstakt fyrirbæri og ég var mjög duglegur innheimtumaður ríkissjóðs erfðafjárskatti fyrir 35 árum síðan. Og þá voru reglurnar allt öðruvísi en í dag. Þá þurfti maki að borga erfðafjárskatt. Þetta hefur breyst og það er auðvitað alls konar sjónarmið í þessu. Sumir segja að þetta er bara eignatilfærsla, þetta er bara tekjur svo hver aðra tekjur og það er bara skattleggjast þannig. Þetta er eignatilfærsla, öll eignatilfærsla er skattlögð, það er alveg sjónarmið. Og svo er hins vegar auðvitað sjónarmið og það var ástæðan fyrir því að makinn var hættur á skattlagður, þetta er auðvitað eignir sem hjónin komu upp saman, þó einhver hafi verið hugsanlega skráð sem hjúskapareign annars þeirra. Þannig að það er margt í þessu og svo eru þetta líka sjónarmið það að fjölskyldan
Það er að segja skylduerfingjar eigi ekki að borga erfðafjárskatt vegna þess að auðvitað kannski er þetta hluti af því sem fjölskyldan sem eining kemur sér upp. Þetta er allt sjónarmið. En ég er á þessu frumvarpi vegna þess að það er verið að spóla tilbaka frá sérstökum aðstæðum sem er ekki lengur fyrir hendi þegar þessi skattur var hækkaður. Og þess vegna tel ég rétt að við breyttar aðstæður að rétt sé að snúa tilbaka með þessum hætti í það til þetta ágætis frumvarp. En ég skil alveg öll þessi sjónarmið. Þetta er allt þetta rökræða betur. En ég vil aldrei nálgast eitthvað sérstaklega frá sem að við séum að afsála okkur einhverjum tekjum eða kasta á glæ, ríkissjóður. Ég horfi á þetta þessi bara sjónarmið sem er að gilda, hvers konar eining er fjölskyldan og svo framvegis. Ólafur Þór Gunnarsson, 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni andsvarið. Já, þetta er í rauninni mjög áhugaverð umræða, svona þarf að segja sumu leyti svona sem að einhver myndi segja svona existentialísk umræða, sem sagt hvað á að vera andla skattheimtu og hvað ekki, hvernig tekjur, ef það er hægt að kalla erfðafé tekjur á að skattleggja með hvað hætti. Það er augljóst að íslenskt samfélag hefur á einhverjum tímapunkti náð samstöðu um það að þetta væru ekki alveg eins og aðrar tekjur. Það er nokkuð ljóst. Og við höfum náð á þeim tíma fyrir 8 árum að þá er farið úr 5% upp í 10% leið og ef ég man rétt var sett þetta lága frítekjumark, ef svo má kalla. Ég meina það er alveg sjónarmið í þessu en það sem að ég er að hugsa er að ég lít að minnsta kosti að einhverju leyti á erfðafjárskattinn svona sem tæki til þess að skulum segja sporna við gliðnun í samfélaginu. Það er að segja gliðnun á milli þeirra efnamestu og þeirra efnaminnstu. Og þess vegna finnst mér mikilvægt að það sé þrep neðst þar sem að menn borga ekki af mjög lágum upphæðum. Vegna þess að fyrir þá sem að fá minnst í þessu þá skipta þessir peningar kannski mestu máli. Þá veitir andsvar öðru sinni 85. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti, það kemur mér svo sem ekkert á óvart að VG-liðar líta á þetta sem tækifæri til eignajöfnunar og sem berjast gegn alls konar jöfnuði. Ég horfi auðvitað á þetta allt öðruvísi. Ég horfi á þetta og geri auðvitað greinarmun hvers eðlis hver er að erfa, hvernig þetta verður til, er þetta hluti af fjölskyldu eða er þetta arfur til óskylds aðila eða jafnvel þó að sé lögverðingin ekki skylduerfingi. Ég geri greinarmun á þessu öllu saman og hef miklu meiri tilhneigingu að líta auðvitað á það sem bara beinar tekjur þegar Jón Jónsson úti í bæ fær 10 milljarða í arð. Það er alveg rétt. En ég held að þetta sé góð niðurstaða í þessu frumvarpi og ég held að það getur vel við unnað, en ég held að það megi alveg útvíkka þessa umræðu og fara betur yfir þennan skatt eins og alla aðra skattstofna ríkissjóðs. Hvað er eðlilegt að gera í því? Hvað er réttlátt? En ég vil ekki horfa á þetta sem einhvers konar tæki til þess að koma í veg fyrir að einhver eigi of mikið að mati einhvers eða neitt slíkt. Ég vil hafa svolítið jafnt yfir menn ganga sem eru í sömu stöðu en auðvitað geta menn verið í mismunandi stöðu og eðlilegt að menn greiði mismunandi skatt eftir hver tengslin eru við arfleiðanda og þess vegna var mikil barátta fyrir því að koma í veg fyrir það að maki á sínum tíma greiddi erfðafjárskatt. Það var bara að vera skattleggja makann sjálfan í raun og veru. Ólafur Þór Gunnarsson, 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvarið öðru sinni. Herra forseti, ég þakka enn fyrir andsvarið og
ítreka að mér finnst þetta áhugaverð umræða og áhugaverðar vangaveltur hv. þingmanns. Ég get alveg séð rökin fyrir því að það geti átt að vera mismunandi hvort að það er að segja skattprósentan geti átt að vera mismunandi eftir hvort það er fyrsta stigs erfingi eða annars eða þriðja eða þaðan af síðar og menn kannski erfi fúlgur fjár án þess að í rauninni hafa á nokkrum tímapunkti með neinum rétti unnið nokkuð til þeirra. En þetta er mikilvægt meðal annars vegna þess, ef við horfum svona rýnum áfram á samfélagsgerðina, að það er talið að ríflega helmingur milljarðamæringa í Evrópu hafi erft auðæfi sín, hafi í rauninni lítið til þeirra unnið annað heldur en bara að hafa fæðst inn í einhverja efnaða fjölskyldu. Og þannig hefur þetta vafalítið verið langt skeið en aftur, ef að það á endanum yrði til þess að bilið á milli ríkra og fátækra breikkaði og að við í rauninni mistum hreinlega tökin á því, þá held ég að erfðafjárskattur sé einmitt eitt ágætt tæki til þess að reyna að minnsta kosti að halda aðeins á móti. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, ég er búinn að vera að hlusta á þessu umræðu og svona aðeins lesa í gegnum frumvarpið og síðan fjölmiðla umfjöllun það, og ef það er rétt skilið sem kemur fram í fjölmiðlum að þá mun þessi tillaga, þetta frumvarp, ef það verður að lögum, lækka helming þann hluta erfðafjárskatts sem er undir 75 milljónum króna. Ok, menn kinka kolli hérna sem að styðja frumvarpið. Þannig að það virðist vera. Nei, ég held að hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson styðji frumvarpið, en ég hlusta á ræðina sem fannst að vera svo jákvæður fyrir þessu og vitnaði í John Stuart Mill og svona, en ok, hann styður það ekki frumvarpið. Ok. Mér langar svona til þess að koma inn í þessu umræðu og óska eftir því að vona það að hæstv. Frumflutningsmaður málsins, Óli Björn Kárason, hlusti, að sé að hlýða. En það er búið að vera umræða í heiminum hvernig er gott að skattleggja, hvernig er rétt að skoða skattkerfi heimsins í ljósi þeirra miklu breytinga sem hafa átt sér stað og eiga sér stað núna á 21. öldinni, meðal annars vegna upplýsingatæknibyltingarinnar, en annarra hluta líka. Og þar kemur fram í blaðinu, í leiðaragrein, og þetta er forsíðu myndin sem er í forgrunni, þetta er aðal fókus blaðsins núna 9. ágúst. Þar er sagt að grundvallar skattbreyting, með leyfi forseta, ég ætla að þýða þetta bara beint, annars að lesa það á ensku á undan þó að það sé nú heimilt, að grundvallar skattbreyting getur aukið hagvöxt og gert samfélög sanngjarnari, sama hvaða hlutfall af landsframleiðslu ríkisstjórnin eða ríkið tekur í skattheimtu. Sem betur fer eru þær grundvallar meginreglur sem að hin ríku ríki geta notað til þess að hanna góð kerfi, skattkerfi, eru skýrar. Og þar er tekið fram, ef eitthvað getur hjálpað mér í salnum, þannig þarf ég þá þýðinguna á íslensku, það er taxes should target rents, eða skattar ættu þá fókusir á to target rents, man eitthvað hvað það þýðir á íslensku í hagfræði tilliti. Smári McCarthy, hv. þingmaður, veit að ég ætla að spyrja hann og fá það á hreint. Síðan er bætt við, það eru 3 atriði, svo er bætt við atriði 2 og það er að viðhalda jákvæðum hvötum, það er ekki að skapa neikvæða hvata, draga úr umsvifum með skattheimtunni. Og svo númer 3, að vera erfitt að komast undan sköttum, þeim sem að skattarnir eiga að falla yfir, að þeir geta ekki auðveldan hátt komist undan þessum sköttum. Þetta er þessar 3 meginreglur. Því er sagt að öll ríki, heldur áfram hérna í greinin, öll ríki ættu að skattleggja bæði eignir og erfðafé meira. Og verið að taka eftir því
að þetta er The Economist sem er með þennan leiðara. Þetta er mjög hægri sinnað frjálslynd, mætti sumir kannski segja, þetta var svona svona nýfrjálshyggjuleg stefna sem þeir eru með, en þeir benda þarna á það ef þú ætlar að endurhugsa skattastefnuna, þá eru þetta atriði sem er mjög mikilvægt að horfa til vegna þessara forsenda. Áfram heldur í greininni, þessir skattar eru óvinsælir en að mestu mjög skilvirkir. Og þá vil ég koma inn á það að skattastefna Sjálfstæðisflokksins, allavega í tíð ríkisstjórnar Sigmundar Davíðs, þegar var verið að breyta þar, og þá var fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson, hæstvirtur fjármálaráðherra aftur. Þar var talað um ástæðan fyrir því að við verið að minnka þrepið á milli efra og neðra virðisaukaskattsþrepanna var vegna þess að það væri skilvirkara. Og það var verið að undanskilja undanþágur vegna þess að það gerði skattheimtu skilvirkara. En ég trúi ekki öðru en að Sjálfstæðisflokkurinn vilji áfram setja það sem sterkan fókus í sinni skattastefnu að skattarnir séu skilvirkir. Og það er það sem Economist er að benda hérna á, að erfðaskattur er mjög skilvirkur skattur, og eitt skilvirkasti skattur, og það heldur áfram í greininni, að í heimi þar sem að eignir skapa ákveðin hvalreka sem að yfirfærist milli kynslóðanna, að þá eru slíkir skattar líka mjög ákjósanlegir, og þeir nefna að mjög íhaldsamt fyrsta skref í þessa átt, að færa sig í átt til 21. aldar skattheimtu, þar sem að skattarnir eru skilvirkari, erfiðara að komast undan þeim og viðhalda jákvæðum hvötum, að þá fyrsta jákvæða íhaldsama skrefið í þessa átt væri að hætta við þessar lækkanir á erfðafjárskatti. Þannig að þetta frumvarp leggur til að það eigi að lækka erfðafjárskattinn. The Economist er að leggja til, þeir sem að vilja kynna sér það geta bara tekið upp blaðið eða farið á netið og fundið þessar tillögur og athuga hvort þeir séu sammálaðir með ekki. En þetta frumvarp leggur til að þegar lækka eignarfjárskatt. Economist í sinni heildarstefnu varðandi endurskoðun skattheimtunnar á 21. öldinni leggur til að það eigi að hækka, að það eigi að hætta, snúa tilbaka þessum lækkunum á erfðafjárskatti segja. Þannig að þetta er eitthvað sem að þeir sem eru áhugasamir skattheimtu sem er skilvirk og erfitt að komast undan og viðheldur jákvæðum hvötum þurfa að kynna sér. Svo kemur hérna aðeins neðar í greininni mikilvægur þáttur, því ef við ætlum að vera að lækka skatt sem er skilvirkur og erfitt að komast undan sem að erfðafjárskatturinn er, ef við ætlum að lækka það, þá getum við ekki verið að lækka ykkur aðra skatta sem er ekki af skilvirkir og slíkt. Þannig að það þarf að forgangsraða þarna hvaða skatt á að lækka. Og talaðum hérna, og sérlega í ljósi 21. aldarinnar, þar sem að sjálfvirkni starfa, þar að segja að þú ert bæði með róbóta eða vélmenni, eins og sjálfkeyrandi bíla, þeir eru vélmenni í eðli sínu, eða þú ert með alls konar algoritma eða forrit sem að í dag eru byrjar að skrifa fjármálafréttir, í dag eru byrjar að leita í dómafordæmum og þetta heldur áfram. Þannig að þessi þróun sem við þekkjum, þessi fjórða iðnbylting, hvernig það mun breyta störfum að því leytinu til að vellaunuð störfið í dag verða ennþá vellaunaðri út af því að þú þarft ennþá þessa eiginleika sem að tölvurnar og róbótarnir eru ekki að taka yfir, og láglaunastörfin verða stöðna eða hverfa. Þá kemur fram hérna eins og vinnumarkaðurinn heldur áfram að pólariserast milli þeirra sem að hafa há laun og alls hinna, að þá þyrfti að skoða það að tekjuskattur ætti að vera lágur eða jafnvel negatífur fyrir þá sem að lægst launin hafa.
Þannig að bæði segir The Economist í sinni stefnumótun þegar kemur að endurskoðun á tekjuskatni á skattakerfi 21. aldarinnar að við eigum einmitt að hækka ef eitthvað erfðafjárskattinn og við eigum að snúa okkur að því að lækka aðra skatta og þá nefna þeir sérstaklega tekjuskattinn. Þannig að mér sýnist það í þessu frumvarpi að þá verið að fara algjörlega í hina áttina. Ég vona að þetta verður bara tekið vel fyrir í efnahags- og viðskiptanefnd og þessi sjónarmið rædd út af því að það er þetta sem er hið stóra samtal sem eiga sér stað í heiminum. Og við Ísland hefur ekki reynst okkur vel þegar við erum að reyna að finna hjólið hér og taka ekki inn í myndina þar sem menn eru að hugsa í hinum stóra heimi. En ég vona þetta og trúi gaurinn að menn muni taka þessi sjónarmið inn í reikningun. Ég trúi því ekki að Sjálfstæðisflokkurinn eigi eftir að styðja það að sé verið að lækka skatta sem erfitt að komast undan, auðvelt að heimta inn og eru skilvirkir í staðinn fyrir að lækka aðra skatta sem eru óskilvirkir. En þetta hefur það verið stefna Sjálfstæðisflokksins að hafa skattana skilvirka. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, tekur til máls. Virðulegi forseti, þetta er nú þess konar mál sem ég myndi helst vilja mynda mér skoðun á eftir að það hefur fengið umfjöllun í nefnd og skilað hefur verið nefndarálitum, en ég geri ráð fyrir því að þau verði fleiri en eitt í þessu máli. Þar sem skattlagningu er að ræða og það hefur tilhneigingu til þess að pólarisera þingmenn, eðlilega. Ég þekki efnið ekki jafn vel og hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson verð ég að viðurkenna, en ég er með nokkra vangaveltur sem mér langar til þess að henda fram bara með þeim fyrirvara að það er fyrir nefndastörf. En ég hef svolítið glímt við þessa hugmyndum erfðafjárskatt svolítið í víðu samhengi og ekkert síst í sambandi við það hvernig við lítum á samfélagið sem ýmist vinstri eða hægri, og sögulega þá tekur svo spurning mig mikið til stéttaskiptingar, fyrirbæri sem stéttaskiptingu. Ég er ekkert hrifinn af háum sköttum, finnst það ekkert markmið að skattleggja og finnst það ekkert endilega að vera eitthvað, ég sé ekki fyrir mér tækifæri hér til að skattleggja eitthvað því líkt. Þvert á móti þá er ég frekar vil ég nýta þau tæki sem þegar eru til staðar til að skattleggja heldur en endilega finna upp ný. Til dæmis hvað varðar gjaldtöku á ferðamenn. Ég átta mig stundum ekki alveg nákvæmlega á því hvers vegna fólki finnst svona ofboðslega mikilvægt að búa til einhver ný gjöld, einhver nýja tegundir af gjöldum og sköttum þegar það eru almennir skattar í landinu eins og tekjuskattur, virðisaukaskattur, fjármagnstekjuskattur og fleira. En þegar kemur að erfðafjárskatti þá sé ég hann í miklu víðara samhengi heldur en tekjum ríkissjóðs. Ég sé hann í raun og veru mjög lítið í samhengi við tekjur ríkissjóðs. Ég sé hann miklu frekar í samhengi við fyrirbæri stéttaskiptingu og þá sér í lagi þegar við erum að tala margar kynslóðir og ofboðslega mikið af peningum. Ég á foreldra og foreldra minna vegna vona ég að þeir fari á undan mér. Ég reyndar svo heppinn að eiga líka 2 afa og 2 ömmur, þóttur að vera næstu 38 ára gamall, þannig að ég er mjög heppinn með hvað þetta varðar. En ég ger alveg ráð fyrir því að einn daginn þurfi ég að sjá aftur einhverjum erfðaskatti. Og mér finnst ekkert að því. Það pínir mikið neitt. Ég held að aðrir þættir þegar að því kemur munu eiga meiri hugmynd. En það kannski það sem að mér finnst svolítið erfitt við þetta mál er það að mér finnst í raun og veru sumir sem eru tilteknir í erfðalögum lúta öðrum lögmálum heldur en aðrir. Og sem dæmi það að maki fái 1/3 af arfi, að maki þurfa að borga erfðafjárskatt finnst mér pínu skrítið, verð ég að segja. Vegna þess að annars staðar á sviðum fjármála þá er almennt litið á að hv. þingmaður virðist leiðrétt mig hér það að svo sé ekki, ef svo er ekki þá er það gott. En hugmyndin finnst mér allavega slæm, svona við hugsaum þannig. Að börn borgi erfðaskatt finnst mér svona í fljótu bragði eðlilegt, svona með þeim fyrirvara að ég svolítið hef bara gert ráð fyrir því að hann væri til staðar þessi skattur. Hef einhvern veginn ekki ímyndað mér veröld án hans, verð ég að segja eins og er. En svo velti ég fyrir mér, kannski skilur foreldri eftir sig einhverja 10 milljóna í formi fasteignar og kannski einhvers varasjóð sem
byggt upp kannski 75 milljónir. Ég meina, mér finnst það ekkert eitthvað absúrt tala fyrir eitthvað sem hefur verið duglegur að byggja sér upp eignir yfir ævina og hefur þénað ágætlega. Heil starfsævi getur alveg þénað ágætlega ef vel er farið með fé og ef manneskjan er í aðstæðu til þess að safna þeim og fara vel með fjármunina sína. En svo hugsa ég kannski eitthvað eins og 75 milljarða eða bara 7,5 milljarða eða 750 milljónir. Bara leið og ég farin að hugsa þessar tölur í einhverjum verulegum skala, þá ég farin að sjá beinlínis stéttaskiptingu og þá hugsa ég nokkrar kynslóðir, allt í lagi að erfa foreldri sitt. Kannski foreldri búið að safna öllu sem auðvun þess að foreldri vildi skilja eitthvað ríkulegt eftir sig fyrir börnin sín, eitthvað sem ég skil mæta vel og ber alveg virðingu fyrir, að sé eitthvað sem fólk vilji geta gert og eiga geta gert. En svo hugsa ég, hvað fjórðu kynslóðina? Hvað barnabörnin sem eru milljarðamæðingar vegna þess að einhver einn einstaklingur náði að selja rosalega mikla olíu eða fann upp rafmagnsbílinn eða eitthvað, ég veit það ekki. Og þetta segi ég vegna þess að ég hef ekkert á móti því að fólk sé ríkt. Ég segi stundum eins og sumir hægrimenn að ég er ekki á móti ríkidæmi, ég er á móti fátækt. Ástæðan fyrir því að ég tel mig samt til jafnaðarmanna og sósíaldemókrata er það að ég tel að of mikill munur fátækra og ríkra leiði af sér valdamisvægi og það er þar sem að ég set spurningamerki og reyndar bara á móti því. Það er í stuttu máli stéttaskipting. Það er þegar einhver hópur eða einstaklingar eru orðnir svo ofboðslega ríkir, eitthvað sem mér er sama einu og sér, en þeir eru orðnir svo ríkir þeir hafa bein völd yfir samfélaginu einhvern hátt. Það finnst mér ekki í lagi og þess vegna kalla ég mig jafnaðarmann. Með öðrum orðum, það er ekki í raun og veru af sanngirnisástæðum, það er miklu frekar af frelsis, lýðræðis og jafnvægisástæðum. Sem ég tel bara mjög mikilvægt að við höfum á hreinu. Ef ég set mig algjörlega í spor hægri mannsins í mér, þá finnst mér að fólki að fá að njóta afraksturs erfiðis síns. Þegar það búi eitthvað til þá er það að fá að njóta þess. Og í því sambandi finnst mér ekkert ofboðslega freistandi að hækka einhverja rosalega skatta upp á því marki að það teljist næstu til upptöku eitthvað því líkt. Með þeim fyrirvara að við þurfum skatta til þess að halda upp í samfélaginu og allt það. En þegar ég hugsa fjórðu kynslóðina af óheyrilegu ríkidæmi, af hverju sá einstaklingur lagði ekkert af mörkum til að öðlast, þá bara skil ég ekki heldur sarginnisrökin, ég skil ekki hvernig það er gott fyrir neinn nema þennan heppna einstakling sem þekkti sennilega ekki einu sinni manneskjuna sem aflaði auðsins. Og hvað þá lagði til? Sá einstaklingur sem aflaði auðsins var varla að hugsa til barna sinna. Varla, eða hvað? Er það? Þannig að mér finnst allt í lagi að, ég held mér hreinlega finnst það æskilegt að auður dvíni með kynslóðunum með einhverju marki. En hvort að það sé skattur sem gerir það verkum eða ekki, það er í raun og veru ákveðið aukaatriði í mínum huga. Bara það eina sem blasir við að það sé notað til tekjujöfnunar almennt. Það er að segja þessi gamla hugmynd að nota skattkerfi beinlínis til að auka jöfnuð. Þetta meira svona vangaveltur. Ég er nú ekki að segja að það ætti að gera arf upptækan eða endilega hækkan skatt. Þetta eru breyturnar sem að berjast í huga mér þegar ég hugsa þetta mál. En ef ég vík mér aðeins meira efnislega að málinu, þar að segja þessa hugmyndum að lækka þennan 10% skatt niður í 5% þegar er að ræða skattstofn á 75 milljónum eða minna, þá ef ég horfi alveg blákalt á það, þá spyr ég einnig að forgangsröðun í samanber því sem hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson fór hérna yfir áðan. Ég meina, jafnvel ef við segjum bara að við viljum lækka skatta þá upphæð sem ríkissjóður yrði af með þessari breytingu, þá myndi ég aldrei velja þennan skatt fyrst. Ég myndi alltaf velja einhvern annan skatt, ég myndi hækka persónuafslátt eða eitthvað því líkt. Og reyndar áður en ég færi út í að lækka skatta, þá myndi ég sennilega reyna að fjármagna betur hið ýmsa hjá ríkinu sem þarf að fjármagna betur. Og svona dettur ýmislegt til hugar sem að mér finnst óþarfi að setja í einhvern sérstakan lista í samhengi við þetta mál. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra, virðulegi forseti. Ég bara hlakka til að sjá nefndarálitin sem ég gerir ráð fyrir að vera í fleirtölu og ræða þetta mál betur við aðra umræðu.
Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur til 2. umræðu efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, sjúkratryggingar, heilbrigðisþjónusta í hagnaðarskyni, frumvarp 11. mál á þingskjali 11, 1. umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum sjúkratryggingar númer 112/2008 með síðari breytingum. Meðflutningsmenn með mér á frumvarpinu eru hv. þingmenn Andrés Ingi Jónsson, Ari Trausti Guðmundsson, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Kolbeinn Óttarsson Proppé, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Rósa Björk Brynjólfsdóttir og Steinunn Þóra Árnadóttir. Frumvarpið lætur náttúrulega frekar lítið yfir sér eins og er alltaf með tímamótamál en er engu að síður afar mikilvægt og í rauninni má segja að með frumvarpinu þá sé verið að tryggja að það sé í lögum ákvæði sem að heimili ráðherra að setja það sem skilyrði í samninga sem snúa að þjónustuveitendum heilbrigðisþjónustu að reksturinn sé ekki í hagnaðarskyni eða það sem hefur verið kallað á ensku að reksturinn sé það sem kallað er á ensku með leyfi forseta non-profit. Þetta er að mörgu leyti athyglisvert mál vegna þess að það má í sjálfu sér ráða af texta gildandi laga að ráðherra sé de facto heimilt að setja þessa kvöð, það er að segja honum er ekki bannað það. Honum er ekki bannað það og hæstv. Þáverandi heilbrigðisráðherra Kristján Þór Júlíusson setti einmitt þessi skilyrði þegar að samið var við einkareknar heilsugæslustöðvar á höfuðborgarsvæðinu árið 2016. Síðan hefur sá samningur eða það ákvæði í samningunum, það er að segja þetta svokallaða non-profit ákvæði, verið víkkað út til annarra einkarekinna heilsugæslustöðva á höfuðborgarsvæðinu. Það er að segja nú eru allar einkareknu heilsugæslustöðvarnar á höfuðborgarsvæðinu með þetta ákvæði í sínum samningum. Og má kannski segja að þessu leyti til að þar hafi sjúkratryggingar í rauninni verið að beita jafnræðisreglu. Það er að segja að það væri ekki verið að semja við sambærilega aðila á sitthvorn háttinn sambærilega þjónustu. Við sem flytjum þetta mál teljum því mjög mikilvægt að taka öll tvímæli þetta, að þessi heimild sé raunverulega inni í lögunum. Það hefur verið mikil umræða heilbrigðisþjónustu og arðgreiðslur úr heilbrigðisþjónustu undanfarin misseri og frumvarpið er að sumu leyti afurð þeirrar umræðu. Flutningsmenn telja, eins og gefur að skilja, að það er ekki að nota takmarkaða fjármuni úr heilbrigðiskerfinu til þess að greiða arð út úr fyrirtækjum sem veita heilbrigðisþjónustu. Og eins og hv. þingmenn vafalaust þekkja þá eru fordæmi til fyrir þessu víða lönd, bæði austanhafs og vestan, það er að segja fyrir þessu svokölluðu non-profit fyrirtækjum. Það eru fleiri atriði sem að koma þarna til að mynda það að íslenska heilbrigðiskerfið er býsna stórt og umfangsmikið á íslenskan mælikvarða og veltir mjög miklum fjármunum. Hins vegar er það jafn ljóst að sá markaður sem við getum sagt sem þarna er að það er mikill markaðsbrestur vegna þess að staða seljenda og kaupenda er alltaf svo ójöfn. Og þetta hafa fræðimenn ritað lærðar ritgerðir og ég held í sjálfu sér sé það ekki umdeilt að þessi ójafna staða
seljenda og kaupenda. Því er ekki í rauninni hægt að segja að samningar heilbrigðisþjónustu lúti að þessu leyti til hvað þjónustuna varðar einhverjum markaðslegum forsendum svona í þessum hefðbundna skilningi. Það eru náttúrulega eins og hv. þingmenn einnig vita í gildi nú þegar margir þjónustusamningar þar sem að ekki hefur verið sett inn svona ákvæði. Og þess vegna er afar mikilvægt að það sé í lagatextanum bráðabirgðaákvæði sem að tryggi lúkningu þeirra samninga, þar að segja að þeir séu þá að ríkið standi við þá samninga sem þeir eru þegar gert, enda er flutningur þessa frumvarps ekki neinn rétttrúnaður á neinn hátt eða neinn krossferð. Það er fyrst og fremst verið að tryggja það að ráðherra hafi þessa heimild. Það er almenn sátt í samfélaginu um það að heilbrigðisþjónustan eigi að vera í rauninni nokkurs konar almannaréttur, það er að segja að það eigi að vera jafnt aðgengi fyrir alla landsmenn að þjónustu og allir landsmenn eigi að geta nýtt sér hana. Og það er líka ágætis sátt um það í samfélaginu að hún eigi að vera í opinberum rekstri, svona stærstum hluta til. Þannig til að mynda kemur fram í könnun sem að BSRB lét gera árið 2015 að ríflega 83% landsmanna töldu til að mynda að sjúkrahús ættu fyrst og fremst að vera í opinberum rekstri. Heilsugæslustöðvar voru með prósent upp á 77% rúm, hjúkrunarheimili 65% og tannlækningar barna einnig og svo framvegis. Í könnuninni kom einnig fram, og það er mikilvægt að halda því til haga, að landsmenn sjá í sjálfu sér ekkert óeðlilegt við það að hluti heilbrigðisþjónustunnar sé í einkarekstri. Enda fjallar frumvarpið náttúrulega ekkert um það. Það fjallar alls ekki um það. Vegna þess að eftir sem áður myndi væntanlega, það myndi áfram vera til einkaaðilar sem að vildu sinna heilbrigðisþjónustu með samningum við ríkið og það er ekkert athugavert við það. Og það er ekki einu sinni neitt athugavert við það að þessir sömu heilbrigðisstarfsmenn sem að vinna eftir einhverjum slíkum samningjum geti borgað sjálfum sér sæmileg laun. Það er ekki heldur neitt athugavert við það. Og það er ekki einu sinni neitt athugavert við það að það myndist einhver við getum kallað það hagnað af þessum fyrirtækjarekstri, en non-profit gengur út á það að þeim hagnaði sé þá beint inn í fyrirtækið til þess að tryggja að það haldi áfram að vaxa og dafna og að honum sé þá frekar beint í þá átt að bæta kjör þeirra starfsmanna sem þar kunna vinna, bæta þá aðstöðu sem starfsmannirnir kunna vinna við eða bæta þá þjónustu sem að fyrirtæki veitir. Og þarna er munurinn. Ég hef náttúrulega sjálfur starfað í heilbrigðiskerfinu í mörg ár, bæði í þessum svokölluðu non-profit og for-profit. Þetta eru hugtök sem ég mun væntanlega nota í ræðunni áfram en eiga sem sagt við hagnaðar og ekki hagnaðar til skýringa. Þau eru út um allt. Það er fullt af þessum svokölluðu ekki hagnaðar fyrirtækjum í íslenskum heilbrigðisrekstri. Fullt af þeim. Háttvirtir þingmenn þekkja sjúkrastofnanir eins og sjúkrastofnun SÁÁ, hjúkrunarheimili Hrafnistu og svo framvegis. Það eru fjölmörg svona fyrirtæki, en það eru líka fyrirtæki sem eru rekin án þess að vera með sér skilgreind sem non-profit eða ekki hagnaðar, en eru það samt í raun. En hafa ekki haft fyrir því að skilgreina sig sem slík. Og þetta skiptir dálítið miklu máli hvernig munurinn er. Ég hef ekki fundið fyrir því að það sé eitthvað ákall út í samfélaginu eftir því að ríkið sé að borga arð
eða standa undir arðgreiðslum í heilbrigðisþjónustu. Ég hef allavega ekki heyrt það. Ég hef hins vegar heyrt þau sjónarmið sem að meðal annars hafa heyrst í þessum þingsal og út í samfélaginu að það sé sjálfsagt að ríkið taki þátt í rekstri þessara sömu einkafyrirtækja með þjónustusamningum. Og ég hef ekkert á móti því. Það er fullkomlega eðlilegt. Ég tel að með því að ráðherra hafi þessa heimild og þá sé meðal annars hægt að tryggja það að það sé betri nýting þeirra takmarkuðu fjármuna sem eru fyrir hendi. Því að hugsið ykkur, hv. þingmenn, ef við ætlum að heimila það eða ef við ætlum að halda okkur við það verður bara sjálfsagt mál að vera sett inn arðsemiskrafa í heilbrigðisþjónustusamninga, hvar ættum við þá að draga mörkin? 1%, 2%, 3%, 5%, 10%? Svona, hvernig eigum við kannski ekkert að draga neina línu á okkur bara að vera slétt sama það hvernig samninga ríkið gerir þjónustu sem við erum öll sammála að allir eiga sama aðgang að. Eða ég held það að minnsta kosti. Værum við til dæmis alveg dús við það að það veri innbyggð, skulum segja 10% arðsemiskrafa í þjónustu SÁÁ? Þætti okkur þeim fjármunum vel varið? Ég held ekki. Ég held að við vildum miklu frekar að SÁÁ geti sinnt 10% fleiri skjólstæðingum. Það er að minnsta kosti mitt mat. Það er mikilvægt að það komi fram og ég mun ítreka það oft í bæði þessari umræðu og annars staðar að við erum að tala heimild. Við erum að tala að skýra lagatextann hvað þetta varðar, að það sé raunverulega heimild. Og ég ítreka það sem ég sagði áðan að minnsta kosti einn heilbrigðisráðherra hefur þegar beitt ákvæði sem er svona, skulum segja, loðið í lögunum. Það er að segja Kristján Þór Júlíusson, hæstvirtur fyrrverandi heilbrigðisráðherra. Og þess vegna er mjög mikilvægt að við höldum umræðinu á því plani, skulum við segja, að við séum að tala það sem við erum raunverulega að tala Það er að segja það sem frumvarpið raunverulega snýst Menn hafa hér í þessum þingsal óbeint að minnsta kosti haldið því fram að Vinstri græn vildi banna allan einkarekstur, að Vinstri græn væru á móti einkarekstri í heilbrigðiskerfi, að Vinstri græn væru fjandmenn allra þeirra sem vildu hafa sæmileg laun og svo framvegis. Ég ítreka það að það er alrangt. En við sjáum ekki sem stjórnmálahreyfing ástæðu til þess að ríkið standi undir arðgreiðslum í heilbrigðisþjónustu fyrirtækjum. Það er tilgangur okkar með þessu frumvarpi að ráðherra hafi þessa heimild og hún sé skýr. Það er hins vegar engin krafa það að ráðherra beiti henni í hvert einasta skipti sem hann gerir, enda kunna að koma tilvik þar sem það er ekki einu sinni hægt. Það er algjörlega klárt. Það eru fyrirtæki á markaði sem veita, skulum segja, nauðsynlega þjónustu. Það eru kannski einu fyrirtækin á markaðnum sem veita slíka þjónustu og eru hagnaðardrifin, og þá væri það beinlínis kjánalegt að setja þenni lög að það mætti ekki semja við slík fyrirtæki. Það væri kjánalegt, en það er heldur ekki það sem við erum að fara fram á. Ég hlakka til að eiga orðastað við þingmennum þetta mál. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar við ræðu þingmannsins hv. og fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, herra forseti. Mér langar til þess að byrja svona í fyrstu umferð, því ég hef nú 2, að velta fyrir mér því sem að kemur fram í greinargerð með þessu frumvarpi, að það ríki markaðsbrestur sem sé seljendum í hag, vegna þess að ég er eiginlega ósammála því. Markaðsbresturinn á þessu markaði er vegna þess að það ríki fákeppni af því það er bara einn kaupandi. Og því færri sem seljendurnir eru, því meiri líkur á að kaupandinn sé ekki að nýta fjármunina eins og best eru á kosið.
Ég hefði einmitt haldið við þessar aðstæður að það væri mikilvægara í staðinn að auka heimild til þess að eina kaupanda til að hafa þess að vild, ef svo má segja, að við værum að ýta undir að hann hagaði sig eins og ábyrgur kaupandi og nýtti fjármuni okkar allra sem best. Og þá komum við eiginlega að fyrri spurningunni og hún svo, og hún tengist því að ég satt á fundi velferðarnefndar í morgun með hv. þingmanni mitt, þar sem hæstv. Ráðherra fór yfir hugmyndir sínar eða vænta tillögu til þingsályktunar heilbrigðisstefnu sem að hún að vinna núna og mér líst vel á hvernig hugmyndin að hún að vinna hana og hún lagði mikla áherslu á að þetta væri ekki pólitískt plagg. Þarna væri lykilviðfangsefnin stjórnun og samhæfing, veiting heilbrigðisþjónustu, fjármögnun, greiðslukerfi, kaup og annað slíkt. Síðan kæmi pólitíska plaggið í kjölfari sem þá sem aðgerðaáætlun sem kemur einhvern tímann á eftir, menn þannig virkar þetta. Og ég velti fyrir mér eiginlega bara í allri einlægni og ég spyr hv. þingmann, af hverju koma samþingflokksmenn hæstv. Ráðherra þá fram hér á þessu stigi með þessa tillögu sem talar beint inn í vænta aðgerðaáætlun, þess að þetta dregur að mínu mati óneitanlega úr trúverðugleika þess að hæstv. Ráðherra sé raunverulega að leggja fram stefnu sem engin pólitískur rör sýnir í, svo ég vitna í sjálfa mig, og ætli að gera þetta allt mjög faglega. Það er eiginlega fyrsta spurningin og ég spyr hv. þingmann. Svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson fyrir andsvarið. Það að þessi markaðsbrestur á heilbrigðisþjónustumarkaði er ekki mín hugmynd. Það er hugmynd nánast allra þeirra fræðimanna sem hafa skrifað heilbrigðisþjónustumarkað sem kaupenda-seljendamarkað. Það er að segja þeir sem að kaupa þjónustuna og þá yfir notenduna, þeir eru alltaf í vonlausri aðstöðu gagnvart seljendanum. Já, þeir eru alltaf í vonlausri aðstöðu gagnvart seljendanum, að því ekki vonlausri náttúrulega, en í erfiðri aðstöðu vegna þess að hann er að selja vöru sem þeir þurfa lífsnauðsynlega að kaupa. Og það sjónarmið getur að þessu leyti til einnig átt við stóran kaupanda eins og ríki. Og þess vegna meðal annars er þessi markaðsbrestur. Þannig að það er ekki hægt að bera þetta saman. Ef það væri ekkert slíkt í gangi, þá værum við ekki með almenna heilbrigðiskerfi og sjúkratryggingar og allt þetta, þá væri þetta bara eins og hverjum var á markaði. En það er ekki þannig og það er af ástæðu. Af hverju nú? Og það er spurning hv. þingmanns. Hv. þingmanni til glöggvunar þá vil ég nefna það að frá árinu 2003, ef ég man rétt, þá hefur þetta verið í stefnu Vinstri grænna. Það er að segja okkar ítrasta stefna gengur út á það að við viljum tryggja það að þessi engin for profit rekstur í heilbrigðiskerfinu. Við erum ekki að leggja það til hér. Ég get hins vegar fullvissað hv. þingmann það að heilindi ráðherra hvað það varðar að leggja fram almennilega heilbrigðisstefnu, þar sem að geti staðið hver svo sem stjórn í heilbrigðiskerfinu, þau eru alger. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, ég þakka svarið. Ég er ekki miklu nær, en ég held líka við útkláðum þetta nú ekki hér og nú. Mér langar til að nýta tímann og fara þá í næsta og ég spyr, hvernig sjáu þið fyrir ykkur? Og ég verði reyndar að fá að gera athugasemd við þetta orð hagnaðardrifin þjónusta. Það er einhvern veginn. Ég þekki fjölda aðila í heilbrigðiskerfinu sem að hafa lagt hjarta og sál, eigin fjármuni, tíma og orku í að byggja upp opinbera heilbrigðisþjónustu í sjálfstæðum rekstri sem við reiðum okkur á. Ég meina, þetta er gömul saga ný. Er að taka gríðarlega áhættu. Er það hugmynd ykkar, hæstv. þingmanns og félagi Vinstri grænum, að þegar slíkan rekstur að ræða og það má ekki, ég get ekki skilið þetta annað, það má skila hagnaði til dæmis að dekka tap, bæta upp fjárfestingu, eða er þetta opið tékki, mun héðan í frá hægt að treysta því að gerist eitthvað, verði eitthvað slíka breytingar á aðstæðum að fyrirtæki verði rekið með skili mínus, verði rekið röngum megin við strikið, að ríkið komi bara inn og greiði þetta upp. Ætlar ríkið að leggja til alla fasta fjármuni, allra aðila á einkamarkaði, af því það má jú ekki eiga pening til að
reksturinn má ekki skila þeim ágangi að hann standi undir þeim fjárfestingum. Ætlar ríkið að eiga alla fasta fjármuni í allri heilbrigðisþjónustu ef þetta verður eftir? Hvernig virkar þetta? Þetta er gríðarlega flókið. Það er ekkert öðruvísi og ég geri alvarlegar athugasemdir við það að þessu sé varpað hérna inn í stóru myndina þar sem verið er að tala um að reyna að ná sátt um heilbrigðisstefnu og síðan komi aðgerðaáætlun í kjölfarið. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari öðru sinni. Herra forseti, ég þakka þingmanninum andsvarið. Það er alveg rétt sem kom fram í máli hv. þingmanns að það er fjöldinn allur að dæmum um það að einkaaðilar, bæði félagasamtök og einstaklingar, hafa fjárfest í heilbrigðisþjónustu og veita góða þjónustu. Og ég og þingmaður erum algjörlega sammála um að þessir þjónustuaðilar eru mjög mikilvægur þáttur í okkar heilbrigðiskerfi. Og það er heldur enginn að tala um það að þessir aðilar geti ekki haldið áfram að fjárfesta í sínu fyrirtækjum og þeir geti ekki haldið áfram að reikna fjárfestingarkostnað inn í þá samninga sem að þeir gera. Munurinn sem að við erum að tala um snýr að því að þeir geti ekki tekið arð út úr fyrirtækjunum. Að þeir geti ekki reiknað arðsemiskröfu út úr fyrirtækjunum og tekið þann arð þannig út og í rauninni þannig látið ríkið fjármagna ábata sem að þeir taka síðan frá. Og þetta er svolítið mikið grundvallaratriði finnst mér að þegar að fyrirtækin eru vel rekin og vel gengur þá hafi þau væntanlega tækifæri til þess að gera þá betur við sína starfsmenn, bæta aðstöðuna, hækka laun, auka þjónustu og svo framvegis. Það er grundvallar hugmyndin í þessu og það hefur ekkert með það að gera hvort að menn standi í einhverjum erfiðum fjárfestingum. Menn verða náttúrulega í einkarekstri, þá verða þeir náttúrulega sjálfur að bera ábyrgð á sínum ákvörðunum. Þeir verða sjálfur að bera ábyrgð á þeim samningum sem þeir gera. Og ef þeir eru svo óheppnir að gera samninga sem að þeir á endanum tapa á, þá er það náttúrulega eðli einkarekstrar að menn verða þá bara að sætta sig við það og væntanlega verða þeir þá að ganga á eigið fé eða höfuðstól fyrirtækisins eins og gert er í venjulegum fyrirtækjarekstri. Menn mega ekki líta á það þannig að bara vegna þess að þeir gerir samninga við ríkið að þá er eitthvað að vera stikkfrí frá einhverjum svona frá einhverju aðhaldi í rekstri og að passa upp á það að hlutinni gangi hjá sér. Það er ekki þannig. Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir nú andsvar. Forseti, ég get ekki að því gert að mér finnst einmitt þetta mál að endurspegla andúð á einkarekstri í heilbrigðiskerfinu og jafnvel bara ákveðna andúð á einkarekstri almennt. En það sem ég velti fyrir mér kannski bara í fyrri umferði hér í andsvari og þetta áhugavert að heyra sjónarmið hv. þingmanns. Hið opinbera kaupir þjónustu og vörur af fjölmörgum aðilum í heilbrigðiskerfi og fjölmörgum öðrum þáttum, vegagerð, menntakerfi og svo mætti endalaust áfram telja. Og þá veltir maður aðeins fyrir sér hugmyndinni bara jafnræði, atvinnufrelsi, að af hverju einstaklingur sem hefur jafnvel fjárfest verulega í menntun sinni á sviði heilbrigðismála vill hagnýta sér þá þekkingu til þess að starfa meðal annars fyrir ríkið, megi ekki taka sér arð út úr þeirri starfsemi með sama hætti og allir aðrir sem starfa meðal annars í sölu á vörum og þjónustu til hins opinbera. En ekki bara ef við horfum eingöngu á þetta, heldur þegar kemur bara að heilbrigðiskerfinu sjálfu, að þá myndi ég ætla svona í grófum dráttum að helmingur útgjalda ríkisins til heilbrigðismála myndi þá falla undir ákvæði þessara hugmynda háttvirtra þingmanna sem að þessu máli standa. Það er sem snýr að kaupum á þjónustu sérfræðinga eða sérhæfðs starfsfólks í heilbrigðisþjónustu, en þegar kemur til dæmis að öllum vörukaupum, lyfjakaupum, tækjakaupum, leigu á fasteignum, viðhald á fasteignum, hönnun á fasteignum, lögfræðiþjónustu, bókhaldsþjónustu eða guð veit hvað annað, að þar gildi hagnaðarsjónarmið alveg fullum fettum. Og þá velti ég fyrir mér, einhverjar aðrar krónur í heilbrigðiskerfinu sem að fara í þennan rekstur heldur sem að fara í bein kaup á sérmenntuðum heilbrigðisstarfsmönnum. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson svarar andsvari.
Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni andsvarið. Það er rétt hjá hv. þingmanni að ríkið kaupir vörur og þjónustu af mörgum aðilum, en munurinn á heilbrigðisþjónustu og margri annarri þjónustu er að hún er eðlislegt öðruvísi. Og það þekkir náttúrulega þingmaðurinn til að mynda í mörgum alþjóðlegum viðskiptasamningum að það er algengt að heilbrigðisþjónusta sé tekin út fyrir sviga, hreinlega vegna þess að hún er eðlislegt öðruvísi heldur en önnur þjónusta. Og þess vegna lítum við aðeins öðruvísi á hana og þess vegna erum við til að mynda með sérstakt kerfi hér á Íslandi og við erum til dæmis greiðslur fyrir heilbrigðisþjónustu sem við teljum til að mynda ekki vera þörf á fyrir, við skulum segja, marga aðra þjónustu sem ríkið kaupir. Það er ekki af tilviljun. Þingmenn hengja sig mjög á það að við viljum banna arðgreiðslur. Við viljum banna hagnað í heilbrigðisþjónustu eða heilbrigðisþjónustufyrirtækjum. Nei, við erum ekki að banna það og við höfum engan áhuga á að banna það. Hins vegar viljum við að þeir samningar sem ríkið gerir þjónustu við þessa aðila sé ekki andlag arðgreiðslna eða hagnaðar. Þar er munurinn. Vilji heilbrigðisþjónustufyrirtæki eða heilbrigðisþjónustu aðili vera í hagnaðardrifnu rekstri og ekki gera samninga við ríkið, og þá getur enginn bannað það. En þetta snýr að samningunum þjónustuna og arðsemi af þeim. Varðandi aðrar heilbrigðisstéttir sem hv. þingmaður kom aðeins inn á, að eins og þingmaður væntanlega áttar sig á, að þá getur það alveg átt við þær, til að mynda eins og tannlækna, sjúkraþjálfara og fleiri sem að standa í sambærilegum rekstri, en það verður að vera mat ráðherra og ráðuneytisins og Sjúkratrygginga væntanlega á hverjum tíma hvort að ástæða sé til að beita ákvæðinu. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, veitir andsvar öðru sinni. Já, forseti, ég svo sem engu nær, en mér sýnist þá í þessum anda þá sé sem sagt í góðu lagi að ég hagnist af því að byggja spítala eða selja tækjabúnað inn á spítala eða veita lögfræðiþjónustu inn á spítala eða bókhaldsþjónustu inn á spítala eða selja lyf inn á spítala, en ég má alls ekki hagnast á því að selja sérfræðiþekkingu mína sem læknir til dæmis eða hjúkrunarfræðingur eða annað inn á spítala inn í heilbrigðiskaup ríkisins almennt. Og mér finnst þetta dálítið endurspegla það sem kannski, ég hef ekki að segja, að mínu viti grundvallar hugsanarskekkjan í þessu sem við erum með opinbert heilbrigðiskerfi og við erum öll sammála þetta opinbera heilbrigðiskerfi, þar að við viljum jafnan aðgang að heilbrigðiskerfinu, við viljum að það sé ríkið sem að sé að borga fyrir heilbrigðiskerfið með einhverju hóflegri greiðsluþátttöku okkar sjálfra og það sem skiptir þá ríkið sem þennan raun og veru eina kaupanda þjónustunar sem hægt er að nefna í þessu einvörðungu máli hvað kostar þessi þjónusta. Þess að hvers konar kaupandi ríkið, hvaða afli ríkið að beita sem þessi eini kaupandi þjónustunar á markaði raun og veru að einhverju ráði til þess að knýja fram sem hagkvæmasta samninga og sem besta nýtingu opinbers fjár. Og þar finnst mér hugsanaskekkjan vera dálítið því að maður heyrir sömu flokka tala gjarnan það að það megi helst ekkert fara í einkarekstur en án þess að vita raun og veru hvað þjónustan kostar hjá hinu opinbera. Við erum aldrei með neitt samanburð á því hvað kostar aðgerðin hjá opinberum aðila á móti þá einkareknum aðila. Er það ekki það sem skiptir á endanum mestu máli að ríkið beiti öllum tiltækum aðferðum til þess að ná fram sem hagkvæmustum kaupum á þessari þjónustu eins og öðrum vörukaupum eða þjónustukaupum sem ríkið stendur í? Ólafur Þór Gunnarsson, 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari öðru sinni. Herra forseti, aftur að þessu með kaupanda versus seljanda. Í heilbrigðisþjónustu þá kann vel að vera þessi ríkið sem gerir einhverja stóra samninga og gerir stóra samninga kaup og þjónustu. En hv. þingmaður veit það jafn vel og ég að ákvörðunin hver fær þjónustuna liggur ekki hjá ríkinu. Hún liggur ekki þar. Hún liggur hjá seljandanum.
og seljandinn í þessu tilfelli, það er að segja þá sá sem veitir þjónustuna, heilbrigðisstarfsmaðurinn, hann er alltaf í yfirburðastöðu gagnvart kaupandanum þegar kemur að þessum þjónustukaupum. Vegna þess að það er ekki þannig að menn kaupi heilbrigðisþjónustu eins og þeir væru að kaupa sér, við skulum segja, húsgögn eða bíla eða eitthvað þess háttar. Það er menn kaupa hana af nauðsyn. Menn fá þessa þjónustu af nauðsyn, þeir kaupa hana af einhverjum aðila af nauðsyn. Og þess vegna er grundvallarmunur þarna á. Þetta er í rauninni grundvallarmunurinn. Og þingmaðurinn ræðir það að af hverju megi menn hagnast að því að byggja byggingar fyrir ríkið en sem jafnvel eiga að nota undir heilbrigðisþjónustu, en það megi ekki hagnast af því að veita þá þjónustu sem er þar inni. Það er einmitt út af þessu að það er þessi markaðsbrestur sem er held ég viðurkenndur í öllum helstu fræðiritum heilbrigðisþjónustu, að kaupandinn, þar að segja notandinn, sambandið á milli kaupandans og seljandans, það er svo sérstakt að það er ástæða til þess að tryggja að þar á milli sé ráði önnur sjónarmið heldur en hagnaðarsjónarmið. Andsvarinu er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti. Ég velti auðvitað mikið fyrir mér til hvers þetta frumvarp er. Það er alveg ljóst og hefur alltaf verið ljóst og enginn verið að vandræðast með það að ráðherra gera þessa samninga. Hann getur auðvitað haft alveg hvaða skilyrði sem er. Og ef við viljum hafa einhver skilyrði non-profit eða ekki hagnaðardrifin, sem er auðvitað hugtak sem er fullkomlega óskiljanlegt. Menn verða að átta sig á hvað rekstur er. Ef ég stofna heilbrigðisfyrirtæki, þá er einhver stofnkostnaður. Ég þarf væntanlega að taka lán til að geta keypt þau tæki og tól sem ég þarf. Það er fjárfesting, síðan auðvitað einhver fastur rekstrarkostnaður, svo eru laun. Svona er skiptingin á þessu. Allur hagnaður sem verður er auðvitað ekkert annað en laun. Okkur getur fundist þau há. Við getum tekið það með ýmsum hætti. Við getum tekið með því að hafa bara há mánaðarlaun eða tiltölulega lág mánaðarlaun og tekið svo í lok ársins það sem eftir stendur í laun. Og hv. þingmaður talaði það áðan að nota þá hagnaðinn til að greiða þá betri laun til fólksins sem vinnur. Hv. þingmaður talaði það. Og hagnaður er nákvæmlega það. Og þannig að ég held að þetta sé bara einhver svona þvælingur með orð. Þetta er auðvitað, held ég, þáttur af þeirri hugmyndafræði, sem allt í lagi að hafa þá hugmyndafræði. Það er svo hugmyndafræði að það sé bara ekkert að vera að þvælast með þennan einkarekstur í þessari heilbrigðisþjónustu. Maður upplifir það þannig allavega. Kann að vera kannski ég sé ígæta örlítið. En að gera svona skilyrði yfir höfuð í samning er mjög sérstakt. Og ég myndi ekki, ef ég væri heilbrigðisráðherra, ég myndi ekki vilja semja við fyrirtæki sem væri í taprekstri. Ég myndi vilja semja við fyrirtæki sem væri með hagnað. Eðli málsins samkvæmt. Og ég hefði engan áhuga á að borga tapið af rekstrinum. Þannig að menn eru þetta bara, þetta á auðvitað ekki að snúast um þetta. Þetta á ekki að snúast um non-profit eða ekki hagnaðardrifið. Það sem þetta á að snúast um er bara nákvæmlega það að kaupandi sem er ríkið
Hvað fær það fyrir pening? Ef ég sem heilbrigðisráðherra var að semja við einhvern einkafyrirtæki í bæ, þá væri ég ekki að semja við það yfir höfuð þjónustu, nema það að ég hefði á tilfinningunni að hún væri betri og ódýrari heldur í fagspítalanum eða spítalinn getur ekki, eða hið opinbera kerfi getur ekki séð um það. Ég myndi ekki semja öðruvísi. Þannig að ég skil þetta vandamál ekki. Þetta er eiginlega mér algjörlega óskiljanlegt og ég get ekki heldur samþykkt það að heilbrigðisþjónusta sé eðlislega eitthvað öðruvísi. Hvað er eðlislega öðruvísi við það að kaupa lyf af stórfyrirtæki sem jafnvel á bara í kauphöll, kaupa lyfið af því fyrirtæki, en sá sem afhendir sjúklingunum síðan lyfið, hann megi ekki hagnast, sá sem treður lyfið ofan í hann. Ætla menn að reyna að halda það fram að sé eðlismunur á því? Það er varla stigsmunur. Ég held að menn eigi að hætta að hugsa um þetta opinberan rekstur, einkarekstur. Það snýst allt um það hvað skattgreiðendur fá góða þjónustu fyrir sem minnsta pening. Ef hann er í einhverjum spítala, þá þarf ég ekki að vera að semja við einkafyrirtæki. En ef það er einhvern einkafyrirtæki sem getur boðið mér í einhverju útboði jafnvel, eitthvað sem ég tel hagstætt fyrir skattgreiðendur, ódýrt og jafnvel betri þjónusta, þá bara semja við hann og það skiptir mig engu máli hvort það geti greitt sér einhvern arð í enda ársins eða ekki. Skiptir mig bara engu máli. Og það er þetta sem er lykilatriði í þessu. Ég er ekki fastur í því að við verðum að semja við einhverja læknum alla trissur, sko. Það er ekkert prinsippatriði af mér. Ég hef engan áhuga að hola Landspítalann innan. Ég vil hafa sterkt sjúkrahús, sterka þjónustöð sem ég tel að hún sé góð í tengslu við háskólann, og þetta er nú ríkisapparat allt saman og gott háskólasjúkrahús. En það er ekki þar með sagt að öll þjónusta sem spítalinn er að sinna sé ódýrust þar og geti ekki verið sinnt eftir betur annars staðar. En það er örugglega ekki allt. Og ég vil bara horfa á þessar staðreyndir. Ég vil bara horfa á þetta. Þannig er ég að fara vel með peninga skattgreiðenda og þannig er ég að fá bestu þjónustu. Það truflar mig bara ekkert að Jón Jónsson læknir geti greitt sér 10 milljónir arð í árslok. Kannski að því hann tók sér bara 700.000 krónur í laun, vanalaun, og borgar svo restina í arði. Og það er kannski, það skiptir engu máli. Nei, það er nefnilega ekki. Hann þarf að borga auðvitað arðinum skatt. Fyrirtæki er líka búin að borga skatt, sko. Menn gleyma því. Menn halda alltaf að 20% fjármagnstekjuskattur sé lægri skattur. Hann er ekki lægri. Já, 22, hann er komið í 22. Það var góð leiðrétting að hv. þingmaður Óli Bjarni Kárason. Það er fullt af mönnum á vinstri sem halda það að 22,5% fjármagnstekjuskattur að einhverjum arði, að það sé einhver minni skattur. Það er bara mikill misskilningur. Menn eru með sig að borga fjármagnstekjuskatt af engum tekjum. En það er önnur umræða. En svona vil ég bara nálgast að hv. þingmaður Ólafur Gunnarsson. Og ég er bara þeirrar skoðunar, við eigum ekki að festast í neinum kreddum í þessu, að þessi bara eins og einhver trúarbrögð, það má ekki vera opinber rekstur eða má ekki vera einkarekstur. Það snýst allt um það hvort við náum hagstæðum einingum að sinna ákveðinni þjónustu fyrir okkur. Stundum er það á spítalanum, stundum er það bara hjá einhverju sérfræðilæknum, stundum getur það verið einhverju klíník og þá er það bara allt í lagi. Og ég á alveg góðan svefn yfir því að þessi klíník borgi sér arð. Ég er líka alveg viss um að mest megnist að arði þessara fyrirtækja
fara auðvitað í frekari fjárfestingar, ný tæki, að vísu kannski vilja að fá einhvern arð að stofnkostnaðinum, allt í lagi með það. Við þurfum ekki að hafa áhyggjur af þessu. Þetta er bara fín blanda hjá okkur, og eigum alltaf að leita bestu kostina hverju sinni, þar sem svona mikill peningur fer af skattfénu í þetta, alltaf að leita að því besta, hagkvæmasta, nýtískulegasta og svo framvegis. Ég veit auðvitað að það eru margir þannig að öll þessi þjónusta verði að vera á vegum ríkisins, og það er auðvitað pólitískum skoðunum, pólitískum ástæðum og tilfinningarlegum kannski líka, og allt í lagi með það. Og ég get alveg verið viss um það, ágætu hv. þingmenn, að það er ekki alltaf ódýrast að reka hlutina sjálfur. Sérstaklega ekki komið risastórt batterí þar sem menn hafa litla yfirsýn við hvað er að gerast, hver framleiðin er og svo framvegis. Kannski af því að menn hafa engan arð af því að vera duglegri og leggja meira á sig, því að þeir eru alltaf með sömu launin. Og þess vegna kannski miklu meiri framlegð hjá þeim, þar sem þeir eru með eigin fyrirtæki, og langur vinnudagur og dugnaður auka tekjur þeirra. Við getum grætt á því, ríkissjóður, skattgreiðendur. Við getum grætt verulega mikið á því. Þannig að ég þó að þetta frumvarp sem slíkt er auðvitað ekki neitt og breytir einhver fyrir okkur í sjálfum sér. Sem breytir einhver fyrir okkur í sjálfum sér. En í því er samt veruleg pólitísk yfirlýsing sem ég er raunverulega agnúast út í. Frumvarpið sem slíkt auðvitað lokar ekki fyrir neina samninga en gefur svona heimild og svo framvegis. Og einhvern veginn svona hefur maður á tilfinningunni að núverandi heilbrigðisráðherra myndi nýta þessa heimildi talsvert. Kannski frekar heldur en fyrrverandi sem þó gerði það. En það er líka allt í lagi. Ég meina, menn mega auðvitað hafa alveg sína skoðun á þessu, ég skil það alveg en ég vil bara ekki festast í þessum sem ég kalla kreddur, þetta er svona tilfinningarsælis, svona pólitísk líka, að þá, ef við erum föst í þessu, þá erum við ekki að gæta, held ég, með nógu góðum hætti hagsmunum skattgreiðenda, og ég held að við höfum alveg geta sæst á það að þetta snýst gæði þjónustunnar og hvað fáum fyrir peningi. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins hv. og hafa því 1 mínútu til umráða í hverju andsvari. Fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég skal fræða hv. þingmann um það. Ég er eins og hv. þingmaður að reyna að skilja þetta mál alveg til hlítar. Ég skil nú efnislega þetta tiltekna frumvarp ágætlega, enda eins og hv. þingmaður fór yfir ekkert ægilega stórt eða flókið frumvarp, en undirliggjandi hugmyndafræðina er ég að reyna að skilja aðeins betur hérna í samtölum og gengur ekki voðalega vel við það. Það sem að mér finnst sjálfum það hvernig það þurfa að vera er háð því að við ætlum að hafa hérna heilbrigðiskerfi sem allir hafa sama aðgang að og sé ódýrt. Það er að segja að það sé þannig að fólk hafi efnaði að nýta þá þjónustu og ríkið. Hvernig myndi hv. þingmaður svara því? Ég myndi leggja til, ef ég veit engar hætti að með því að hafa hagnað af þessari þjónustu sem er keypt af ríkinu, það sé óhjákvæmilega meiri peningur sem fari frá skattgreiðendum í það. Hvernig getur ríkið sparað pening ef það er aukalega hagnaðardrifið svo heilbrigðisstofnun sem veitir þjónustuna sem ríkið á að veita?
Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, svarar andsvari. Hæstv. forseti. Ég held að sé ekki rétt hv. þingmaður að líta svo á að einhver skilar einhverjum hagnaði, fái eitthvað fyrir sína vinnu, skili hagnaði, að það sé tap ríkisins eða tap skattgreiðenda. Menn eigi ekki að nálgast þetta svona. Þá áttu bara að reka þetta sjálfur. Það er ekkert hægt að semja svona. Nema þú vildi þá, hv. þingmaður, tryggja það að ríki borga þá tapið á rekstrinum. En það er engin áhuga á því. Við getum ekki horft á þetta svona, held ég. Og ég segi bara að ekkert frekar en þú kaupum lyf. Það er svo margt sem við gerum. Vandamálið er að við erum alltaf að taka einhvern veginn heilbrigðisþjónustu. Það er að segja ef ég gera sárinu eða vefði og setja í gifsi, að þá bara gildi einhver alltaf reglu og það sé bara ekki hluta einhverju markaði og þetta sé bara eitthvað allt annað. Það er ekkert allt annað þó ríkið sé kaupandi. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, veitir andsvar öðru sinni. Nei, virðulegi forseti, ég er að fremja þá synd hérna að spyrja hlutum sem að ég veit ekki svörin við, eins og stundum varað gegn. En þetta vefst svolítið, sko, ég viðurkenni það bara, ég skil þetta ekki alveg til hlítar. Það getur vel verið að spyrja eitthvað heimskulegar spurninga. En ég bara læt mig hafa það. Það verður bara að hafa það. Sko, eins og ég sé þetta, þá viljum við hafa heilbrigðiskerfi sem að langflestir nota að jafnaði. Að það sé almennt það sem sé nota. Vegna þess að væntanlega viljum við að flestir hafi sama aðganginn sé borgað það sama. Kannski það er einhver mishugsun hjá mér eða því líkt. Og ég hugsa að ég fari líka í andsvör við stuðningsmenn frumvarpsins þegar álíður á umræðuna. En sko, ég er að reyna að finna út úr því, sko, það getur ekki verið, finnst mér. Það sem mér finnst ekki alveg stemma við sýn hv. þingmanns er það að fólk sé að leggja þetta fram einfaldlega vegna þess að vera á móti einkarekstri. Ég held að myndi bara leggja fram öðruvísi frumvarp. Þannig að þetta sérstaka samband sem var nefnt hérna áðan milli Kúnnans og heilbrigðisstofnunarinnar sér hv. þingmaður virkilega ekkert í því sem að hann geti í það minnsta gert grín að eða í það minnsta einhvern veginn gert lítið. Til ég geti þá alltaf að skila það betur komandi frá hægrimanni. Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, svarar andsvari öðru sinni. Hæstv. forseti. Þetta er svolítið gert eitthvað grín að þessu. En það hefur bara eitthvað þýðingu, þetta frumvarp, sko. Aðra en það í mínum huga, og þegar maður hlustaði á þetta á framsögu hv. þingmanns Þórs Gunnarssonar, að í því felst ákveðin svona pólitísk yfirlýsing. Það er eina, mér finnst það tilgangslaust, og þess vegna spyr ég til hvers er það. Og mér er óskiljanlegt af hverju menn líta á þennan rekstur sem ríkið kaupir sem eitthvað eðlislegan ólíkan öðrum rekstri. Ég skil það ekki heldur, ég fór aðeins yfir það og þess vegna segi ég að þetta er allt óskiljanlegt. Þetta er bara, ég hef ekki aðra skýringu á sem þú en þá að mönnum sé í nöp við einkarekstur í heilbrigðisþjónustu. Af því ég finn engin önnur rök fyrir svona frumvarpi og þessar orðræðu. En það, menn mega alveg hafa það skoðun. Það er bara að skrýtna við það. Og þetta segir mann eins og kannski ef ég fer aftur í umræðan sem voru hérna áður mannanöfnum, að þá ertu alveg komin á vinstri vænginn eins og ég sagði alltaf Helgi Hrafn. Forseti beinir því til hv. þingmanna að virða tímamörk og næstur til að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Já, virðulegi forseti, ég bið hv. þingmann afsaka að ég ætla ekki að taka þátt í glensinu þetta mál, en hv. þingmaður spyr til hvers er það. Það hefur komið hér fram að þegar hefur þessu ákvæði verið beitt, það að hæstvirtum samflokksmanni hv. þingmanns Brynjars Níelssonar. Hv. þingmaður talaði hér mikið að þetta snerist að fara vel með peningaskattgreiðenda og það mátti skilja þannig að það yrði sem væri það eina sem skiptir máli að þetta á einhvern hátt myndi ekki lúta þeim lögmálum og þess vegna hlýtur að vera eðlilegt að spyrja hv. þingmann, telur hann
að þeir samningar sem hæstv. þáverandi heilbrigðisráðherra Kristján Þór Júlíusson gerði við heilsugæslustöðvar, einkareknar, undir þessum formerkjum sem þetta frumvarp snýst hér, að það hafi verið rangir samningar. Telur hann að hæstv. þáverandi heilbrigðisráðherra Kristján Þór Júlíusson hafi gert mistök? Og ef ekki, þá ekki allt í lagi að skerpa á heimildarákvæðinu? Getur verið að kreddurnar séu ekki flutningsmanna heldur hv. þingmanns? Hv. 50. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, svarar andsvari. Hæstv. forseti. Nei, það getur ekki verið að kreddurnar séu á mér. Bara svo það sé á hreinu. Nei, ég er löngu búinn að segja það að þetta frumvarp breytir engu í þessu öllu saman, sko. Ég er búinn að segja það. Ég er sennilega búinn að ítreka það oft á mörgum sinnum. Það breytir engu í núverandi kerfi. Það breytir því ekki að ráðherra getur þá hér eftir sem hingað til samið þessum hætti. En ég auðvitað bara er að ræða það sem ég skynja í hinni pólitísku yfirlýsingu. Ef ég væri að koma með svona eitthvað sem ég teldi að myndi kannski ekki breyta miklu í raun, en ég geti gert einhverja yfirlýsingu hvernig ég teldi rétt að hafa þetta og ætti að vera þá helst svona, nema þá í einhverjum undantekningartilvikum tilvikum eins og kannski kom fram svolítið í ræðu framsögumannsins á þessu. Það er að segja að það er ekki útilokað að menn semji og það megi jafnvel vera hagnaðardrifið. En ég skil þetta samt ekki öðru heldur en pólitíska yfirlýsingu. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, heimildaákvæði er einmitt það, heimildaákvæði. Og það er svo í valdi ráðherra hæstvirts hverju sinni að beita því heimildaákvæði eða ekki. Og ég hjó eftir að hv. þingmaður svaraði ekki spurningunum minni hvort hann teldi að hæstv. þáverandi heilbrigðisráðherra hefði gert mistök með því að fara akkúrat eftir þessu heimildarákvæði sem við erum að leggja hér til í sínum samningum. Það sem ég var að velta fyrir mér varðandi kreddurnar er að mér finnst dálítið bera á því að þegar rætt er heilbrigðismál almennt að þá eru menn kannski ekki að ræða það sem er undir hverju sinn, heldur draga með sér einhverja hugmyndafræði og það á við mjög marga. Ég er ekki að saka hv. þingmann að vera einan í því. Þannig að við getum svo sjaldan rætt heilbrigðiskerfið lið fyrir lið, hvað þá sest yfir það í heild sinni, af því að við erum að taka einhvern farangur og ræða eitthvað annað með okkur. Þetta mál liggur hérna undir að skýra og skerpa á heimildarákvæði ráðherra. Samt er ég hér að láta hv. þingmaður og fleiri sem talað hafi hér í kvöld eins og þetta snúist að banna einkarekstur. Við getum alveg eins talað tunglferðir. Þá svarar andsvari öðru sinni, hv. 50. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég er margbúinn að endurtaka það að ég er ekki að tala það að þetta frumvarp banni eitt neitt. Ég er að segja að það breyti engu. Þá er það ekki að banna neitt neitt. Ég er bara að tala pólitíska fnykinn að því. Maður finnur lyktina. Já. Og ég veit ekki hvort það hafi verið mistök Kristján að semja með þessum hætti. Ég veit ekki hvort að samningur hafi verið góður eða slæmur. Ég veit það ekki. En ég geng út frá því að hann hafi talið þetta eitthvað skynsamlegt á þeim tíma, kannski með hliðsjón af þeim pólitíska veruleika sem hann bjó við. Má vel vera. En ég vil engar kreddur í þessu. Og ég vil að við getum bara rætt þetta út frá þessum tveimur sjónarmiðum, faglegum og kostnaði. Ekki hvort að ríkið reki það eða hvort að einkaaðilar reki það og hvort að einkaaðilar hafi arðaði eða ekki. Að í talandi arðin þá er 20% skattur á fyrirtæki og svo 22,5% af arðgreiðslunum. Þannig að við erum komin í 42% skatt. Að því menn halda það að menn séu að borga minni skatt með þessu, en það er ekki. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir nú andsvar. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni áhugaverða ræðu. Það er gott til þess að vita að við þingmaðurinn deilum sýn á Landspítala – Háskólasjúkrahús og það hefur verið sterkur og öflugur spítali sem að ríkið er að reka. Ég er ánægður með það.
Það sem að hins vegar kannski hv. þingmaður er mér ekki sammála það er þetta með að eðlislegt sé sérstaka þjónustu að ræða. Og hann tók einmitt mjög gott dæmi þar sem hann talaði að væntanlega átti hann við læknir afhendi lyf sjúklingi. Það er nefnilega ekki þannig. Að baki því býr margt annað heldur en bara það að skrifa lyfseðil. Að baki því býr margra ára reynsla og þekkingu og svo framvegis sem að setur seljandann, í þessu tilfelli lækninn, í algera yfirburðastöðu gagnvart kaupandanum. Sú staða er ekki fyrir hendi þegar að til dæmis byggingaverktaki ákveður að byggja spítala fyrir ríkið. Þá er staðan miklu, miklu jafnari. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég reiknaði með þessi líka mjög mikil vinna að baki því að búa til lyfið. Og hverjum það hendi, hvað margir læknar að því. Og þeir græða alveg á tá og fingri. Okkur kann að greina á það, hvort að það sé eitthvað eðlislegu munur. Ég sé ekki þannig eðlismun og ég sé ekki af hverju að heilbrigðisþjónusta eigi að gilda ykkur önnur lögmál heilbrigðisþjónustu frekar en aðra þjónustu ríkið kaupir. Allt er þetta mikilvægt, allt verður að fara með, allt snýst skattfé og allt snýst góða þjónustu. Það á bara að vera útgangspunktur í mínum huga, ekki vera að reyna að búa til einhvern mun á þessu, einhvern eðlismun. Í besta falli er einhver stigsmunur, en ekki eðlismunur í þessu að mínu viti og snýst eingöngu það að fá sem mest fyrir peninginn og sem best. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég held að hv. þingmanni sjáist yfir þá staðreynd að það er ástæða fyrir því að við erum að eyða hundruðum milljarða á ári í þessa þjónustu og teljum að það eigi að vera á forsjá ríkisins að útvega almenningi þessa þjónustu. Það er vegna þess að þetta er allt öðruvísi þjónusta heldur en hver önnur þjónusta eins og hv. þingmaður kom inn á. Það er þannig núna að 25% af allri heilbrigðisþjónustu er í hendi einkaaðila og einkarekstri. Og ég hef aldrei, hvorki í ræðunni, riti eða neins staðar, gert nokkra einustu athugasemd þá til einmitt og hef sagt það og sagði það hér í dag, að ég tel það vera mjög mikilvægan þátt í heilbrigðisþjónustukerfi landsins. Mjög mikilvægan. En ég get hins vegar ekki verið sammála hv. þingmanni þegar hann segir að arður til hluthafa í heilbrigðisþjónustufyrirtæki sé bara eins og laun. Það er ekki þannig. Laun fær maður fyrir vinnuna sína. Ef ég kaupi mér hlutabréf í einhverju fyrirtæki sem er í heilbrigðisþjónustu og fæ arð af því hlutabréfi, þá er ég ekkert að lækna neitt. Ég er ekki að vinna við lækningar, ég hef keypt mér bara hlutabréf og arðurinn er afraksturinn af því. Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, svarar andsvari öðru sinni. Hæstv. forseti. Nei, það er auðvitað, í flestum væntanlega, í flestum þessum heilbrigðisfyrirtækjum er auðvitað arðurinn bara laun. Það er bara þeir sem vinna á þetta sem eiga þetta. Annað er undantekning. En það er alveg rétt að stór hluti að tekjum ríkisins fyrir þetta heilbrigðiskerfi. Það gerir líka í menntakerfið. Og allir eiga rétt á menntun, allir rétt á heilbrigðisþjónustu. Ég kaupi þjónustu í menntakerfinu og hinum og þessu. Ég veit að sumir á móti því líka. En við gerum það. Og það er engin eðlismunur á því og heilbrigðisþjónustu heldur. Þannig að ég sé engan mun á þessu að kaupa þessa þjónustu með þessum hætti og þeir sem standa sig vel fá einhvern eðlilegan hagnað af því. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Hjálmar Bogi Hafliðason.
Já, hæstv. forseti, ég hjó eftir því í ræðu sinni að Brynjar Þór Níelsson sagði að honum væri alveg sama þó að eigendur myndi greiða sér arð. Þá kannski komum við einmitt að kjarna málsins í þessari umræðu, því umræðan snýst nú kannski ekkert endilega hér innihaldið, heldur eitthvað pólitíska fnyk eins og þingmaðurinn sagði. Það snýst nefnilega einmitt þann sem kaupir þjónustuna og er að borga fyrir hana. Og þingmaðurinn sagði, svo ég vitni í þingmanninn, mér er bara alveg sama þó að eigandinn greiði sér arð. Þá skulle búa til það dæmi að ef arðurinn er bara lítill og ég þarf meiri arð og hann eru minnkað, væri þá þingmaðurinn til í að borga meira þegar gjaldskráin hefur hækkað? Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, svarar andsvari. Hæstvirtur forseti, þetta var mjög skrýtin spurning. Nei, ég er með einhvern samning. Ég fyrir hönd ríkisins og heilbrigðisráðherra er með samning um að kaupa ákveðna þjónustu fyrir ákveðinn pening. Eitt árið kann að vera að seljandinn sem selur mér heilbrigðisráðherra þjónustuna, hann græði, það sé hagnaður eftir árið. Hitt árið kann að vera tap. Ég get ekki tekið upp samningin eftir því, og ekki seljandinn og kaupandi. Það er bara þannig. Og ef það er mikill arður að þessu starfsemi og einhver tími er nú á samningnum, að þá er ég ekki viss fyrir hönd heilbrigðisráðherra bjóði jafnhátt verð næst. Þá er ég bara komin í góða samningsstöðu, væntanlega. Hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Hjálmar Bogi Hafliðason, veitir andsvar öðru sinni. Já, hæstv. forseti, spurningin var kannski á flókin, ég veit það ekki. Ég hjó bara eftir í ræðu sinni að þingmaðurinn sagði að honum væri bara alveg sama þó að menn greiddu sér arð. Spurningin var semst þannig, ef arðurinn er ekki nægilega mikill, því við endurnýjum samninga reglulega, er það ekki? Ef arðurinn er ekki nægilega mikill, því væntanlega ef ég er að reka svona þjónustu á einhverjum forsendum, vil ég væntanlega fá einhvern arð. Gefum okkur það að menn sé að gera þetta í þeim tilgangi. Og ef arðurinn er ekki nægur, var hann tilbúinn að borga meira af því að væntanlega þarf viðkomandi að fá meiri arð, þó svo að menn viti það ekki þegar menn eru að ræða samninginn. Væri hann tilbúinn að borga meira af því að arðurinn þarf að vera stærri eða meiri? Brynjar Níelsson, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar nú andsvari öðru sinni. Hæstvirtur forseti, ég er ekkert að hugsa um það hvað ég þarf að borga mikið svo einhver fái arð. Mér er hins vegar alveg sama miðað við einhvern samning sem ég er búinn að gera. Ef hann leiðir til arðgreiðslu, þá er mér alveg sama um það. Já, ég get gert auðvitað nýjan samning og ef ég tel það að ég geti keypt þessa þjónustu af þessum lækni eða þessari klíník eitthvað ódýrara, þá reyni ég það. Þetta er bara eins og viðskiptin gerast alls staðar. En ég fer ekkert að taugum yfir því, að einhver gæti myndað arð á grundvelli einhvers samning sem ég er búinn að gera. Ég hef bara engar áhyggjur af því. Ekki frekar en hann tapar. Hann tapar stundum. Ég hef hvorki áhyggjur af því þó hann tapi eitt árið eða geti greitt sér eitthvað arð hitt árið. En það getur hins vegar breytt síðan næsta samningi eftir hvernig staðan er. Umræðum 4. dagskrármálið er frestað. Af dagskrá er tekið 5. dagskrármálið. Útbýtti er á fundinum. Þingskjali 103, aðgengi að efnisveitu og myndmiðlaþjónustu Ríkisútvarpsins í útlöndum, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Anna Kolbrún Árnadóttir og fleiri. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.